Sussaaleerutta. Qununngilagut arsaaleerutta. Qiimalluta unammileerutta. Kalaallit Nunarput sinnerlugu. Suminnarluta ilisimavarput. Ilungarluta angorusoqarput. Tamattaalluta siunniutarput. Unammisunut akussalluta. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Tarneq aamma anersaarsukkappat timini ilungersorluni. Nukinnik pilersitsilissaq unitsinneqassanani. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Nå, kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Tja. Jo, ansvarligt, altså. Ja, hvad vil det egentlig sige at investere ansvarligt? Ansvarlig investering handler grundlæggende om at forholde sig til tre ting og forbedre dem. Et, miljøet. For eksempel at få virksomhederne til at udlede mindre CO2. Stop svineri med spildevand. Eller hold op med at dumpe affald. To, sociale forhold. Det kunne være at afskaffe børnearbejde, sikre ordentlig løn og sørge for gode arbejdsvilkår. Tre. Selskabsledelse. Her kan det handle om at bekæmpe korruption, bestikkelse og den slags. Eller arbejde for flere kvinder i bestyrelser. Du har lige set tre karikerede eksempler på adfærd, der strider mod danske og internationale normer og god virksomhedsledelse. Ingen virksomheder er perfekte. Derfor handler ansvarlig investering om at anerkende, at virksomheder kan stå over for små eller store udfordringer inden for miljø, social ansvarlighed og ledelse. Og som investor i Sparinvest er du med til at påvirke virksomheder i både ind- og udland til at skabe et godt afkast og gøre verden til et bedre sted. Så synes du også, ansvarlig investering lyder som en god ting? Valget er dit. Hvad siger I? Kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Ja. Selvfølgelig vil vi det. Tænk ansvarligt, når du investerer. Det gør Sparinvest. Vi tror på, at vi kan påvirke virksomhederne til at tackle deres udfordringer og se muligheder, og sammen skabe et bedre afkast og gøre en forskel. Vi går ind for åbenhed og gennemsigtighed i vores arbejde med ansvarlig investering, så du kan se, hvordan det stemmer overens med netop dine værdier. Problemerne er ikke løst i morgen, men over årene kan vi påvirke udviklingen i en mere bæredygtig retning. Sparinvest. Afkast, gennemsigtighed, værdier. Tamatta assigiinngitsunik pinnguaqarpugut timersornissamut. Timersornissaat ingerlatiinnarnissaanut. Soorunami ajugaalluni nuannertuaannarpoq. Kisianni inuiaqatigiit mikisunngaanneerpugut. Immitsinnut nalunngilagut. Immitsinnullu alapernaattarluta. Inuit ataatsimoortarput. Tapersersorneqarnerput malugisarparput. Pingaartumik pisariaqaleraangat. Maluttuaannarpugut isiginnaartusi. Ataatsimoortuaannassasullu. Sukataarsinnaaniassaatta. Tamaviaarluta. Qujamasulluta. Aap, tassa ullumikkut pingasunngornermi juunip arfineq-aappaani unamminerit ullut pingajussaat Inussivimmi NACHC-eqarnerani arnat nunarsuarmi pissartanngorniunnermi anguniunneranni aallartilerpoq. Erniinnaq nalunaaqutaq arfernup qeqqanut unammeqqaartussaapput Mexico aammalu Canada. Tassalu taakku unammereerpata unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut USA, naamik, Kalaallit Nunaat USA-lu unammisussaapput, tassa taakku aamma pissanganassapput aalajangiisussaagami kalaallit siulliit marluk ajugaanikuummatigit pingajussaannik ajugaasinnaagunikku finaali qulakkeersinnaagamikku sapaatiuppamut kampi ataasiinnaq amigaatigilissagamikku. Musa, siullermik tassa ippassaq naggaseqqaariarutsigu kalaallit Cubamut ajugaallualaavipput arsarluaqalutik, aamma sungiusaasuat unammineq naammassimmat oqaloqatigigatsigu naammagisimaarinnittorujussuuvoq Cubap immikkoortup aappaani arfinileriinnartikkamikku. Soorluuna iluarusuttut kalaallit? Tassa iluarusuppasipput aamma arsartut namminneq oqaatigisaat malillugit tulluusimaarutigivaat taamatut aallartissinnaanertik, kiisalu aamma sungiusaasoqataasut Kimmikkut, Aanarsikkut, Jensikkut, Peeritsikkut tamarmik aamma nuannersorujummik aallartissimanertik nuannarisorujussuuaat. Taamaattumik ippassaq eqqarsaatigalugu immikkoortoq siulleq unammillernartoqalaarnikuuvoq, kisianni aamma qanorluunniit naapittussaavaat arnartatta taakkua unammillernartut piffissani aalajangersimasuni. Kisianni isumaqarpunga immikkoortup aappaata aallartinnera kusanartorujussuarmik aaqqikkaat Cubap talerpiata tungaa, tassa silataaniittua talerperleq kiisalu aamma isuaniittoq talerperleq, taakkua måleqattaalaavissuleraluaramik. Taamaattumik aamma immikkoortup aappassaani arfinileraannginnartippaat namminerlu aamma målerlualaavattaqattaarlutik. Taamaattumik tamaat isigalugu ippassaq unammineq immikkoortut siulliit aappaalu eqqarsaatigalugit ajunngitsorujussuarmik naammassivaat. Taavalu aamma oqaluttuarisaanermi siullerpaamik arnani Cuba ajugaaffigalugu. Tassa unammersuarneq aallartinngikkallarmat Cuba ilimagineqarpoq siornatigut peqataagaamik ajugaallualaavittarnikuugamik unammersuarnerni, taamaattumik immaqa tamarmik kikkut ilimagigaluarpaat Cuba ajugaallualaavissoq, taamaammat kampi siulleq Mexicomut ajorsareermassuk pissangasimavoq ippassamut sukaallassanersut kalaallit unammineranni, tassami periarfissatuarigamikku, qanoq oqassaagut, finalimut nammineq aalajangernissaanut. Massakkut Cuba nammineq aalajangersinnaajunnaarpaa. Ja, tassa taamaappoq. Aamma ilisarnarsisorujussuupput unammineq aallartinneraninngaanniit sukkassusaat, sukataallaqqissusaat immikkoortut siulliit aallartinneraninngaanniit takutilluartorujussuugaluarpaat, tassani tassa eqiallattorujussuugunaraluarpugut tamatta malinnaasut, oqaluttuusut, aammalumi immaqa isiginnaartut, taanna qularnanngilaq. Taamaattumik qujanartumik aamma mumereernermi taamatut aaqqiinertik iluatseriarmassuk taavalu nukippassuit atoreermassuk Cubap taamatut immaqa aamma immikkoortup aappaa taamatut atoriasaarpaat. Taamaattumik amigaateqarnertik Cuba malugangaatsiarpasippaa, ukiorpassuit taama ajugaallualaavittartigalutik peqataallatuaraangamik, imaluunniit peqataagaangamik, pingasut taakkua pikkorinnersat ilaannginneri malugingaatsiarpasippaat ulluni makkunani ingammik unamminerit siulliit marluk. Taamaattumik pissanganassaaq aamma ullut tulliit, ullumikkut freerput, taamaattumik tallimanngorneq arfininngorneq pissangassuaq aamma malinnaaffigeqqissallugit. Taavaluli aamma ukua suli periarfissaqartut Mexicokkut Canadakkut qanoq ingerlanissaat, soorunalimi aamma kalaallit. Tassa uani aamma eqqaalaarsinnaavarput, kingullermik kalaallit angunniummata nookkaqarmat USA-mi Chicagomi ingerlanneqartumi tassani anguttuupput Puerto Rico VM-imut peqataallutik. Taakkua tassa qanittumi unammeqqittussaannut pissutigalugu oqaatigineqarpoq maannakkut angunniunnermut peqataanngitsut. Ja, tassa taanna maluginiagassaavoq, Puerto Rico pikkorittarput ukiuni, ingammik ukiuni kingulliit immaqa oqarutta arfineq-pingasut 15 ilanngullugu peqataalluartarput. Aamma kattuffiat eqqaamasara malillugu malinnaalluartaraluarpoq makkununnga aningaasaqarnikkut, angalanerit, ineriartortitseqqinneq, taakkua aamma ersertorujussuunikuugaluarput arnartaani aamma soorunalimi angutitaani. Taamaattumik uggornarpoq takunagit uani unammersuarnermi. Taamaattumik, taamatut pingaarnersiuinerat ataqqisassaavoq kattuffiat, kisianni aamma nalunngilara arsartui allaqatiginerani ugguartorujussuusut peqataasinnaannginnertik. Kisianni aamma Pan Am Games angisuujuvoq. Tassami anginerutittarpaat angunniunnerminngaanniit OL-imut angunniunnerummat. Taamaattumik paasinarpoq, kisianni aamma uggornarpoq uatsinnut takorusukkaluarpagut kingullermik ajorsarfiginikuusagut akiniaaffiginissaanut. Tassa eqqaariarakku OL-i, tassa USA aaqqissuussisussaavoq ukiut tallimat qaangiuppata Amerikami olympiadeqartussaagami. Malunnarpoq tassunga angutitaat maannamut piareersarlutik ingerlarsorput, siornalu malunnarsereerlutik sukangalasorujussuanngorsimasut aammalu VM-imi aamma tassa takuagut ukiup affaata ingerlanerinnaani aamma suli siuariarujussuarsimallutik, taava uku arnartaat ullumi kalaallit unammisassaat unnummut pissanganarput, qanoq qaqugu angutitaminnut immaqa qimuttuitsinnut ikissanersut, OL eqqarsaatigalugu. Ja, tassa taamaappoq, aamma una Nookami aqutsisuusartoq Facebooki Nooka imaattuani. Soqutiginnittorujussuugami nammineq kajumissutsimini suliaqarluni nittarsaassisartoq. Taannaana allassimasoq aamma assut USA angutitaanut sanilliussimagamigit angutitai siuarsimanerungaatsiartut massakkut taavalu arriinnerusumik immaqa ilimagisimanngaanniit USA ineriartornera massakkut ukiuni ukunani. Taanna oqariartuutigigaa. Aamma paasinarpoq taamatut oqariartuuteqarnera imaluunniit kingusinnerusumik ineriartortitsineq arnani aallartissimarpasippoq. Taamaasilluni aamma massakkut takusinnaavarput suli nikeriarujussuanngitsut, kisianni aamma nalunngilarput angutit eqqarsaatigalugit nassaartoriasaarsinnaasut, USA-mi dobbelt statsborgerskabimik taasartagaanni tassa taanna arsartunik allanik imaassinnaasoq aamma peqaleriasaartoq, angutit taamaalinnikuupput, taanna naluarput aamma arnat taamaalissanersut. Kisianni inuusuttorpassuit ilaapput, taakkuusimassapput aamma eqqarsaatit ukiuni tallimani ineriartortitassat, taakkulu aamma projektimut suliniummut qularnarnani taakku aamma ilaasut. Tassami eqqariarutsigu kingullermik USA-mi OL-ertoqarmat 1996-imi peqataapput Amerikamiut, assammillu arsarneq Amerikami qaffassangaatsiarlugu taavalu taakku immaqa OL-ernikut uagut maannakkut utoqqasaasugut taamani landsholdiulluta naapittarpagut angunniunnerni aammalu VM-ini, OL-imi pitsaanerpaaffissaminiittut taava 98-iminngaanniit uagut naapittalerneraninngaanniit immaqa ammut ingerlarujoortut taamanili aamma immaqa oqarsinnaavugut ammukarujoornikuullutik OL-eqaqqilermat massakkut aatsaat qaffassaqqilerput. Ja, eqqartorneqartorujussuuvoq una 96 kingorna OL-i kingorna iluatsippiarnikuunnginnami assammik arsarnerup ineriartortinnissaa USA-mi. Taamaasilluni massakkut una misiliutit aappaattut taaneqarsinnaasoq OL-eqarnissaa 2028-mi iluatsinnissaanut IHF-imi aamma soqutiginaqisumik. Taanna suliniuteqarfigineqartoq. Taanna aamma qularnanngitsumik assammik arsarneq timersuutitut mikinerit ilaannikkami timersuutit. Taamaattumik allisarnissaa aamma eqqartungaatigaaneqartarpoq USA-mi qanoq assammik arsarneq allisinnaatigisoq. Kisianni aamma oqariartuutigineqartarluni assammik una arsarneq aamma imaaliallaannaq ilikkagassaanngitsoq. Taamaattumik pissanganarpoq ukiuni tulliini tallimani susoqassanersoq arnartaat eqqarsaatigalugit. Angutitai merserivallaanngilakka, pikkorillereerput, arsartugissaarput, Europamiittorpassuupput, to tredjedele immaqa Europamiipput. Taamaattumik assigiinngissutaat takusinnaagunarparput arnat ikittuararsuit, tassa pingasut USA arnartai Europamiipput, angutitaani immaqa to tredjedele qulit sinnerlugit Europamiillutik. Taakkuussappullu immaqa angutini ukiuni tulliuttuni angunniunnerni tassa unammillernerpaagallartussat Cuba soorunami peqataassaguni aamma. Ja. Soorunami taakku. Tassa taamaappoq. USA-kkuupput ajugaaffigisassat, kisianni aamma USA-nnaanngitsoq nunat allat aamma ineriartorsinnaapput. Cuba IHF Trophy-mi ajugaaqqammerput angutini. Taanna tassa ineriartortitsat nunat unammersuariarnerni Cuba ajugaanikuugami, ingerlaqqinnermini soorlu aamma ajugaapput nunanut allanut. Taamaattumik generationi una angutini Cuba aamma soqutiginartorujussuartut IHF-imi allaaserineqaqqammerpoq ukiuni tullerni aamma pissanganartumik. Taamaattumik ineriartortuarput, uagut aamma kingussaassanngikkutta iliuuseqavittariaqarpugut arsartuninngaanniit, sungiusaasuninngaanniit, kattuffimminngaanniit, tamaninngaanniit, kingussaavallaassanngikkuttaaq. Tassa taanna una unammersuarneq immaqa oqarsinnaavugut nunatta iluani aamma atorluagassaavoq assammik arsarnerup qaffassaqqinnissaanut. Ja, imaaliallaannaq kinguaariit nikinnissaanni sanapallattoqarsinnaannginnami. Sanapallattoqarsinnaavoq kisianni iluatsinnissaanut annikitsuararsuuvoq. Taamaattumik meeqqaninngaanniit amerlisaaneq, inuusuttunik piukkunnaatilinnik inerisaaneq, taamaasilluni nunanut allanut unammisartunut sanik sananissaq amerlasuunik. Taanna unammilleqatigiinneq iluminni pilerpaat aamma imminnut pikkorissarnissaminnut suli unamminerulissagamik, taannalu kingunerisarpaa pikkorinnerusunik nunanut allanut unammisartoqalerneq. Taamaattumik tamarmik ataqatigiippoq meeqqaninngaanniit, meeqqat soorunami nuannisassapput, ajugaaneq siunertaassanngilaq meeqqani. Nuannisarneq, timersuutip nuannarinera, kajumissutsimik suliaqarneq, sungiusaasut nuannersunik sammisassaqartitsinerit tamaavimmik sunniuteqartarput nunanut allanut unammisartumut aqqumalissagaanni. Pissanganarpoq taama taanna malinnaaffiginissaa. Taava massakkut una unammineq malinnaaffigiliarput, minutsit 15 qaangiuppata. Tassa Mexico aamma Canada unammilerput. Suna ilimagisinnaavarput? Tassa uanga ullumi eqqarsaatigillattaarakku Mexicomita qanoq massakkut takutitsisinnaava, unammineq siulleq takutitsilluartorujussuupput, tupaallaatigivaat, tupaallaatigivaat isiginnaartut malinnaasut, kisianni taamatut takutitseqqissinnaanerlutik taanna takutittariaqassuaq massakkut Canadamut. Ingammik aamma Canada to pointeqqavoq, Mexico to pointeqqavoq, naak Canada marloriarlugu unammereernikuugaluartoq, Mexico ataasiaannaq unamminikuugaluartoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq una unammineq iluminni Mexico Canadallu eqqarsaatigalugu inissisimanerat eqqarsaatigalugu. Taamaattumik soqusiginartippara imaassinnaasoq naligiiffigioriataarsinnaasoq, imaassinnaasoq Mexico taama pikkoritsigiguni, taava taama takutitseqqissinnaaguni ajugaaffigilluarsinnaassagaat. Tassami uku ullut siulliit marluk unamminerit angusaqarfiginerisa massakkut Mexico periarfissaqartippaat ullumi ajugaasinnaagunik, USA-mi ajugaasinnaagunik taakku naammappoq soorlu finalimut angunnissamut tassa, qanoq oqassaagut, matut ammariaannaavaat. Ja, namminneq suli aalajangersinnaavaat taanna arsartuulluni sungiusaasuulluni tassa orniginarnerpaaq nammineq aalajangersinnaanerani aalajangernissaat. Allat utaqqiinnarlugit aalajangiisussinnaanissaa nammineq assaminniinngitsut taanna ajornartuaannarpoq. Taamaattumik qularnanngilaq aamma piumassusermik tunisisimassasoq Mexico arsartuinut, sungiusaasuinut. Akianilli aamma ajorsarnikuunertik Canada kalaallinut taanna aamma peqqutaalluni sukataangaatsiartussaassapput. Taamaattumik pissanganarpoq qanoq unammineq aallartissanersoq, naligiiffioriaannaavoq kisianni aamma takussuarpoq qanoq nikingasoqariasaarsinnaanerat eqqarsaatigalugu. Suu, tassami ippassaq Canada USA-mut oqartariaqarpugut ajugaallualaavippoq. Målerpaalussuarnik 15-11-isoraara ajugaapput taamaalillutillu. Uani, 26-11, ja. Qanormaa oqarsinnaavugut, immaqa aallartinnikuupput uani unammersuarnermi, taanna immaqa soorunami attatiinnarniarsarisavat. Tassa taamaappoq. Aamma naluara ilimagisimassaneraa taamarsuaq ajugaanissartik. Arfiniliinnarnik ajugaanikuugamik qaammatit arfineq-marluk qaangiupput. Taamaattumik arlaatigut piumassusermik tuniseriarsimaguni massakkullu inissisimanertik ilutigalugu sukataarluarsinnaagunik aamma Canada una unammineq unammillerluarsinnaavaat unammisassatik Mexico. Kisianni soqutiginartut arsartut tassa taakkuussapput aamma aalajangiisussat pingaarutillit kiisalu aalajangiisinnaasunik kivitseqataasinnaasunik arsaqatereerneq tassani aamma pingaaruteqartorujussuussaaq. Tassa uku unamminerit marluk tulliit malinnaaffigisassavut naammassippata ersarissisoqarsinnaavoq qanoq sapaatiuppat unamminerit isikkoqalersinnaanerannut soorunami siusikkaluarpoq kisianni ersersitsisinnaavoq qanorpiaq 100 procentiunngikkaluartoq. Ja, tassa ullumikkut unamminerit naariarpata ersernerulissaaq qanoq inissisimasoqarnersoq. Una Mexico ataasiaannaq unamminikuummat oqajaarsinnaannginnatta massakkut qanoq inissisimanersut imaluunniit Canadakkut massakkut qanoq inissisimanersut. Taamaattumik uku una unammineq takoriartigu qanoq Mexico arsarluartigiva, Canada qanoq unammillerluartigisinnaava, kalaallit unnugu qanoq arsassapput USA-mut suli nukittunngitsoq takunikuunngilagut, taava unnugu takoriartigu qanoq inissisimasoqarnersoq taava immaqa takusinnaanerulissuarpoq qanoq inissikkiartuaartoqarsinnaanersoq. Pissanganaq, erniinnannguaq tassa minutsit 10 qaangiuppata unammineq siulleq malinnaaffiginissassarput, tassa Mexico Canadallu unamminerat aallartittussaavoq. Takusinnaavugut arsartut anillareernikuupput maannakkullu bane 2-minngaanniit erniinnannguaq isaassallutik. Mikrofoni unamminermi oqaluttuussanut ingerlateqqipparput. Du tænder. Yes, Inussivimmiit arnat VM-imut anguniunnissaannut malinnaanissatsinnut piareeqqippugut. Ullumikkut siulliullutik unammisussaapput Mexico, taakkua aappaluartunik aakakku kiateeraqarput, ilisaritipput, taava unammisussaavaat Canada, qernertunik kiateqartut. Maannamut inissisimaneq qanoq ippat, Musa? Tassa soqutiginartorujussuussaaq una unammineq. Aalajangeeqataasussaassooq sorliit pissartanngorniutivinnissamut, sapaatiuppamut kikkut qanilliallassinnaanersoq, siusikkaluarpoq oqarnissaq, kisianni pissangagivara Mexicokkut qanoq takutitsisinnaanersoq, unammineq siulleq takutitsilluarnerat attatiinnassanersoq imaluunniit aamma Canadap unammillerluarsinnaanerai. Suu, ullormi siullermi kalaallit Canadarmiunut ajugaanikuupput, ulloq siulleq 30-raarlutik kalaallit 19-eraartut Canadarmiut. Taava Mexicormiut ataasiaannaq unamminikuupput Cuba naapikkamikku, tassani Mexico 32-raarnikuuvoq, Cuba 26-raarluni. Kalaallillu ippassaq Cubamut aamma pissanganaqisumik unammigamik tassani aamma ajugaanikuupput 25-raarlutik, Cubarmiut 19-eraartut. Tassa arlaannik eqqumiitsorujussuarmik pisoqanngippat kalaallit ullumikkut USA-mut ajugaanissaat ilimanartorujussuuvoq. Tassami oqajaarsinnaanngilagut kisianni takusagut malillugit naliliissagutta ajugaanissamut favoritsiupput taama. Suu. Oqarsinnaavugut, kikkulluunniit takusinnaavaa assammi aamma arsarnermi soqutigisaqartuusoq qanoq USA inissisimanersoq. Suu. Taamaattumik oqarsinnaasariaqarpugut, ajugaasariaqarput. Ja. Tupaallassuunga ajorsassappata. Suu. Kalaallit. Tassa kalaallit unnummut ajugaassagunik arfinilinnut pointeqalertussaapput, taava kalaallit unnummut unammereerunik aatsaat qulingani tassa arfininngorpat Mexicomut unammisussaapput. Taava uani Mexico ajugaassappat. Kalaallit aamma Mexicomut soorlu arfininngorpat ajorsariataassagaluarunik finale aamma qulakkeeqqaannassavaat, uanilu Canada ajugaariataassappat arlaatigut aamma pissanganartoqaloriataannaasinnaalluni. Ja, suli ammarnerulissaaq. Suu. Taamaattumik soqutiginartorujussuuvoq unammineq. Isiginnaartoqarpallaanngikkaluartoq neriuppunga aamma malinnaasoqarluartoq. Unammineq neriuppunga kukkusaqattaarfiunani ippassaq unammineq kingulleq eqqarsaatigalugu qaffasissumik unammisinnaagunik uatsinnut aamma nuannernerussuaq. Ja. Malinnaasunut. Suu. Takujumaarparput. Ja. Ja. Aqutsisuusussaapput kalaallit, massakkut Mexico seqqaalaartoq. Mexico atorunarsuutaat tusaareriartigu Canada. Atap. Inuit Atorluarsuutaat atoreermat piareerluinnaliivippugut. Halai. Naverpiarneq ajoratta. Suu. Maanngaanniit. Tupalaarpugut nueriataaratta. Yes. Kisianni tassa tassuugunnguaq oqarnitsitut Mexico aamma Canada unammisussaapput. Aakakkua Mexicormiut sukasalaarput, skærmikkut nuipput. Mexicormiut ulloq siulleq unammigamik Cubamut kinguaqqalaaraluarsinnarlutik sukataaginnaavillutik angummateriarlutik naggataatigut Cuba katappaat. Imatut systemini ingerlatsisanngillat kisianni aalassarittukasiupput. Aamma taanna sakkugilluarpaat. Ja, tassa aamma taakkua Cubakkut, taakkua Caribia taavalu Amerika qeqqani nunat ilisarnaatigilluartarpaat nunanut allanut unammisartut. Tassa erfalasuminnut nunartik pillugu assut unammingaatsiartartut. Suu, sukataaginnaavittarput. Ja. Misigissut tamaasa uummatit tamaat ilaatillugu. Ja. Pissanganassaaq nummer 5-mi, ataasinngormat nummer 55-iunikoq. Nummer 5-mi Mexicominngaanniit qanoq arsassanersoq. Isertitsittualaavittaqattaarnikuuvoq. Kiisalu aamma Canadami taakku maluginiakkagut nummer 13, nummer 10-lu. Ullumikkut taama arsarluartinneqqissanersut tassa maqaasinikuusara aamma nummer 24 aamma takussuarput ullumikkut qanoq arsassanersoq takussuarput. Suu. Bundesligami arsartartut. Unammineq aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Canadamiunit aasiit nummer 18-i sukkalaartukasiit tassa taanna ippassaq aamma arsarlualaartorujussuuvoq. Aalassarinera aamma erserluarpoq. Maluginiassuarsi ullumikkut massakkut unammineq aallartinnerani assersuinera allaaneruvoq Canadakkut. Kasumi saassussipput. Joo, sukkaqigami taanna. Nummer 18. Catherine. Ippassaq USA-moornerminni taanna sassasillutik aallartinnikuupput. Kiisalu unammineq siulleq aamma Kalaallit Nunaat unammigamikku aamma sassasillutik unamminikuupput. Massakkut pissanganarpoq una allannguut aamma piareersarluarsimassapput, peqquteqarsimassaaq talisimaannarlutik taamatut. Aap. Unamminissaminnut. Aap, Mexicomiut aamma silataani imatut isertitseriarneq ajorput, pulaniarnerullutik, taamaattumik eqqarsarluarneruvoq taamatut tulasimalluni assersuisallutik aalajangernerat. Kusanaq. Arsaq sulitillugu. Periarfissaq eqqortoq. Takkunnissaa utaqqilluataalaaginnarlugu. Ui! Ja. Oqajaarpallaarsimavoq silataani isertitserikatapput nummer 3. Alejandra Carricos immaqa. Ja. 2-1. Suu, Mexicomiut sassasilaartartorujussuupput assersuigaangami. Naa. Ja, tassa ataasinngormat takusagut malillugit assersuinerat eqqarsaatigissagaanni nammineq inuttatik paarisorujussuusarpaat taku. Suu. Takoriarussiuk isiginnaartoq qeqqaniittoq nummer 4 taavalu isuaniittuusoq taavalu silataaniittoq talerperleq takoriarussiuk namminerfaarik tassa arsartut una paarivaa. Aap. Ataatamaat. Kisimi. Iluatsillugulu. Nummer 3. Alejandra. Alejandra Gallegos. Gallegos. 2-2. Suu, pissanganassaaq ukua arfininngorpat kalaallit unammilerunikku Mexico sassasissappat soorlu Ajaaja. Ajaajamut ila periarfissaq Ivalumullu. Ja. Najaajamullu. Ila sukkasoortaqaratta aamma kalaallit. Allannguissanersut Mexicormiut. Ja. Pissanganassaaq. Nuna tamaat taakkua nalunngikkukku soorlu ilimagivallaarnagu. Suu. Allannguissanersut. Kisianni takussuarpummi. Kisianni kalaallit arsartuinut piukkunnartorujussuuvoq taamatut assersuinerat. Inissaqarnera eqqarsaatigalugu. Suu. Aamma titarnerup killinganiittut inissaqangaatsiartarami ingammik. Kisitsinerlutsittoorsinnaagaanni. Suu. Inissanik ulikkaariasaartarpoq aana kisimiivikkaluarpoq kisianni taanna arsaq aalisarneqartoq. Suu. Nummer 15, Laura Sanchez. Taassuma atia eqarnarpallaanngilaq. Ilisarnalaarpoq. Ilisarnarneruvoq. Suu, uku imaattoq Canadarmiut imaluunniit Mexicormiut assersuisui qaangissagaanni arsaqarnani aalanissaq. Canadarmiunut pingaaruteqarpoq periarfissaq taamaasillutik takkussuutissagaluarput arsaq tigumminngikkaluarlugu assersuisuni nikerartitsinissaq immaqalu taava titarnerup killinganiittut anilaarluni silataaniittuni screenerissutilaarlugu tassa assersuisunut assiilaarluni ingerlaffissani. Nummer 3, finterluataavilluni Alejandra Gallegos, angivallaanngikkaluarluni assut aalassarippoq. Ja. Taakkua meeqqaasutit nangeqqissagaanni inuttaanut aamma saassussinani kisianni ukua akunnerinut, assersuisut akunnerinut aallarluareerluni inissaqarnarnerusarluni. Suu. Kisitsisarnerusarlunilu assersuisunut. Ai. Inissilluanngitsoorami Bundesligamiut 24. Maxi Pajas. Suu, målmand ingereersoq tungaaneeramiuk. Oh. Straffertussaassaaq. Nummer 14. Cynthia. Ai. Iluatsinnagu. Ja. Ja. Taanna apeqquserneqarsinnaavoq. Kisianni. Ila. Siggarneqarsinnaakuttoorpoq. Canadarmiut målmandia angivallaannginnami kissassernermini taartissamaa taava orluarsigami aamma aakanna immaqa bænkimi takusinnaavarsi. Scoreqanngilaq. Una massakkut isersimasoq anneriataassappat Canadarmiut qanoq iliussanerput. Neriuppunga aamma annertunerusumik annersimassanngitsoq. Ila. Orluarsinerit. Suu. Qinngarnarsinnaasarput unammisuulluni. Suu, ingammik tassami baanimi isereerluni ila, unammineq aallartitsinnagu periarfissaqartuaannarami soorlu assersuutigalugu målmandit pingasut nassarsimagunik annertoqarpat taava taanna annertoq unammineq aallartitsinnagu taarserlugu taava målmandi marluutillugu. Kisianni taamatut aallartittussanngorersoq ila annernermi. Ja. Taarsiisoqaannarsinnaanera ajorami. Ja. Aamma uggornartarpoq kisianni minutserpassuit uuma isersimareertup, isersimaffigereerpai unamminerit marluk siulii. Taamaattumik aamma pikkorippoq. Suu. Taava neriussuugut ajoqusinngiinnassasoq aamma unamminerup isumaqartinnissaanut, isumaqartinnissaa eqqarsaatigalugu. Suu. Dommerit talitikkivippaat. Ikumalavissorput aamma. Suu. Paarlatsissaat. Kiataa aamma qaammaqigami. Ja. Canadarmiut silataaniit. 25. Ja. Miriam Zimmer, nummer 10. Iluatsissanerpaa. Tamatumuuna iluatsillugu kusanaq. USA-muna sungiusaasuat aamma Anders Friisip tassa kalaallit sungiusaasuunerata oqaluussisimagaa unammersuarnerup aallartinnginnerani. Tassa taannaagaluarpoq nummer 24 eqqumaffiginiagassaq. Aap. Kisianni annerusumik suli massakkut iluatsitsinngitsoq. Suu. Kisianni aamma isuaniittuulluni kontraqattaarnianngikkuni uku qeqqani arsartut aamma apeqqutaasorujussuusarput. Qanoq sanaanneqarsinnaanerluni. Ja. Kusanaq. Kusanaraluaq. Aamma. Aamma meerlualaavippa. Suu. Ai. Isumaqarpunga. Ai. Angumeeqqasikkaluarpaa. Ja. Saavaniikkaluarpoq. Ja. Imatut apeqquserneqalaarsinnaavoq taanna. Ja. Illersorneqarsinnaavorli aamma dommerininngaanniit kisianni. Sukkagamik marluullutik taanna. Suu. Arlaannik ajoqusernissamut qanittumi pisoqarsinnaammat. Taamatut sikkaarsimassaaq. Ja. Canada sisamaqartillugu. Ata unammisut naligiilertillugit Miriam Zimmer isertitami pingajussaa isertippaa. 5-5. 10 minutsinngulersunik eqqarsaatigalugu neriuutigisara massakkut ingerlarujoorpoq. Imminnut malipput, tamarmik sukataarput. Kukkuneriaammata taama amerlatiginngillat. Suu. Isertinngitsoornerit eqqaassanngikkaanni. Ja. Angumerillualaavippa. Ja. Aamma nummer 3 namminiivilluni arsaq qummukaakkamiuk. Ja. Aamma ikinnerugamik. Nummer 10, ai. Utersaartorlu. Maxi Palace. Maxi Palace. Immaqa Maxi Palace ullumikkut takulluataassavarput. Ja. Suu. Time out, Mexico. Necesito velocidad. Si ustedes están lentas, no vamos a poder atacar. Más rápido, nuestra velocidad es lo que nos va a dar ir a avanzar, tener confianza, pero si lo hacemos demasiado lento, vamos a bajar. Tenemos que bajarle un poco más la defensa, hay que bajarle los ánimos al ataque. Venga, venga. Hay que abrir la cancha, hay que abrir la cancha. No en el primer ataque ya estoy. Hay que abrirla primero, hay que generar. Hay que abrir, hay que abrir. Duro, duro, duro. Tres, un, dos, tres, duro. Paasiuminaannaartarput. Ja. En, to, tre. Kisianni Chieko Rando taama naluara qeqqa pinerai tassami taamaalluarsinnaavoq immaqa arsarneq qeqqaniittorujussuugami. Imaassinnaavoq ima isumaqartorsiaarnerulaarlusi. Ja. Nammineq inuttut nalilissagukku siusigivara timeoutimik tigusinera. Naligiipput suli 10 minutsit aatsaat ingerlaqqammerput. Kisianni aaqqitassaqarsimammat taamatut qinnuteqarpoq sungiusaasuat. Suu. Aamma amerlaneq ajorput timeouti pingaarutilerujussuarnik piffissani tigusoqarpiarneq ajorput. Taakku eqqaassanngikkaanni ikinnerulluni timeouterneq. Aap. Allannguinianngikkaanni målmandi anisilluni. Ui! Pissilluni. Ja, naa. Nerujuppunga aamma. Målmandi ajoqusinngitsoq. Midtimi taasartagaannik. Alejandra. Ajorpasinngilaq målmandi. Suu, qujanartumik. Ja. Apungajaavikkami. Ja, Canadamiut pikkoriffigisaramik taanna isua, isuaninngaanniit Havin Wong isaatitillualaartarpoq. Målmandi paarlaappaat Mexico. Takussuarput qanoq allannguisinnaatiginersoq. Taakku oqaluuserisimassagut nammineq siulleq eqqarsaatigalugu marlunnik stregeqalertarnerat, titarnerup killinginiittoqalertarnera Mexicop aamma taanna imaassinnaasoq peqqutaaqataasoq talisimanerunaarlutik Canada. Suu. Assersuinissaanni. 2 minutsit. Anisitaasussaaq, suu. Yes. Kinaatigut eqqortoorami. Qanorluunniit tassa piareerinngitsuugaluaruni Kinami eqqorsisoorneq minutsini marlunni kinguneqartuaannarpoq. Minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartuaannarpoq. Assersuisut akisussaaffigisarpaat taakkua. Anissaarluarpoq. Ai, annaassillualaavippoq. Nummer 12. Anginngitsunnguugaluarluni periataallaqqittarami Canadarmiut målimiittuat. Natalie Alameda. Qujanartumik soorlu taakkua Kinami eqqorsisoorneri ila arsartut illersorniarlugit sukateriffigineqarnikut uanga eqqaamavara 90-ikkunni. Tassa inersimasunut nooqqaarama. Sæson ataaseq ataasiaq Kinakkut tilluusarnikuuvunga taamatut imaattoq Kinakkut assersuisuniit patitsillunga kisianni taamanikkut soorlumi ingerlaannaq 2 minutsertitsisoqarneq ajortoq. Ja. Nalileqqaartarunarpaa qanoq. Tassami qanoq pisoqavinnera. Ja. Kusanaq. Kusanaq. Nummer 10, Sima. Miriam Sima. Unamminerit siuliani aamma arsarluartorujussuunikuu. Suu, taanna. Qularnanngilaq taanna tyskini kingoqqisuusimassooq. Ila. Suu. Ja. Isuani. Kusanavimmik nummer 15, Mexicomi, Laura Sanchez. Malerujuuginnaavissoq nuanneq. Ja. Amerlanerussuteqarnerminni Mexicop nummer 13 immikkut paarivaat. Qularnanngilaq aamma arriillisinniarlugu saassussinerat unammillerluartarmat taanna nummer 13. Lauri Lakas. Sivisunerulaartumik saassussisinnaagaluarput. Suu, ingammik. Arsaq sulitsilaarlugu. Ja, ingammik. Ikinnerunerminni. Isuaniittuat. Ja, nummer 19. Samantha Kusau. Tassa. Kakkaak, kusanaq. Ilaavillugu teqeqquanut qulaanut. Laura Sanchez. Paarlakaajaterujoorput, suu, måleqattaarujoorput. Tamarmik. Unammineq isertitaqarpoq. Aamma isertitassat ikigisassaarpasinnianngillat, minutsit 15 massakkut ingerlareernerani. Måli 17-ip isertinneqarnikuupput. Ala. Sisamariarallarmat. Frikast. Nå. Au, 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 ala. Oqimaakkunartigisorsuaq. Aamma minutsini marlunni anisitaavoq. Qujanaqaaq nanerlugu tuffiginnginnamiuk toqqaannaq. Tassa kingullermi uku imminnut unamminikuupput 2019-imi anguniunnermi. Tassani Mexico ajugaanikuuvoq Canadamut måli arfinillit. Nummer 10, Canada. Quleraartillugu Miriam Zimmer tallimassaani isertitsivoq. Ajunngitsumik aallaraluarpoq. Taamatut naligiiginnassagunik anden halvleg minutsit imaat. Halvleg affaa qasujaanneri siualertussaassappat una soorlu. Eqqarsarluanngitsuulaarnerusoq. Ippassaq nuunnittaangaatsiarami makkua Cooperilu immaqa apummi alutorsarsimassapput. Ja, Markus Palads isertitsivoq. Mexicomiullu immaqa aamma apeqqutaalluni sumeqqianik najugaqarnersut. Taangajavippoq. Assersuinertut iluatsilluartattaavaat Canadakkut ukua aallarluareeqqasut timiminni angumeralugu ajanngikkaluarlugu. Eqqortumik tassa assersuinerit taakkua ingerlappaa. Asu uku ulloq siulleq Mexico Cubalu unammigamik. Tassani Cuba ippassarnit aqqiinnerujorujorujussuulluni ulloq siulleq unamminikuuvoq. Kisianni imaassinnaavoq aamma Mexico unamminerup immikkoortuisa aappaani sukariarpoq. Asuki takujumaarparput. Ungasingaatsiarpani misilikkaluarpaa. Målmandip aqqutaa tamaat isigigamiuk asseruminarpasippoq. Oj. Nummer 18, Canada. Tassa taanna eqqaasara timeoutimik sukkavallaamik tigusinerat uggornassaaq sungiusaasuulluni massakkut. Ila. Minutsit 19-inngulersuni målit sisamanik kinguarput massakkut. Kisianni aamma anisitaasoqallattaarnikuupput. Ja. Isertippaa. Mexicomiut aamma titarnerat killinganiittuat paariuminaappasilaarami angilluni oqimaakkami. Initullunilu. Suu. Sanilimini ikiortinnikkaanni taakku tassa målernermi imaluunniit straffemik kinguneqartitsikkajuttarput. Suu. Streg inituut oqimaattut. Ala. Mamarpasikkaluaq. Arsaq tigulluarsimasuuguniuk periarfissarujussuaq pissarsiaringajavippaa. Tassaana aamma taamatut arsamik ingerlaartitsinermi qeqqata nalaaniittuulluni ammarujussuariataartoqaraanngilaa. Taava toqqaannaq målip tungaanut arpassinnaalluni arsarlu isertillugu nuannertartoq. Ja. Taava taamaakkaangat oqartartuukkaa mamaq nerisassaanngikkaluartorluunniit. Imaluunniit motorvej. Motorvej. Ippassaq una unnukkut angerlareerlunga oqariartaatsit apeqqutigigasugut aamma oqariartaasiippat aalisartorup alutornarnermut aalisallattaasut. Suu. Oqariartaaseqartarami ilaa assigiinngitsut. Motorvejikkut. Taava assersuisuni sikorsuit. Ja. Kujataani. Aamma. Tualaavippaa taanna. Suu. Assersuisut aamma tigusarilluaramigit, ja, nummer 3. Taamaasilluni nummer 31, Maria. Periarfissanilluarluni. Alluarpallaangajavikkunaraluarpoq. Sungiusaasut isumaqatigeqqisippaat. Suu. Canada. Tassa Mexicomiut 3 meter iluanut tunioraataqattaartorujorujussuupput ammaaniarsaralutik. Minutsit 21 ingerlareersut. Nu. Ai. 12-10. Takunngitsoortaraajuna talerpiata tungaanut assersuisoq uppittoq. Matoqqasut tungaanut aallartoorami. Up. Ja, iluani assersuisoqarsimammat straffe. Assut Mexicomiunut taanna Alejandra baanimi malunnarsuarpoq. Ja. Ja, Mexico aqqanileраартилlugu Chema. Qanilliallappaat. Suu. Qujanartumik. Målilissimanngorluarami. Suu. Suu. 11-12. Qeqqaniittut killormut aallarsimasuuguni titarnerup killinganiittuata ikiorlualaavileraluarpaa. Suu. Screenerlugu sassaaqqasoq. Ja, sakkatanneqartoq. Pissanganassaaq Mexico unammineq siullermi immikkoortup aappaani arsarluangaatsiarnikuugami aamma uani taamaalisinnaassanersoq. Ila. Kisianni apeqqutaassuuvoq Canada qasujaassusaa ila. Ja. Imaluunniit iligiit tamarmik qasujaassusaa. Oj! Ai, målmandimut assorujussuaq ukkornarunarpoq una. Ja. Målmand toqquusakkami ila. Ja. Taamaasilluni. Ja. Arsaq asserpianngitsoorlugu. Canada time out. Tassa naligiileramik. C'est ça, il faut juste remonter l'intensité en défense. On est redevenu un petit peu trop flat. Donc, on remonte l'intensité, on prend un pas en avance pour aller bien accueillir n'importe qui qui rentre dans le neuf. On contourne le pivot, puis c'est surtout, on shift de gauche à droite. On sait que ça va toujours finir, ou en tout cas, à tout le moins, côté droit de l'intervalle 1. Ça marche? On récupère la balle, on court. On remet la contre-attaque en marche comme au début du match. Ça marche? À l'attaque, rappelez-moi les amorces. Dès qu'on a l'amorce est enclenchée, vous attaquez sur le centre ou les extérieurs, ça va être ouvert à fond. Ça marche? Allez, let's go! Faut juste bouger les pieds tout le temps. Des fois, on est un peu flat. Juste bouge ses pieds et attraper la balle en mouvement. Faut continuer à défoncer le net, là. Faut l'avoir plus qu'eux autres. Allez! One, two, Canada! One, two! Canada! Franskisooqaleriarlutik tuluttut kisitsisarput. Nå. Oqaatsit marlunnguit paasivakka flat, assersuinermi taava tackle, ilimanarpoq taava ussersornerini soorlumi assersuineq aaqqeriarlugu kontra. Ja, asuki. Taava aamma soorlu eqqarpasikka ukua sukkanerusumik aallareerlutik saassussinermi. Oqariarmanuna rápido spanskisut. Aap. Rápido sukkasuujugami taamaattumik assigiipajaassappata franskinut aallarluareerlutik sukkasuumik aamma saassussinnaaneq taanna. Suu. Eqqoriakassernersinnaavarput soorlu uani aamma imminut akilersorluartoq. Aap. Kisianni uani aamma nummer 21 toqqaannarsimasinnaaginnarpoq finternani. Ja. Yes, kisianni straffe. Canadamut. Isertillugulumi Miriam Sima isertitami arfinilissaa isertillugu Canada 13-eraartippaa. Canadamiut aamma assersuisui sulilluaqaat. Ja. Qasukkalaaraluaramik, time outeriaramik aak eqiallaqqipasipput. Ja. Ingerlatinnera kusanaq. Assut. Målmand tamatumuuna anillannerulaarami qeqqata tungaanut matoriarlugu asserpaa arsaq. Ja. Unaana pisaringajavikkamiuk isuaniittuata sassarfigeriasaarlugu presserineranni. Suli pisaratinnginnermini ingerlateqqinnera periarfissinnik sanitsigaluarpoq. Suu. Tassa aamma taanna imaattoq pingaarutilik pisarineqannginnermik arsaq ingerlateqqillugu taavalu aamma assersuisut marluk tassami sapinngisamik tiguarniarsaralugu. Kusanaq. Nummer 10. Miriam Sima kiisa allaffissarput inissaaruppoq arfineq-aappassaani isertitsilluni Canada 14-eraartippaa. Mexico. Assersuinerminni una. Ja, Maxi Palace takulaarlugu. Sukka. Ja, iluatsillugu. Kontrallarput assut. Ja. Eqqaaleruttorlugu una assersuinerminni ataasinngormat iluatsilluartut suli takorpianngilarput. Aalassarissusaat suli isivinngilaq. Suu. Imaassinnaavoq aamma immikkoortup aappaani aatsaat takulluarsagippunga neriuppunga. Ila. Nuannernermik ataasinngormat sukataangaatsiarlutik kuuparmiut. Assut. Assersuinerminni aalassarissusertik atorlugu unitseqattaaraat. Sallaqqippasittorujussuulluta arsarammik. Målmandaqarnillit. Ui. Ja. Uggornalaassooq Canadarmiunit. Minutsit marlunnik. Nummer 2, Mexicomiut tassa oqimaappasilaarami. Sukkatsereerluni taamatut ingerlagami ingerluni aamma oqimaassagami. Unitsikkuminaatsilaarpaat. Aatsaannguaq una målmandi sassaqqariarmat tupalaartunga inatsisip ilaat. Ulorianartumik kinguneqartitsissappat arsartorlu attorlugu aappaluttumik. Suu. Nittaavigineqarsinnaagami målmandi. Toqqaannaq straffe. Minutsit 26 ingerlareersut. Jimmer. Aamma sakkortulaartukasiuvoq. Straffillaqqippoq. Isertippaa. 13-15. Canada siuaqqasuulluni. Tassa taamatut malerujoorsinnaagunik aamma takunerussuarpoq qanoq Mexico pressertinnerminni qanoq arsarluartigisinnaanersoq, eqqarsarluartigisinnaanersoq. Suu. Arfininngorpamut eqqarsaatigalugu. Isuani. Canada. Miriam Laplante. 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 Laplante, asuki. Tassa nuannerpoq aamma takullugu uku unammisartut Canada eqqarsaatigalugu taamatut sassasissumi iluatsilluartumi aamma kalaallinut iluatsippallaanngikkaluartoq. Kisianni taamatut allannguisinnaanerat. Aamma iluatsilluni isuaniittuat. Isuaniittoq taanna Mexicomi periarfissani atorlualaavittarpaa aamma. Daphne Botelho. Nunat ilai isumaqatigiissutinut aalajangersimavallaartuulaaraangamik iliuusersaaleqilaartaramik. Ja. Parnaartoortarami imminnut. Tassami isumaqatigiittoqarsinnaavoq kisianni aamma assersuisut inissisimanerat aallaavigalugu periarfissat takkuttut aallaavigalugu arsarneq tamakkununnga aqutsisorujussuusarami. Ja. Ala. Avikkaluarpaa. Soorlu uani. Saneraanni ajannera tunniussereernerata kingorna taamatut kinguneqartinneqartoq. Suu. Tassami ingerlaannarluni sigganngilaq immaqa, arsaq tassami Canadarmiut iluatsitsissasoralugit utaqqimaaqqaarpasikkamiuk arsaq ingerlaqqeriarmat. Ui. Periarfissaqarluarpoq målimiittoqarnatillugu aamma. Måli sisamat, ja, muminnginnermi taanna qujagisorujussuussaassuaa Canadap. Suu, Canadakkut aqagu Cubamut unammisussaassapput, aamma taanna immaqa pissanganarsinnaavoq. Ja. NSU-miittut ilisarseriasaassappata assiliisartut Anna Santiago 18-imi paannaammertoqarmat maaniinnikuuvoq aamma assiliartorluni. Tassa inuuniutaa pisoqarfinni assigiinngitsuni assiliartortarluni Santiago. Aamma kukkullutik. Målmandeqannginnami atalu Mexico annerlerfigalugu. Mexicomiut qujanaqaarmat pausilersut taakkununnga, ja, aaqqiissutissat tassa eqqartussagunarsivaat massakkut time outersinnaannginnami. Ja, time outersinnaagaluarpoq kisianni atorluanngitsuussua, ja, time out. Suu. Ja, aamma. Canada naammassilluarpaa. Ja. Immikkoortoq siulleq. Suu, unikkallassaagut, studiami Muusakkut Finnilu naliliissapput reklamit aallakaatereeriarpata. Immikkoortup aappaa aallarteriarpat malinnaanerput ingerlateqqissavarput. Tillimmateqarpunga. Uku pinerullugit soorlu meeqqagut uigalu ulluinnaat allannguuteqarpallaannginnerussammata. Soorlumi atagooq napparsimalissagaluaruma ernumanartumik katsorsarneqartariaqartumik nunani allani imaluunniit Danmarkimi. Taava aamma ilagisinnaaniassagaminnga immaqaluunniit aamma akiligassatigut artukkerneqannginnerussagatta. Soorlumi atagooq illorput paariinnarsinnaallugu immaqaluunniit aamma biilit. Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Nå, kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Tja. Jo, ansvarligt, altså. Ja, hvad vil det egentlig sige at investere ansvarligt? Ansvarlig investering handler grundlæggende om at forholde sig til tre ting og forbedre dem. Et, miljøet. For eksempel at få virksomhederne til at udlede mindre CO2. Stop svineri med spildevand. Eller hold op med at dumpe affald. To, sociale forhold. Det kunne være at afskaffe børnearbejde, sikre ordentlig løn og sørge for gode arbejdsvilkår. Tre, selskabsledelse. Her kan det handle om at bekæmpe korruption, bestikkelse og den slags. Eller arbejde for flere kvinder i bestyrelser. Du har lige set tre karikerede eksempler på adfærd, der strider mod danske og internationale normer og god virksomhedsledelse. Ingen virksomheder er perfekte. Derfor handler ansvarlig investering om at anerkende, at virksomheder kan stå over for små eller store udfordringer inden for miljø, social ansvarlighed og ledelse. Og som investor i Sparinvest er du med til at påvirke virksomheder både ind- og udland til at skabe et godt afkast og gøre verden til et bedre sted. Så synes du også, ansvarlig investering lyder som en god ting? Valget er dit. Hvad siger I? Kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Ja. Selvfølgelig vil vi det. Tænk ansvarligt, når du investerer. Det gør Sparinvest. Vi tror på, at vi kan påvirke virksomhederne til at tackle deres udfordringer og se muligheder. Og sammen skabe et bedre afkast og gøre en forskel. Vi går ind for åbenhed og gennemsigtighed i vores arbejde med ansvarlig investering, så du kan se, hvordan det stemmer overens med netop dine værdier. Problemerne er ikke løst i morgen, men over årene kan vi påvirke udviklingen i en mere bæredygtig retning. Sparinvest. Afkast, gennemsigtighed, værdier. Tamatta assigiinngitsunik pinnguaqarpugut timersornissamut. Timersornissarlu ingerlatiinnarnissaanut. Soorunami ajugaalluni nuannertuaannarpoq. Kisianni inuiaqatigiit mikisuminngaanneerpugut. Immitsinnut nalunngilagut. Immitsinnullu alapernaattarluta. Inuit ataatsimoortarput. Tapersersorneqarnerput malugisarparput. Pingaartumik pisariaqaleraangat. Maluttuaannarpugut isiginnaartusi. Ataatsimoortuaannassasullu. Sukataarsinnaaniassaatta. Tamaviaarluta. Qujamusulluta. Tassa unammineq nuannerluinnartoq sukkasuumillu ingerlanneqartoq Mexicop Canadallu unamminerat mumippoq, immikkoortumi siullermi Canada siuarpoq 19-eraarluni, Mexico 14-eraartoq. Musa, una unammineq sukkasoorujussuarmik tempomik ingerlanneqarpoq. Aappaa kinguaarunik, aappaa angummakkunik timeout-unik angummateriarlutik soorlu ima, qalamma illuanit illuanullu nuannersorujussuarmik ingerlavoq. Ja, tassa taamaappoq immikkoortut siulleq eqqaassagaanni naajartulernerat Mexicomut uggornalaassaaq, målit tallimanik kinguaqqaneq muminnermi amerlasutut misinnaarsinnaasarami, kisianni taamaammat amerlatiginngikkaluarpoq. Kisianni Canada nersualaagassaavoq. Sassasillutik assersueqattaareerlutik ullumi aallartipput alisimaarnerullutik. Tassa misissorsimavaat qanoq pitsaanerpaassanersoq Mexicomut assersuinissamut, marlunnik titarnerup killiliginnittoqartarput. Taanna aamma peqqutaaqataasimassaaq. Taamaattumik eqqarsarluarneruvoq, kontraqattaarput, sukkasuumik saassusseqattaarput, målmandiallu annaasseqattaarluni. Tassa taakkuupput massakkut siuaqqatissasut. Uani uku unammisut tassa Mexico Canadallu arsartui tamarmik angerujussuanngillat, kisianni sukkallutik arsalerillaqqillutik, tempo taama qaffasitsigisoq sungiusimarpasippaat, immaqa uani immikkoortup aappaani qasujaannerit periarfissagissaarnerussapput. Ja, erseriartuarumaarpoq immikkoortup aappaani qanoq inissittoqarumaarnersoq. Eqqaamassavarput Mexico unammineq siulleq Cubamut aatsaat immikkoortup aappaani aatsaat imaluunniit sukasimaartorujussuunikuugamik. Neriuppunga aamma uani taamaassasoq. Neriuppunga aamma katataavallaassanngitsut. Taamaattumik Canada pillersorniartussaassavai siuaqqanitik taamaasillutillu naligiiffiunnginnissaanik aamma pakkersimaarisinnaallutik. Kisianni aappaani Mexicop angummanniassaguni aamma iliuuseqartariaqarpoq. Ataasinngormat assersuinermi Cubarmiut nukittoruttortut anginerulaartullu unitseqattaalaavippaa, massakkut ajornartorsiutigilaarpaat qeqqani silataaniittut imaattornissaat taavalu utipallattaarnissartik Mexico. Tassa malunnarpoq unamminermi uani avataaniit imatut isertitseriarusut tamarmik ilummut qulaniarsariqqaarlutik isertitsisarput, aamma tamarmik iluatseqattaarpaat, kisianni annertuunermik Canadap aamma ilimanarpoq immikkoortup aappaani taamaannissaat suna muminnermi eqqartussangatippit? Una eqqartussangatippara Canadap taanna assersuinermi iluatsitat ingerlateqqiinnarnissaat taavalu taakku sukkasuumik saassussinerit akikitsunik målinik peqattaarnissartik taanna anguniassagaat. Taamaattumik naatsorsuutigivara Mexicop 14-eraaraluarpoq, ajunngikkaluarpoq, kisianni kukkunatik ikilisilaarlugit taakkua sukkasuumik saassussinermik kinguneqartarmata taakkua ikilisissinnaagunnikkit taavalu paarisatik paarilluarnerulerlugit taamaasilluni 19-it amerlagamik 30 minutsit siulliit arsarnermi isertinneqartut unammisuulluni, taamaattumik taakku ikilisinnissaat, anden halvlegimi Mexicop anguniartussaassavaa namminerlu aamma iluatsitut amerlanerulernissaat eqqartussallugit aamma. Pissanganassapput immikkoortup aappaani qanoq ingerlajumaarnersut, naggataata tungaatigut Musa uani unamminermi kalaallit siggarput. Ja. Inok Petersen aammalu Erni Rasmussen Johansen. Immikkoortoq siullermi qanoq nalilerusuppigit? Tassa aallartilluartorujussuupput aamma killiliilluarput taamaattumik imatut annertunerusumik kukkusaqanngillat, annikittuinnaapput ukua nalunartuaannartut 50-50-mi immaqa taaneqarsinnaasut, aappaani aappaanut siggarneqarsinnaasut, taakkuinnaapput kisianni aqutsilluaqaat aamma arsartut paasisilluartarpaat qanoq ilisoqarnera apeqqutaalluni. Orluiarpallaartut ingerlaannaq paasitipallallugit taamaaliornak assigisaalu. Taamaattumik strafferpassuunikuupput kisianni pissusissamisoorsorivakka taakku aamma straffinik siggarneri. Aamma ukua unammineq taamatut sukkatigitillugu aammalu inummiit inummut taama unammisoqartigitillugu sakkortusaarnerit malunnarput, killilipallallugit anisitassat anisipallattaraat. Ja, tassa taakkua malunnarput, anisitaasoqallattaarnikuuvoq taakkua aamma qaffasippallaamik tacklerinerit, eqquisuarnerit kiinamik taakkuupput aamma kinguneqartitassaasut taakkua tassa allassimaqqissaarput taamatut inatsimmi. Taamaattumik una immikkoortoq siulleq tamaat eqqarsaatigalugu killiliilluarput, suliassatit suliarilluarpaat, neriuppunga aamma immikkoortup aappaa taamatut oqulluassagaat. Taamatut una ingammik unammineq sukkasuumik ingerlanneqartillugu. Aamma malinnaanialaartarnermut aqutsisuusut taamaattumik paarilluarnissaat arsartut taavalu taakkua eqqortumik aalajangiinissat ingerlatissagaat. Aamma taamatut pingaaruteqaruna aamma dommeriulluni immikkoortumi siullermi killissaq inissilluarlugu immikkoortup aappaani kampi aalajangerneqalerpat suli sukataarnerulerneq aqukkuminaassisinnaasarmat. Ja, tassa taakkua pinngitsoortinniarlugit taamatut killiliisoqartarpoq. Nalunannginnerussammat arsartunut sungiusaasunullu qanoq iliuuseqarpa una suna killiusoq. Taamaattumik pissusissamisoorput siggagaat aamma takutilluarpaat suna killilerneraat, taamaattumik aqutsilluarput aamma ingerlateqqiinnarsuaammi immikkoortup aappassaani. Pissanganarpoq aamma taanna malinnaaffigeqqinnissaa. Immikkoortup aappaa aallartinngiliuppoq, Mexico Canada. Canada siuaqqavoq målit tallimat 19-eraaqqalluni, Mexico 14-eraaqqasoq. Pissanganilluta aamma immikkoortup aappaa malinnaaffigissavarput naammassippallu. Maanngaanniit aamma studiamiit ilanngussaqikkumaarluta. Qujanaq. Pausernerani apersuulaassaanga saattoqi. Inussivimmiit ullumikkut pingasunngornermi unammisut siulliit malinnaavigaavut Mexico aamma Canada. Mexicomiut aappaluartunik kiateqarput, Canadarmiut qernertunik kiateqarlutik. Muminnermi Canadarmiut 19-eraarlutik siuaqqapput, Mexicomiut 14-eraarlutik kinguaqqasut. Mexico, Angummanniassaguni qanoq iliortariaqassava? Kanani una eqqaallatsiarlugu kukkunutit ikilisissinnaagunikku. Sukkasuumik saassussillattaarami Canadamiut. Taakku ikilisissinnaagunikku uku 19-erarfigitinneq immikkoortut siullermi amerlapput. Taamaattumik aaqqitassaqarput. Arsanakkaannginnissaa kiisalu aamma periarfissatik isertinnissaat. Kisianni annerpaagunarpoq taanna 19-erartinnerat amerlavallaartutut nalilerpara. Suu, ippassaani imaattoq. Unammeqqaarpiarami Mexicomiut assersuinermi sukkanerujussuugaluarpoq ullumikkut takusatsinni. Ja. Tassa taamaappoq. Pissanganarpoq immikkoortup aappaa qanoq atussaneraat Cubamooramik ulloq siullermi immikkoortup aappaani ingerlalluartorujussuunikuupput assersuilluarlutik. Takoriartigulu immikkoortup aappaa qanoq aallartilluni ingerlassanersoq. Suu. Kisianni Canadamiut ajugaarusussaqaat, finalimut periarfissaq ammatiinnassagunikku. Ja. Suu. Canada, Myriam. Amerlanerussuteqarnertik atorluarlugu. 14-20. Ullut tulliuttut aamma pissanganassaaq ukua Canada, Mexico, Cubalu. Pissanganartorujussuarmik inississinnaagamik. Suu. Pointitigut. Aap. Målertatigut, assigisaatigut. Ingammik massakkut Canada ajugaalinnginnami. Siuaqqanera eqqarsaatigalugu. Aap. Ajugaassagaluarpata. Ajugaassagaluarpata. Seeqqumaffigisassaat taakku assersuinermi iluatsissappat soorlu qeqqaniittuat unitsinnerusariaqarpaat aamma Mexico. Suu. Unammillerluartorujussuuai. Canadamiut arsartuat aakanna målin. Måli, målmand trøjani atuseriarluni. Qanoq aamma asseriataartuuniut nuanneq arsartoq. Ja, imaattoq. Inatsiseqaramiuna aamma arsartup normua arsittussaagami, taamaattumik amerlanertigut taamatut iliuuseqassappat. Takulaariarlugu, ja. 2 minut. Paarlaannerlutik immaqa. Piffissaruna unitsinnikooriarmat. Maluginngitsooriarmat piffissap unitsereernera. Unitsereersoq anillannersoq imaluunniit suli unitsinnginnerani anillannersoq. Ja. Taanna. Nå. Ja, peqquteqarsimassaaq. Ataatat aperilaarniaruk takanani. Ja. Issiavoq. Tamatumuuna. Qularnaatsumik isertitsisarput straffemi. Ja. Nummer 2, ja. Mexicomi. Chema. Sassasinnerullutik massakkut Mexicokkut aamma amerlanerunertik atorluarniaraluarpaat. Taamaakkaluartoq Canada. Ja, eqqumaffigisariaqarpaat tamaavimmik. Taamatut assersuissagunik. Aamma arsaq tigullualaavippoq Maxi Palace. Aamma inissilluarlugu. Suu. Taassuma ullumikkuuniarsimavoq. Suu. Kontrariaasia Europamioqqalaartorujussuuvoq. Tassami. Ja, taavalu Ullut siuliini sanilliullugu paarlatsinngivipput suli. Takullattaagaluaratsigu talerpimmik måleriartartoq. Talerpiata tungaani takanani paarlattaraa taassuma. Anillalaarluni. Mexicomiuni. Taanna 3-una. Ja, ilaa. Nummer 3. Suu. Alejandra. Isaatitillualaavittarami taanna. Ja. Måli arfinillit anguneqarsinnaapput aamma. Taanna. Nikingassutaasut. Ingammik massakkut atorluarsinnaagunikku amerlanerussuteqarnertik. Målertinnagit anisitaasoqarnatillu. Allorallaarpallaangajavittut. Isikkoqaraluarpoq. Ala. Ja, akunnattuulaarami. Periarfissaq takkukkiataarami. Taannaana arsartoq målimiinniarluni iseraluartoq atoqqilereermagu, tror jeg. Kiataa aamma overtrætterpoq. Kiataa atoqqilereermagu immaqa normulereersimavaat. Suu, tunuani normoqaraluarpoq. Saavani normoqannginnami. Aamma Mexicop målimiittutik paarlaallugit. Suli marlunnik titarnerup killingani arsartoqarujoorput Mexicokkut. Ja, Mexicomiut imaat assersuisuni qanillerujussuartoortaramik. Ja. Nangummerissanerpaa. Najak. Ala. Tassami imminut periarfissarsiuunniassagunik assersuisut qanillivallaarnagit arsaq sulitillugu aalallutik taava taamaasillutik Canadamiut assersuisui avissaartissinnaassagaluarpaat. Ja. Tassa uani unamminermi tamarmik Canadalu Mexicolu silataani iluamik måleriartoqarnikuunngillat, tamarmik pulaniartorujussuullugillu. Ataasiaannarlutik immaqa imaattukkut. Canadamiut taanna nummer 10. Ja. Silataani. Taanna eqqaassanngikkaanni pulaniarsarisorujussuupput taavalu titarnerup killinganiittunut tunniussinerit, tunniusseriaraluartarnerit. Ja. Minutsini marlunni. Suu. Anisittussaassuat nummer 13. Canadaminngaanniit. Mexicomiut nummer 3 kalaallit eqqumaffigisussaassavaat arfininngorpat. Ja, pisarat. Suu. Sukkalaartukasiugami. Pisaritikkaanni kisianni tassa pisaritilluni. Suu. Taavalu kingusinaarfigigaanni kisianni aamma tassa uaniittut kinguneqartitsinissaq aqutsisuninngaanniit pinngitsoorsinnaanngingajattarluni. Oj. Arraa. Nummer 31 tunisimasuuguniuk. Aatsaajunna periarfissarujussuarmik pisimassagaluarpoq. Ja. Ja. 18-22. Immaqa qanilliartuaaleqaat. Ja. Massakkut aamma aalalloriinnerupput. Suu. Aamma amerlanerussuteqarnerminni. Aamma Canadamiunut uuminarpasippoq Mexicomiut sassasillutik assersuinerat. Ja, sisamat ukua. Ja. Aamma ja. Siuaqqasorujorujussuugami. Ja. Tukannalaarsinnaasoq una sisamarsuit sassaqatillugit. Suu. Aamma qasunarsinnaavoq. Ja. Kisianni sungiusarluarsimagaanni qasujaallisarluarsimagaannilu aamma ajorpallaarneq ajorpoq. Målmandip asserlualaavippaa. Sangaatsiarsuaq. Ja, timeout. Qanilliartornerat. Ja. Pillugu. vous êtes statique. OK? Donc, il faut, prenez vos trois appuis avant, puis ça prend quelqu'un qui vient en vitesse derrière. Sans ballon, c'est pas obligé d'être proche. Ça peut être quelqu'un à l'opposé qui vient sans ballon. Ça marche? On va changer Myriam avec Haven. Rosalie avec Audrey à droite. Un coup que vous avez déjoué un joueur, qu'est-ce qu'on a dit? Dans le fond, vers le net, exactement. C'est ça qu'ils veulent, là, nous coincer. Ça marche? Peu importe qu'est-ce qui arrive, on revient en défense et on coupe la vitesse. Let's go! Allez! On se calme, we take a breath. I'm in back if ever, and don't hesitate. That's what they want us to make us panic. En cas de doute, gaz au bout, les gars, là, allez! Go to the net. Arrête jamais de dribbler. Si t'as commencé, tu y vas jusqu'au bout. Exactly. Un max de courage, ils ont plus de 2 minutes, ils ont plus de 2 minutes, tout le monde va sortir. Ça va bien aller, allez, allez! One, two, Canada, one, two! Canada! Let's go! Qujanartumik tuluttut-upallalaartaramikku. Ilaalli, ilaalli. Ilaalli, ilaatigut. Taava ukua sukkavallaamik aalajangiinerit kukkuluttornerni kinguniilli taakkua pakkersimaarnissaat eqqarsaatigalugit imminnut nuisaqattaarnissaat. Stressilersooqagami aamma massakkut Canadarmiut uku Mexicormiut assersuinertik. Tassa taamaasillutik ila siunertaqartarami aamma taamatut isertitsiniartut imaattoq uippakajaartillugu kukkutinniarsaralugu. Iluatsippaa massakkumut. Canadarmiut arsaqarnitik aalanerusariaqarput. Unalu nummer 2. Sanganarpoq uani frikastertissaneraat. Imaluunniit isumaqarama 100 procentimik måleriarsinnaanani taamatut imaattortoq. Suu, frikastimatissinnaagaluarpaat. Aap. Yes. Mexicormiut nummer 2 aappassaanik minutsini marlunni anisinneqartoq, tassa pingajussaanut anisitaassaguni uani unamminermi iseqqissinnaanavianngilaq. Ja, måli sisamaannanngoraluarpummi. Ja. Periarfissarsiorpallaaratik ikinnerunertik ingerlappaat taamaasillutik arsaannaallugit. Periarfissaqalaartigaluni una. Ja. Isuaniit Canadami nummer 4, Mexicop målimiittua tatungaanut. Ja. Isertitseriarami taamaasilluni annatsilluni. Tassa måli ataasinnguaq marlulluunniit iluatsissinnaagunikku Mexico aamma unammineq ammartorujussuussaassaaq. Suu. Kisianni sukataarluarpoq Canada. Dommerit talinikippaa. Ala. Immikkoortoq siullermik iluatsinnikuugaannikku misileqqikkaluarpaat. Sunniorsaarnerup silarsuani vippimik taaneqartartut. Pissereersut tunillugu. Ima, vippinngikkallarami helikopteri. Okay. Inunngunngikkallaaq. Uanga angumerinngilara taanna. Ja, tassa suli sassasillutik assersuipput aamma iluatsillualaarnikuuaat. Suu. Taamaattumik uippakajaartilaarlugit kisianni massakkut. Ja, ai, målimiit annaassillualaat isumaqartorujorujorujussuuvoq una Canadarmiunut. Allakkaluarpaat aalalluarlutik. Suu, tassa taamatut assersortikkaanni pingaaruteqartorujussuuvoq arsaqarnani periarfissarsioqattaarnissaq, arsalimmullu nuisanissaq, tunineqarsinnaalluni. Isuani periarfissangaatsiamik. Aappassaa taamatoqqissaaq. Ja. Imaattoq qeqqata tungaanut suli qanillinerusinnaagaluarpoq una nummer 4 Canadarmiut isuaniittua. Imminut taava periarfissamik anginerusumik tunissagaluarami taamaasilluni. Sanimut pissittarami sanimuinnaq ilaa. Ilinniartinneqarkajuttarput assammi arsaarnermi isuaniittut straffertarfiup tungaanut vinkili allisarneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Isertitsisoqanngilaq, sivittulaarpoq. Suu, Mexicomiut assersuinertik iluatseqqagaluarlugit isertitsiniartarnermikkut ajornartorsiuteqarput. Una siunertaa iluatsilluarpaat Mexicop. Kukkuteqattaarnissaat sinnerusumik assersuinikkut. Kisianni illuani apuussinnaasuugunikku ukua. Ja. Pinngitsoortillugit. Maxi Pallas. Ja. Ja, iluatsillugu. Arfinilissaanik uani unamminermi isertillugu Canadarmiut 23-raarput. Mexico. Timeout. Parando la portera, ¿ahora qué pasa? Venga, esos ánimos. ¿No están despiertos o qué pasa? Ustedes son las que juegan. Si no resolvemos, adiós. Denle vuelta a la pelota. Pasa una y quiere tirar. No podemos hacer eso. Necesitamos generar, necesitamos generar con cabeza. Ya lo hablamos allá. Tranquilas, ve el minuto 10. Tranquilas, quedan 20 minutos. ¡Vamos! ¡Ey, venga! Necesitamos hacerlo diferente. ¡Un, dos, tres, duro! ¡Vamos! Generamos, generamos. Soorluuna sungiusaasuat erloqiimeqqarpasilaartoq. Ja, taanna målinut apuunniarnissaa. Suu. Assersuineq ajunngitsumik ingerlagaluarpoq. Atorluarsimasuunik qaninnerusimasinnaagaluarpai. Suu. Imaat. Mexicormiut silataaniittut. Soorlu una nummer 11. Angilaartukasiugaluarpoq nukittorpasilluni. Harpskuuernermi qanoq aamma immikkut sungiusalaarsimasinnaagaluarpaammi ilaa silataaninngaanniit soorlu massakkut sakkussaaleqisorujussuupput taamatut Canadarmiut tulaqqallutik imaattoq assersuinerani. Iluatsinnaveerput pulanissamik taamaattoqartillugu silataaninngaanniit isaatitsisussat ammaassiniartartussaasaraluarput. Uanili Mexicormiut ima silataani isertitseriartartoqannginnami ulorianaatigimmi taamaattumik Canadarmiut tulaqqallutik assersuinertik iluatsisimarujuuginnarpaat. Ja. Piareersarluarsimapput. Suu. Ja, Mexicormiut strafferlutik isertitseriaqqittussanngorput. Tamatumuuna. Tumik paarlaallutik. Unammisartoq. Målinut ilillugu. Atorfikkaalaaq taanna. Målimiittarlunilu. Ja. Suu, tassa imaat kissassernermi Canadarmiut målimiittuisa aappaat orluarsigami. Aakanna tassa ajaappiarpoq nimeqqallunilu singernermilu. Neriunniarta allamik målimiittumik aamma nassataqarsimassasut. Ui! 3-3 pajaamik Mexicokkut assersuipput. Sassasittorujussuullutik uku silataaniittuit tikingajavillugit tassa puullaaqatinnissaa ujartorujoorpaat. Silataaniit una nummer 4 isuaniit tassa matuippaa imaattup målmandip torravimmi kusanavimmi asseriartarpaa aamma assertarpaa. Straffe. Canadamut. Isuaniittortik aamma paarlalaarlugu aamma takutilaarlugu. Silataaninngaanniit qanoq aaqqitassanik aaqqissinnaanerlugit. kingulliit pingasut isertinnginnaminnik. Una unammineq aallartinngikkallarmat ippassaani Mexico takoreernikuullugu ilimagipajaaraluarakkit ajugaasinnaassasut Canadamut. Kisianni aamma ullut assigiinngittarami. Aamma uku Canadarmiut Copermiuniit arsartariaasiat aamma allaanerugamik. Ja. Taamaakkami immaqa aamma imaattoruminaatsippaat. Qaangeruminaatsippaat isertitsiniarnermini. Ja. Copermiut aamma sassasinnerulaarlutik assersuugamik ulloq siulleq. Ui. Kusanaraluaq. Ja. Finternera ajunngivikkaluarpoq. Suu. Kisianni målimiittoq aamma piareersimalluaqattaarpoq Canadarmiut. Ja. Anginngitsunnguugaluarluni assut aalassarippoq. Aamma. Aamma. Iluatsivillu. Audrey. Isertitani siulleq isertillugu Canada 25-aartippoq. 25-19. Minutsit 16 immikkoortuata aappaani ingerlareersut. Måli arfinillit. Qanilliartuleraluaramikkit. Marluinnanngortillugit. Kataqqippaat. Ja. Eqqumiikkajaalaannguamik finteriaaseqartarami aamma ilaanni akunnattoornalaarunartumik assersuisoq. Ja. Ja. Inussivimmi isiginnaartut nippapput tassa arnartagut aamma skærmimik takusinnaasatsitut iseramik. Qaqortunik, qaqortumaarlutik. Ja. Qaqortunik kavaajaffik. Aajuna Inussivik suli ulikkaanngitsoq assaniti. Straffe iluatsippaa. Nummer 2. Oj, oj, Maxi kusanaq. Palads. Kakkaak. Ja, nipi. Tassaqaluni nunarsuarmiut allat landsholdiit taama misigitinneqarnikuupput. Kaa, nuann. Kusanaq. Ja. Nunaqqatitsinnut taamatut illersuisugut, nuann. Tassa saassussipput Canada. 27-raartillugit isertitsivoq nummer 5, Myriam Laplante. Sukaallannianngikkunik ajornartorujussuanngoqqajaavoq. Suu. Mexicomiut qanillattornissaat unammisatik. Aamma ullumikkut arriikkajaaqaat. Ja. Ulloq siulleq sukkanerumaarsorugaluarpakka arsarnerat. Immaqaana qiulertukasik, naa. Freersimanermut. Freersimanermut. Oj, ja. Kusanaq. Ja, inissillualaavippaa. Taanna Yasinut ila nummer 3, ila. Ja. Suu. Tassa taanna annerusumik isaatitsivoq Mexicomi. Ja. Nummer 3. Nammineq isertitsinngikkaangama aamma iliminik periarfissanik ammaassisarpoq. Ja. Sukkalaartukasiugami. Paarlattaa. Kakkaak. Suaninngaanniit nummer 5. Miriam. Immaqa imaattarput. Nå, soorlu. Ala, isikkanik attortunngajavikkunaraluarpoq. Kakkaak qassinik una allortoq. Pissiallaqqilaariarluni allortummat. Eqqumiikkajaalaarpasikkaangami aamma takujuminaattarami. Suu. Aamma iluatsinnagu Mexico. Allanngortinnissaa unamminerup allanik sakkussanik tigusinngikkunik ajornangaatsiassaaq. Aappi. Tassa massakkut aamma sassarujussuannginnamik. Uippakajaartilaaleraluaramikkit imatut immikkut paaripajaarlugit. Tassa eqqumanngikkaannilu taamatut inissanik ulikkaartarluni. Ja, aamma Canadarmiut arsaqarnatik nikittaramik taanna aamma iluatsillattaagamikku. Ja, arfineq-pingasunut kalaallit USA-mut unammisussaassapput. Taannalu unammineq ajugaasinnaagunikku arfinilinnik pointeqalertussaassapput, tullersortigisussaassavaat Canada ilaa. Sisamanik pointeqalertussaq. Ja. Uff. Uaa. Maxi. Maxi takorusuillarlugulu. Ja. Ullumikkut assut isaatitsillualaavippoq. Oqaatsikka eqqortikkusunnermut tunniutiinnarnaveersaarlunga ullumikkuusimavoq. Suu. Aamma USA-miut sungiusaasuunerata eqqaasimammagu aamma taavalu klubbigissaarluni. Taamaattumik naatsorsuuteqarfigisarpagut taamatut pappiliatigut takusagut misissukkagut. Ja, titarneq qaangeqqusaanngitsoq iluaniissimammat Mexicomiut straffeqqittussanngorput. Oj, kakkaak. Taava firsikkut oqartarput taateraat. Iltusarnikuusimanavianngilaq ilaa. Aa, taanna aamma angumerisimanngilara. Tamatumuuna aamma kusanavimmik. Tunniutiinnartutut isikkoqalaarput. Suu, Mexicomiut. Imaassinnaavoq aamma unamminermi siullermi Cuba akeravissuarisimagaa ilaa soorlu aamma nunatsinni pissartanngorniuttoqaraangat assersuutigalugu angutini Nagdlunguanuullu akerarivissortarput. Tassami soorunami unammiffiup avataani ikinngutigiiaartarput kisianni tassa unammineraangamik oqartarput ærkefjender. Ja. Annaatereernermi kingorna tigoqqinniarpaa, annaatereernikuulluni målmandip talerpiata tungaanut ammut. Ii. Nostradamus suiviuk. Ja, qanilliallapput, måli quliinnanngorput. Minutsit arfinillit. Ja, ajornarpoq. Taamaattumik soqutiginartorujussuanngussaaq aamma una unammineq Canada Cuba. Tallimanngorpat pisussaq. Imminnut taava ajugaaqattaatissagami ukua Canadalu, Mexicolu, Cubalu. Taamaasilluni pissanganartorujussuanngussaaq qanoq inissitorissanersoq. Ja. Taavalu arfininngorpat tassami kalaallinut Mexicomiut unammineq qanoq. Ja. Ajornarnerpaasimassaaq unamminissaat. Ja. Suu. Amerlasussanerpaat. Angitigaluni hopskuertikkusunnaraluaq una nummer 4. Aallarluareeriaramilu. Suu. Canadamiut aamma assersuilluaramik. Ja. Unaana qimappallaartinnagu. Straffe. Straffe. Qimappallaartinnagu imminnut ajugaaqattaatilissappata Cuba periarfissaninni aamma atorluarusuttorujussuanngussuaa. Taannalu aamma saasalerlugu ulorianartunngorsinnaavoq. Ja. Tamanut kalaallinut aammalu ukununnga. Periarfissamik tuniallakkaanni aamma atorluartariaannaavaat. 4 pointersinnaapput suli. Iluatsippaa. Illit soorlu massakkumut takoriikkatit aallaavigissagukkit soorlu kalaallimmiit tagooq finalimut angutissappata. Kikkunnut unammitikkusunnerussagaluarpigit uku siuttunngorsinnaasut taakku pingasut akornanni? Donc, on finit ça avec un beau Portugal. Donc, avec vraiment beaucoup, beaucoup, beaucoup de patience, ça marche. Oui. On attaque les espaces. Si jamais ils ressortent, en cas de doute, gaz au bout. Le gaz au bout. On revient ici, puis on défend comme des folles. On défend comme des folles. Il reste 4 minutes quelques. Let's go! On est maître du temps, là, on gère. Eh oui, on se calme, là. Plus 9, là. Des fois, on joue comme si on perdait par un, là. On continue à frapper, mais tout ce qui est rose, on décolle. Let's go! One, two, Canada, one, two! Canada! Keep running, keep running! Apeqqutit akissagukku kalaallit angutissagaluarpata pissartanngornitiginnissamut. Takusakka malillugit saasalerlugu oqaatigisara ersigilaarsinnaavara Cuba anguteriasaassappat. Aamma unammillernerpaasinnaasutut massakkumut isigivara Cuba kalaallinut naak. Suu. 0 pointeqaraluarpoq. Aap. Kisianni suli massakkut periarfissinitsitaasinnaappoq massakkut. Taannalu aamma atorluarsinnaavaat, taannalu aamma sakkortunerpaasussaassaaq immaqa. Suu. Ja, apeqqutaassooq Mexicokkut qanoq arsarsinnaanersoq kalaallinut arfininngorpat. Kisianni taanna pissangagilaarsinnaavara Cubap qanoq atorluarsinnaaneraa angunissamut suli periarfissinitsitaanertik. Aappi. Tassa Cuba aqagu Canadarmiunut unammisussaapput. Aqaguagu. Aqaguagu USA-mut. Taava tamaasa ajugaasinnaagunigit. Qassinik pointeqalertussaassuup sisamat. Taavalu Canada uani aamma ajugaaguni sisamanik pointeqalertussaassalluni naligiiaariataannaagami. Ja. Tassa Cubarmiut angigamik, Canadarmiunit anginerullutik. Taavalu aamma arsariaasiat allaanerullutik. Ja. Nalunalaartut. Ja. Periusi allaanerulaarami sungiusimasatsinninngaanniit. Taava soorlu Canadarmiut imaattoq ilisarnarnerulaarput periusaat. Ja. Mexico. Minutsit pingasuunnanngorneranni kusassalaarpaat kisitsisit. Ja. 24-32. Nå. Saamiata tungaanut frivikkaluarpoq. Tassa uteqattaalaartorujussuanngoramik. Minutsit marluunnanngorput. Ja, kisianni aamma Kuba taamatut arsaannassappat unammineq siullertut taavalu anden halvleg kalaallit nuanneqattut Canada periarfissaqarluarpoq. Suu. Tallimanngorpat unammilerunikkit. Pissanganassaaq Canada sukkapput Kuba arriinnerulaarlutik kisianni sukkasoortaqarlutik. Suu, Kubakkut arriinnerulaarput kisianni aamma qanoruna. Aalassorillutik sukkatseriataallaqqittorujussuullutik. Ullut sorliit atorniarnerat paasinarsissaaq. Ila. Kalaallinut immikkoortut siullertut arsassanerlutik imaluunniit unammineq siulleq. Kiisalu immikkoortut aappaat Kalaallit Nunaanneerneq arsarnerlulaarlutik. Suu. Iluatsisaqarpallaaratik. Tassa apeqqutaasorujussuussaaq. Suu, maluginiarpara Kubarmiut anden halvlegimi kukkuluttornerulertartut taavalu arsaq apuunnaviilaartarpoq immaqa qasuttassami. Immaqa tassani qasujaassusaat pitsaanerpaasimanngilaq. Oj. Ja. Interniartuusaalaariarluni, måleriarisaarluni. Suu, assersuisut tupatsilaarlugit immaqa. Ja. Unammineq naammassilluarpoq. Naammassiliivippoq. Tassalumi. Ja. Suu, uani unamminermi arsarluarnerpaagaanik aamma toqqaasoqartussaassaaq. Taanna naammasseriarpat, reklamit ingerlareeriarpata, Kanuna studiamut nuukkumaarpugut Finn Nielsen aamma Musa Ostermann Søholm piareersimassapput. Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Nå, kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Tja. Jo, ansvarligt, altså. Ja, hvad vil det egentlig sige at investere ansvarligt? Ansvarlig investering handler grundlæggende om at forholde sig til tre ting og forbedre dem. Et, miljøet. For eksempel at få virksomhederne til at udlede mindre CO2. Stop svineri med spildevand. Eller hold op med at dumpe affald. To, sociale forhold. Det kunne være at afskaffe børnearbejde, sikre ordentlig løn og sørge for gode arbejdsvilkår. Tre, selskabsledelse. Her kan det handle om at bekæmpe korruption, bestikkelse og den slags. Eller arbejde for flere kvinder i bestyrelser. Du har lige set tre karikerede eksempler på adfærd, der strider mod danske og internationale normer og god virksomhedsledelse. Ingen virksomheder er perfekte. Derfor handler ansvarlig investering om at anerkende, at virksomheder kan stå over for små eller store udfordringer inden for miljø, social ansvarlighed og ledelse. Og som investor i Sparinvest er du med til at påvirke virksomheder i både ind- og udland til at skabe et godt afkast og gøre verden til et bedre sted. Så synes du også, ansvarlig investering lyder som en god ting? Valget er dit. Hvad siger I? Kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Ja. Selvfølgelig vil vi det. Tænk ansvarligt, når du investerer. Det gør Sparinvest. Vi tror på, at vi kan påvirke virksomhederne til at tackle deres udfordringer og se muligheder, og sammen skabe et bedre afkast og gøre en forskel. Vi går ind for åbenhed og gennemsigtighed i vores arbejde med ansvarlig investering, så du kan se, hvordan det stemmer overens med netop dine værdier. Problemerne er ikke løst i morgen, men over årene kan vi påvirke udviklingen i en mere bæredygtig retning. Sparinvest. Afkast, gennemsigtighed, værdier. Tamatta assigiinngitsunik piumapeqarpugut timersornissamut. Timersornissarlu ingerlatiinnarnissaanut. Soorunami ajugaalluni nuannertuaannarpoq. Kisianni inuiaqatigiit mikisuminngaanneerpugut. Immitsinnut nalunngilagut. Immitsinnullu alapernaattarluta. Inuit ataatsimoortarput. Tapersersorneqarnerput malugisarparput. Pingaartumik pisariaqaleraangat. Maluttuaannarpugut isiginnaartusi. Ataatsimoortuaannassasullu. Sukataarsinnaaniassaatta. Tamaviaarluta. Qujamasulluta. Ja, tassa ullumikkut pingasunngornermi unammineq siulleq Mexico Canada naammasseqqammerpoq. Tassanilu Canada ajugaavoq 32-qarluni, Mexico 25-qartoq, taamaalillutillu tassa Canada ippassaq arsarluarnertik USA-mut ingerlatiinnarlugu aamma marlunnik pointinik pinnaqqipput, muminnermut målinik tallimanik siuaqqareerlutik taanna attatiinnarpaat aamma målit qulit siuaqqaleraluarput tassa muminnerminni eqqartuilluarsimapput Canadami. Ja, tassa taamaappasippoq aamma allannguivallaannginnamik Mexico sassarteraluarpummi kisianni qanilliartulernerini aamma katataaqqinnertik atisooqqikkamikku taamaasilluni tunniutiinnarpasittutut isikkoqarlutik. Taamaattumik imaallaat Mexico aamma takuarput, unammineq tamaat qanoq isigalugu arsarluaannaavigatik qanoq inerneqarsinnaanersoq. Taava pissanganassaaq massakkut ukua imminnut unammisaqattaarnertik Cubalu Mexicolu Canadalu qanoq issanersoq. Tallimanngorpat pissanganarnerpaassaaq taava Canada Cubamut unamminissaa. Taamaasilluni pissanganarsivoq Cuba periarfissinneqaqqippoq aamma angunnissaanut suli. Tassa uani unamminermi immaqa oqarsinnaavugut neriuutigisimagaluarparput, Mexico ajugaaqqissasoq taamaalillunilu Cuba periarfissaarutsillugu finalimut. Ja, taanna ippassaanimut sunaana tassami arsarneranni allaanerugamik taamatut Canadamut ajorsarpoq. Tassa una maluginiagassaavoq assersuinerminni ulloq siulleq aalassarillutik unitseqattaaramikkit Canada imaattoq saassussillaqqikkaluartut ataasiakkaarlutik. Ullumikkut iluatsippianngilaat taanna annerpaamik maluginiagarivara taavalu isertitassarpassuit aamma isertinnagit. Taamaalilluni tassa Canada sisamanik pointeqalerpoq aammalu kalaallit maannamut sisamanik pointeqarlutik erniinnarlu arsalerput kalaallit USA-mut taamaalillutik ajugaasinnaaguni USA-mut pointit arfinillit naammattussat taanna aamma erniinnaq tikilluassavarput kisianni qilanaarisassaqartuuvoq una soorlu. Ja, qilanaarisuarput aamma qularinngilara sungiusaasuunerup Anders Friis anguniagassagaa aamma arsarluaqattaarnertik taamatut attannissaa katannaveersaarnissaa katallugu una aamma atinaveeqqinnartoq taamaattumik Taavalu ullut marluk freertussaallutik aatsaat arfininngornermi unammeqqittussaallutik. Taamaattumik arsarluarnertik atortariaqarpaat, arsartut amerlasuut atortariaqarpaat, katataqarpallaaratik taamaasilluni qularinngilara anguniagarissanngilaq aamma annerpaamik ajugaaniarsarinissartik unamminermi. Nuanneruneqaat malinnaaffiginissaat. Taamaalilluta unammineq siulleq, taamaalilluta naammassivarput erniinnannguaq unikkallatsialaarluta tanneq pingasut. Aallarteqqissaagut maani kissasserluta, kalaallit USA-mut unamminissaannut kissasserluta. Maannakkut qujanaq. Sapinngilagut sassalerutta. Qununngilagut arsalerutta. Qimalluta unammilerutta. Kalaallit nunarput sinnerlugu. Suminnarluta ilisimavarput. Ilungarluta angorusoqarput. Tamattaalluta siunniutarput. Unammisunut akussalluta. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavut. Nunarpummi pillugu arsartugu, akersuuttuassavugut. Tarneq aamma anersaarsukkappat timini ilungersorluni. Nukinnik pilersitsilissaaq unitsinneqassanani. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugu, akersuuttuassavugut. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugu, akersuuttuassavugut. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugu, akersuuttuassavugut. Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Nå, Kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Tja. Jo, ansvarligt, altså. Ja, hvad vil det egentlig sige at investere ansvarligt? Ansvarlig investering handler grundlæggende om at forholde sig til tre ting og forbedre dem. Et, miljøet. For eksempel at få virksomhederne til at udlede mindre CO2. Stop svineri med spildevand. Eller hold op med at dumpe affald. To, sociale forhold. Det kunne være at afskaffe børnearbejde, sikre ordentlig løn og sørge for gode arbejdsvilkår. Tre, selskabsledelse. Her kan det handle om at bekæmpe korruption, bestikkelse og den slags. Eller arbejde for flere kvinder i bestyrelser. Du har lige set tre karikerede eksempler på adfærd, der strider mod danske og internationale normer og god virksomhedsledelse. Ingen virksomheder er perfekte. Derfor handler ansvarlig investering om at anerkende, at virksomheder kan stå over for små eller store udfordringer inden for miljø, social ansvarlighed og ledelse. Og som investor i Sparinvest er du med til at påvirke virksomheder i både ind- og udland til at skabe et godt afkast og gøre verden til et bedre sted. Så synes du også, ansvarlig investering lyder som en god ting? Valget er dit. Hvad siger I? Kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Ja. Selvfølgelig vil vi det. Tænk ansvarligt, når du investerer. Det gør Sparinvest. Vi tror på, at vi kan påvirke virksomhederne til at tackle deres udfordringer og se muligheder, og sammen skabe et bedre afkast og gøre en forskel. Vi går ind for åbenhed og gennemsigtighed i vores arbejde med ansvarlig investering, så du kan se, hvordan det stemmer overens med netop dine værdier. Problemerne er ikke løst i morgen, men over årene kan vi påvirke udviklingen i en mere bæredygtig retning. Sparinvest. Afkast, gennemsigtighed, værdier. Tamatta assigiinngitsunik piumapeqarpugut timersornissamut. Timersornissarlu ingerlatiinnarnissaanut. Soorunami ajugaalluni nuannertuaannarpoq. Kisianni inuiaqatigiit mikisunngaanneerpugut. Immitsinnut nalunngilagut. Immitsinnullu alapernaattarluta. Inuit ataatsimoortarput. Tapersersorneqarnerput malugisarparput. Pingaartumik pisariaqaleraangat. Neriuttuaannarpugut isiginnaartusi. Ataatsimoortuaannassasulila. Sukataarsinnaaniassaatta. Tamaviaarluta. Qujamasulluta. Aap, tassa aatsaannguaq unammisuni, tassa Mexico Canadallu unamminerani siggartuusut, dommerit marluk nunatsinneersut maannakkut nikorfaqatigivagut. Inok Petersen aammalu Erni Rasmussen Johansen, tikilluaritsi. Qujan. Tassa una unammineq siggarparsi aatsaannguaq, sukkasoorujussuarmik ingerlasoq imminnut naligiittut, immaqa oqarsinnaavoq nukittoqatigiillutik, sukkaqatigiillutillu. Qanoq ippa aqunniarnera? Tassa uagut isumaqarpugut dommeriulluartorujussuulluta aatsaannguaq. Soorunami assigiinngitsut immaqa apeqqusernunnarsinnaasut takkupput, kisianni ippassarmik pitsaanerusumik siggarpugut. Taama aamma nalilerparput unammineerluta aamma immaqa pissangavallaarunnaarlutalu periaratta taamaammat. Isumaqarpunga ajunngitsoq, soorunami unammillernalaarpoq taanna sukkasoorujussuarmik uteqattaarneri, kisianni taanna uanga naammassimaartorujussuuara. Erni, aamma illit taamatut immaqa oqarsinnaavugut Qallunaat Nunaanni dommeriusaravit aamma, sungiusimavatit taamatut unammisut sakkortuumik sukataartut. Qanormita naleqqiullugu Danmarkimi unammisartut ukua unamminerat ippa? Ukua sukkanerujussuarmik arpaannaavillutik arsaqattaartut. Danmarkimi tekniskiunerujussuarmik arsartaramik. Sanillersuuniarneri immaqa assigiippallaanngillat. Ja. Kisianni timi atorneri soorlu forsvareraangamik, ja, timi atorneri immaqa sanillersuussinnaavoq. Ja. Kisianni sukkaannaavissuaq arpattaramik. Ja. Tassa malunnarput ukua immikkoortut siullermilu aammalumi aappaani sakkortusaanerit unitsipallattarpasi anisitassallu 2 minutsinni anisipallattarlugit, unammineq sakkortuallaannginniassammat aamma soorluuna taanna immaqa pilersaarutersi iluatsikkisi, Inuk? Ja, iluatsikkorujussuuarput aamma ippassaq tigukitsuukkagut soorlu ajattaanerit, ippassaq isiginnaaqqikkatsigu taavalu aappaani dommerioqqilluta taava taamaariarmat oqinnerugut takoreernikuullugit dommeriusut. Kisianni aamma ukunani unammisui sissuigassarujussuugut ukua ila ingattarserlutik uppittarnerit, taakkua aamma maluginiarpagut, aamma maluginiaqqusaanikuugamik. Ullumikkut isumaqarpugut taanna linja paarisarpusi attalluarlutik. Tassa, Erni, kalaallit unammigaangata ilissi Kalaallit Nunaanninngaanneerissi siggarsinnaanngilasi inatsisit taakku malillugit. Qanormita ullut tulliit pilersaarutit nalunngereerpisi, qanorpiaq qaqugukkut siggassanerlusi? Tassa siullermik Kalaallit Nunaanni siggaqqusaanngiippugut, taamaammat immaqa tunniunniarsimavaat kampi siulliinnavissuit uagutsinnut. Ja. Dommeriuffigisussanngorlugu. Immaqa taava ulloq taanna kalaallit treffissaanni imaassinnaavoq kingusinneq immaqa inoqarnerunerani siggarfigigissi. Malunnarpa qanoq isiginnaartut inoqartiginera? Siullermik isiginnaartut tapersersuit tuppallernartorujussuupput. Immaqa aatsaat dommeriusalerama taama pattaanneqartigaluni. Illiaffigineqarpoq. Inuk, tassa aamma illit GM-imi taamatut inoqarluartillugu finalini aamma misigisarnikuuat, kisianni una allaassuteqarpa GM soorlu finale eqqarsaatigalugit? Ja, allaanerujussuuvoq. Eqqaaginnarlugu qiiaammerpunga tassa nuanningaarmat, ingammik ippassaq siullermeerlunga dommeriugatta assut. Innullualereersimagami immaqa aamma pissangalugit USA-kkut qanoq ila unammeriasaarnersut takorusussinnaasimassagamikkit tusakkagut aallaavigalugit pitsaasinnaammat, tassa ippassaq inoqarluarmat assut nuannarivara. Allaanerujussuuvoq innukkiartortarnera aamma taanna, aamma kalaallit isaagaangata taanna pinngitsoorsinnaanngilara, paanimiikkaluarluta ila qanoq nipitutigineri, qanoq unammisuulluni aamma nuannertigissavaa ukunani. Taama dommeriulluni nuannertigisoq aamma arsartuulluni nuannersimassaaq. Ullut tulliit aamma qilanaarpugut malinnaaffigeqqinnissassinnut, qujanarsuaq taamatut apersorsaarsinnaagassi, siggarluaqqinniarisi. Yes, qujanaq. Tassa maannakkut apersuereeratta dommerinik aamma apersueqqilaassaagut. Tamatumuuna ukiorpassuarni assammi arsarnermi nunatsinni immaqa aallarteqqaarneraniilli peqataasoq aamma kattuffik eqqaamasara malillugu 1974-imi aallartippoq. Aamma immaqa taamanili Christian Heilmann maannakkut ukiorpassuarni aamma GSS-imi siulittaasuusoq. Malinnaanikuuvutit ukiorparparujussuarni immaqa håndboldi nunatsinni aallartimmat, taanna oqaluttuaritilaarusullugu aamma maanga pulaartippatsigit. Tassa illit håndboldi silarsuaanut qanga appakaappit? Tassa Danmarkimiinnikuugama ukiut qulit meeraallungali. Taava 78-imi Maniitsumi uterpunga, 17 ukioqarlunga Kaassassummi håndboldertalerpippoq. Danmarkimi ukiut qulit håndboldertalerpunga. Taava Kaassassummi ukioq ataaseq sinnarlugu sungiusaasuuvunga. Taava 79-imi maani Nuummi pivunga. B-67-imeeqqaalaarlunga NÛK-mi taava nuuppunga. Angutinik arsarlunga Nuuk arnartaani sungiusaasunngorpunga aamma inuusuttunullu. Tassaana 1989-imi arnanut sungiusaasuullunga NÛK-mi. Taamani NÛK angutitai Danmarkimut træningslejrertussanngorluta arnartaat oqaami. Uagummi taamani klubbit aamma kattuffik GHF-i angutit kisimik salliutinneqartaramik meeqqallu aamma aallunneqarpallaaratik naammagileratsigu taamani Rita aamma meeqqanut sungiusaasuuvoq, Ella Kreutzmannimikkut tamakku taava uagut arnartagut ataatsip spillermøderpugut Godthåbhallimi 89-imi qulaani maannakkut fitnessertarfimmi. Taamani naammagilerlugu siulersuisunullu kattuffimmullu oqariartuuteqarniarluta aalajangerparput arnartagut aamma arnat aamma nunatsinni salliutinneqartariaqarput klubbimi kattuffimmilu taama landsholdini. Taava tassani aamma oqarfigaakka sungiusaasutut anguniagaqarutta pimoorussiutta ukiut qulit, soorlu oqarutta ukiut qulit qaangiuppata VM-imi angutissaagut. Aatsaat anguniagaqarutta pimoorussiutta aatsaat angusoqartoqarsinnaavoq. Taava eqqaamavara ataatsimik qallunaamik ila sungiusaasut holdimi NÛK ilaasoqaratta tredje divisionertarpoq oqarpoq. Naamik qaquguluunniit kalaallit VM-ernavianngillat, ilima taamaattoqarsinnaavoq oqarfigigakku. Anguniagaqartoqanngikkunik soorunami anguneqarsinnaanngilaq anguniagaqanngikkaanni. Ja. Taava oqarpunga pimoorussiutta anguniagarutsigu angussaqqaarparput. Taava 89 naalersoq GSS-inngorpugut meeqqallu arnallu aamma pimoorussilerlugit taava 91-imi Faxe Kondi aallartipparput. Taava 91-imi Faxe Kondi aallartimmat, 99-imi arnanut sungiusaasutut assistent landstrænerillunga Buenos Airesimi anguniukkiartorpoq tassani fireanngorput angutsinngilaarluta. Taava ukiut 2000-imi Brasiliami arnartagut anguniukkiartorput angullutik treengoramik. Taava 2001-imi VM-imi Italiami, ja, VM-eqqaarput arnat. Tassa Faxe Kondi Cup-i, Faxe Cup-i 1991-imi aallartimmat, taava ukiut qulit qaangiummat 2001-imi VM-imi peqataapput. Tassa taanna eqqaasat ila anguniagaqaraanni anguneqarsinnaapput aamma eqqaamasakka malillugit nunarput, nunarsuarmi kattuffimmut IHF-imut 98-imiusoqara ilanngummat tassa periarfissanngorpoq aammalu ukiut arlaqanngitsut ingerlaneranni anguneqarluni, taanna VM-i soorlu oqartutit angutinilu arnanilu. Taannaana angoqqissagutsigu maannakkut, suna soorunami periarfissaqarpoq massakkut kisianni taanna takkuteqqissappat suna arlaatigut iliuuserisinnaavarput. Tassa ukiut marluk qaangiupput anguniukkamik Sydamerikami, ja, Puerto Ricomiusorisara, Amerikami, Amerikami, arnat, ja, anguniukkamik. Chicagomi. Tassani angutinngitsuulaalaarami. Ja. Taava pimoorussineq taassuma kingorna anguniagaqarsimapput arnartagut kattuffillu. Taava tassani malunnarpoq ukiut kingulliit marluk arnat siuariangaatsiartut aamma sungiusarneq pimoorussineq anguniagaqarneq tassa takutippaat uppernarsorpaat. Pimoorussineq anguniagaqarneq sungiusarneq taanna takutereerpaat arnartagut maannakkut aamma unamminerit siulliit marluk ajugaanerat takutippaat, assut ukiut marluk ingerlaneranni nikingaatsiarsimasut. Suu, tassa malunnarpoq uku iligiit unamminerit iluanni imminnut sungiusimalluarpasipput tamarmik, ajornartorsiuleraangamik nalunngilaat qanorpiaq. Tassa taanna immaqa sungiusaqatigiinnermi taamaallaat aammalumi træningskampini pissarsiarineqarsinnaasaq. Tassa unaana aamma oqaatiginngitsoorlugu apeqqutigisannut suna qanoq iliorutta. Tassa qangali aamma sukataarutiginikuuarput uagut nammineq nunatsinni aamma aaqqissuineq maani anguniunneq VM-imi ingerlanneqartaleruni. Tassani aamma siuariarorujussuarneq assigiinngitsunik sunniuteqartussaagami. Angutinik takutereerpaat, taava maannakkut arnartagut aamma takutippaat, taanna aqqutissioqataarujussuassasoq nunatsinni aaqqissuisalerutta maani hjemmebanerluta. Tassa. Suu. Arnartagut takutereerpaat aamma angutitagut taamani Panamammat aamma misigisaq arnartagut aamma misigisaq maannakkut misigivaat. Suu. Aamma immaqa takorloorneqarsinnaavoq soorlu mittarfissuit aappaagu ammarpata ajornannginnerulersinnaasoq aaqqissuussisarnissat nunatsinni taamatut tassami ukua eqqarsaatigalugit angunniukkiartut ilai qallunaat nunaatigoqqaartut ungasittorujussuakkoorput aningaasarpassuit atorneqarput kisianni mittarfissuit ammarpata aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit immaqa qaamavoq immaqa taama oqarsinnaavugut hjemmebanertarnissaq. Suu, tassa taanna akulikillissagami, akulikillisinnaagami taanna matorsagaataavoq sioriartornissamut. Savalimmiormiut takuinnarsinnaavagut, Europa Cuppertuartarput, ullumikkut VM-imi angutereerput holdit assigiinngitsut. Tassa nunarput aamma taamaalisinnaavoq, siunissami akulikinnerusumik aaqqissuisalerutta. Tassami ukua immaqa Norca NACHC-innaanngitsut kisianni aamma landskampiinnaat akulikitsut immaqa nunanut tulluartunut tassami. Ukua ila eqqarsaatigigaluarpakka soorlu Danmarkikkut kisianni immaqa Belgiakkut tamakku arlaat naleqquttut aamma unammillerlugit maanga tikisillugit. Taamaalillutik aamma immaqa taanna takussaanerup nunatsinni landsholdit aamma illoqarfinnilu aamma allani aamma unammisillugit immaqa taanna aamma siuarsaataasinnaavoq. Ila, taava una ammut inuusunnerusunut sunniuteqartussaagamik kajuminnerunertut anguniagaqarnermut, tassa anguniagaqarneq tassa taanna inuusuttunut aamma pingaarutilerujussuuvoq siunissami takusaqarsinnaallutik qanoq periarfissaqarlutik. Tassa aamma nalunngilara kattuffimminngaanniit una meeqqanut, soorlu qamani paanituumi takusaripput sanimut meeqqanut taanna paani angisuujunngitsoq atorlugu kisianni paani mikisoq atorlugu arsaq attoqattaaginnaavillugu taanna aamma soorluuna matuersaatit ilagigaat meeqqat nuannisarnerunissaannut håndboldi. Suu. Tassa qanittukkut børnecuppertitsigatta maani kujataaninngaanniit Sisimiut tunaani ilaasoqarpoq. Tassani aamma takusinnaavugut meerarpassuit, piginnaanilerpassuit, taakku pimorussiuaannarutsigu aamma avannaani nuna tamakkerlugu siammasinnerujussuuvoq, qallunaat oqaatigaat breddeqarnerujorujussuulissaagut landsholdini siunissami. Aamma taanna angulluassagaanni sungiusaasoqarniarneq apeqqutaasorujussuuvoq, nalunngilara ilissi GSS-imi sungiusaasorpassuaqarpusi aamma. Taakkua soorluuna aallulluaraanni aamma amerlasuunngortinneqarsinnaasut, klubbinullu allanut aamma immaqa siaruaassinnaalluni. Tassa sungiusaat pinngitsoorneqarsinnaanngillat, aamma dommerit aatsaannguaq eqqartorpoq, dommerit aamma pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Sungiusaasut tungaatigut pikkorissarneq, pikkorissaaneq kattuffimminngaanniit pimoorusseqqittariaqarpaa. Taanna matuarsaataavoq sungiusaasunik meeqqaninngaanniit inersimasut elitinut sungiusaanermut pikkorissaaneq. Taanna sipaarfigisassaanngilaq, taanna matuarsaataavoq siuarsaanissaq. Kristian, naggataatigut aamma illiulluni nuannissaaq taamatut arnat aallunnikuullugu ukiorpassuit maannakkut taamatut arsarnerat, arsarluarnerat, takutitsilluaqattaarnerat nunanut, immaqa inuttorujussuarnut aamma qamuuna immaqa ilinnut nuannissaaq. Tassa angutit maani Panamamata kingullermik tassani soorunami erniikkat marluk ilaapput, soorunami attortinnarpoq. Kisianni una soorlu uannik attortinnarujorujorujussuuvoq arnani uanga takullugit killiffipput, killiffiat, taamaattumik assut qamuuna nuannaarpunga. Pilluaritsi aamma taamatut, immaqa oqarsinnaavugut taamatut angusamut aamma suleqataanikuuvugut ukiorpassuarni aamma nunatsinni taamatut siuarsaaqataanerit aamma pillugu. Suu, aamma suleqataanikuusut amerlasoorpassuit taasinnaavagut kartallit qutsavigisassaapput, taakku kivitseqataanikut suleqatiginikuusagut amerlaqaat, qujanarujussuaq tamarmik. Suu. Taamatullu oqaloqatigereerparput Kristian Heilmann. Qujanarujussuaq. Tassa una unammineq tulliuttoq erniinnannguaq aallartittussaq kissasserfigineqarpoq, tassa Kalaallit Nunaat aammalu USA unammilerput nuannerunartumik. Ja, tassa piareersimavoq aana suleqaterput Muusarannguaq Ostermann Søholm. Kalaallit USA unammilerpaat, sunaana unammineq takussamaripput? Tassa naatsorsuutigivara kalaallit arsartuisa USA presserlualaavissagaat assersuinermi kiisalu aamma sukkasuumik saassussinerit taakkua. Kisianni aamma naatsorsuutigissavarput soorunalimi unammineq qanoq isikkoqarnersoq apeqqutaalluni siuarlualaavissagunik aallartinneraninngaanniit arsartut ukiut aamma sipaagassat aallartisitassat inuusunnerumaat misiliorartilaarlugit taakku aamma pingaaruteqarpoq. Taamaattumik USA taamatut arsaqqiinnassappat kalaallillu aamma taamatut ingerlateqqiinnassagunikku neriuppunga aamma naatsorsuutigivara kalaallit siuarluareerlutik attassinnaagaat taanna unammineq. Tassa ippassaq USA Canadamut målinik 15-inik ajorsarpoq, tassami arsartut takuagut qanoq piginnaaneqarnersut aamma takuagut arsartut aallarteqqaartut anigaangata aamma isertut allat piginnaasaat. Soorluuna aamma nikingangaatsiartoq paarlaasaqattaaleraangamik appangaatsiarpasittartoq pitsaassusaat. Yes, taamaappasippoq aamma uku isertartut inuusuttuupput. U20-oqqammersut massakkut amerlasuut ilaapput paarlattaasartuullutik. Taamaattumik iseraangamik aamma suli ineriartorneq aatsaat immaqa aallartisartoq malunnarsisoortarpoq unamminermut aamma arsarnermut. Una naatsorsuutigissavarput USA-mi annermik målimiittuat taavalu målimiittui tamarmik pikkorikkaluartorujussuupput, Europamiipput tamarmik, aappaa Norgemi, aappaa Tysklandimi. Aamma annaassisaqattaartaraluarpoq, kisianni ikiorneqarnissartik målimiittut assersuisuninngaanniit kiisalu aamma målertarnissaat ajornartorsiutigingaatsiaramikku. Taamaattumik aamma kalaallit arnartatta unammisartut eqqarsarluartumik målinut apuunnissaa, kisianni una aamma eqqartorpallaarlugu målimiittoq annaatinnarnerusartoq. Taamaattumik arsartumiinnerunnarpoq nammineq eqqaanngikkaluarlugu immikkut, kisianni nammineq arsartup suliassarissuaa taamatut eqqarsartaatikkut piareersimanissartik. Aamma qularnanngilaq kalaallit piareersarnerminni assersuinissartik eqqartorsimassavaat, tassami immaqa oqarsinnaavoq Amerikkarmiut ulorianarfigineruaat saamiata tungertik, silataani taanna angisoq nummer 9 ulorianarnersarivaat, aamma taanna immaqa paarilluarnissaa qularnanngilaq eqqaasarsimassavaat. Ja. Pissangagivaat qanoq aallartissanersut kalaallit assersuinermi. Unamminerit siulliit uku eqqaassagaanni talisimallutik, tassa talisimaannarlutik aallartinnikuupput. Taamaattumik Canada piluatsilluagaama sassarsimallutik aamma misilittarluareerpaat, aamma ilaasa ulluinnarni klubbiminni arsartarpaat assersuineq sassasissoq. Taamaattumik pissanganarpoq qanoq Anders Friis aalajangersimassanersoq. Sassasinnerumaassanersutik imaluunniit taanna upperiinnassanerlugu arsartariuseq. Talisimanerulaarluta kisianni aamma naapiaarsinnaanera taassuma nummer 9-p Kathleen Darling, taanna immikkut immaqa taanna arsariutsimut allannguutaalaaginnarluni. Takussuarput kisianni qanoq issanersut, imaassinnaasoq aamma utaqqimaarnerunnartut taanna silataani måleriarteqattaarlugu. Takussuarput. Taava ulluni siuliini arsarluaqattaartoq målimi Rina Møller Lorentzen ippassaq 60 minutserpoq, qularnanngilaq taanna aallarteqqaassasoq, kisianni immaqa aamma soorlu oqarnittut aallartilluassagunik, ingerlalluassagunik, immaqa siualaartillu ilimanarpoq taartissaa aamma Nivi Fly aallartisinniarneqassasoq isersimatillugu. Ja, tassa nalilersuinermiingaatsiassaaq sungiusaasumik qaqugukkut kikkut paarlaassavagut. Assersuutitut målimiittugut Rina aallartinnissaa naatsorsuutigisariaqassavarput allatut eqqarsarsimanngikkunik, kisianni Rina aallartiseriarlugu unammineq takoqqaarlugu qanoq ilisoqarnersoq, taamaasilluni aamma naatsorsuutit kiisalu immaqa eqqarsaatit tassanngaanniit aallartikkumaarput. Avissinnaagunikku ulorianartorsiorpallaaratik kalaallit, soorlu målimiittugut avitsilaarlugu unammineq aamma nuannissooq. Taava takussuarput aamma Nivi isillatsiarami tassani ippassaani tassani aamma 10 minutsit iluanni tallimat annaappai ajunngivippoq. Taamaattumik piareersimavoq aamma periarfissanik tigulluassaqqaarpai periarfissinneqaruni Nivi Fly. Taava USA assersuinera eqqarsaatigalugu, kalaallit suut sakkuiniartussaavaat uani isertitsiniarnissaminni. Tassa arsaq sukkasooq arsaq sulitinnera imminnut ikiorluarlutik. Timikkut imatut oqarsinnaanngilagut kalaallit nukittunerusut. Taamaattumik imminnut ikioqatigiilluarlutik arsaq sulitilluarlugu USA-p assersuisuini ikerartissinnaagunikku ammanernillu nassaarlutik taakku taakkuussapput aamma sakkussarilluagassagut. Taavalu periarfissanik assigiinngitsunik maqaasisara silataani måleriartut nummer 9 assersuinngippat soorlu saamiata tungaani talerpiata tungaaniinngippat taava immaqa tassani aamma misiliorarneqarsinnaapput. Unammersuarneq suli takivoq isaasalerlugu, taamaattumik aamma takorpianngisagut silataani måleriarnerit aamma orniginarsinnaapput, kisiannili eqqortut. Anginerpaaq qulaateriartariaqanngilaq, taamaattumik eqqarsarluartumik qaqugukkut måleriassuugut. Arsariuserput sorleq atussuarput, taakkua erseriartuaassapput unamminerup ingerlanerani. Tassa aallarteqqaartartut ullut siulliit kampini marlunni siullerni taakkuukkajupput, ilimagissuugut aamma taakku aallarteqqaarnissaat. Tassa nukittunerpaamik aallartissagunik taakku imminnut nalunngitsut ullut siuliini aamma takusugut Andreakkut, Ivalu Bjergikkut, Najaaja, Josefine, Anja, Ivana Holm, Nato, eqqoriarsinnaavara taamatut aallarteqqissasut nukittunerpaammat. Taavalu Rina målimiittuulluni. Kisianni taava nalilersorneqartariaqassooq qaqugu paarlaassuugut aamma peqqutaagangaatsiassooq naligiinneriasaarnersut imaluunniit kinguaqqariasaarnersut, tamakku aamma tamarmik nipilersoqataasussaapput unamminerup aallartinnerani. Kisianni siuajaarsinnaagutta arsarnerput, qanoq, fokuseqarfigalugu arsarneq imatut ajugaareeqqanani USA takoreerpaat aamma taama pikkoritsiginngitsoq, kisianni aamma ajugaareeqqaneruna killormut pilersitseriasaartartoq imminnut kamaatilaarnerit iluatsinngitsuararpassuit taakku pitinnaveersaarnissaat taakku taanna angunnginnissaa kalaallinut anguniagaasussaassooq. Tassami takuarput ulloq siulleq una tupaallatsitsineq immaqa maannamut annerpaaq tassa Mexicop Cuba ivaaffiginera, immaqa tassaniikkunarami Cuba Mexicomut immaqa ajugaajuaannarnikuugami. Ajugaareersutullusooq isikkoqarput, iseramik taamaalillutik ajornartorsiuleramik immaqa ajornartorsiungaatsialerlutik. Ja, tassa taamaappasippoq aallartinnaveernermi kinguneqartumik. Ulloq aappassaani tassa aatsaat takuagut aallartivittut. Taamaattumik taakkua pilertarput taamatut nalileereernerit suli aallartinngitsut, aamma taamaattumik kalaallit sungiusaasuunerata Anders Friis eqqaavaa ulloq ataasiakkaarpagut, ullumikkut una suliassarivarput USA, aqagu freernissarput eqqarsaatigissanngilarput, arfininngorpat Mexicomoornissarput eqqarsaatigissanngilarput. Taamaasillutik aamma unammisartut piareersimanerussapput, suliassaaq aajuna ullumikkut USA, aana ersariusissarput, imatut iliortarput, taava uagut imaaliussuugut. Tassa taamaappoq nalilersuinerit arsariusissamik taavalu isumaqatigiissutinik ingerlatsinerit taakkuussapput qanoq aallartinnerannik takutitsisut. Soorlu eqqaagit, aqagu unammisut tamarmik freertussaapput taavalu holdit tallimagamik uani unammersuarnermi peqataasut unammiusut ulloq ataaseq freertartussaapput holdit ataatsit. Aqaguagulu tassa kalaallit tallimanngornermi freertussaapput, imaappoq ullut marluk tulleriit freertussaapput, aamma soorlu taanna iluaqutaalluarsinnaasoq timimut aammalu ukua nukissanut unammersuarneq takisooq, naggataagut aatsaat aalajangertussaq, nukeqarluarfissaq eqqarsaatigalugu. Ja, tassami iluaqutaalluarsinnaavoq freerluni ullut marluk. Kisianni aamma killormut saatsilaassagaanni ullut marluk uku sivisoorujussuit, ullut tulleriit pingasut unammeriarluni ullut marluk. Freernerit arsariuseq ingerlalluaruttortoq, suna tamarmi immaqa ingerlalluaruttortoq. Trænertussaappummi ulluni taakkunani marlunni, kisianni aamma soorunalimi qallunaatoorluinnarlugu ulempeqarpoq tassa. Arlaannik unammillernartunik takkutsitseqatarsinnaavoq. Kisianni naatsorsuutiginngilara taamatut pisoqassasoq aamma neriuutiginngilara. Kisianni aamma taanna periarfissaavoq takkuteriasaarsinnaasoq ulluni marlunni freernermi. Tassa aatsaannguaq unammineq eqqaareekkatsitut Canadamit ajugaaffigineqartoq Mexicomut. Ammaaqilaarpoq uani unammersuarnermi periarfissanut. Immaqa oqarsinnaavoq Mexico ajugaasimasuppat tassa qulakkiipajaassagaluarpoq una unammineq tulliuttoq. Neriuutitsitut kalaallit ajugaasuuppata tassa qulakkiipajaa 100 procentinngussaagaluarpoq kalaallit Mexicollu finalernissaa, kisianni maannakkut Canada ajugaanermiut aamma periarfissaqalerpoq aammalu saniatigut Cuba periarfisseqqilaarpaat matut Ja. Tassa Cubamut una matut ammalaartoq tigulluarneqartariaqassooq. Aamma taanna pisinnaasoq pissangaginikuuara taamaattoqassanersoq, aamma ulluinnarni una aamma assammi arsaarnermi eqqartueqatigilluartagara Johannes Krutz oqaluutilaarnerani aamma taanna pissangagilaara, una eqeqqumi tunineri assat tamaat tigunissaa taanna pissanganartorsiutaasinnaasoq taavalu finale angussagaluarunikku kalaallit periarfissaqarluarput angussagaluarunikku aamma finale imatut nalalereersinnaanata ajugaanissaanut. Finaliuna finali pisoqariasaarsinnaavoq pissanganerit, sorpassuit, eqqarsartaatsikkut piareersimannginnerit, anniaateeqqat ullut kingullermi piumavallaarnerit, sorpassuupput taakkua ullut kingullermi atorneqartartut. Taamaattumik massakkut USA qiviariarutsigu suliassat naammassippat ullut 40 atorluarsinnaappata taava takussuarput kikkut tallimanngorpat Cubakkut Canadalu unammereerpata qanoq inissisimasoqassanersoq. Pissanganngivara imminnut ajugaaqattaatissanersut taavalu målit apeqqutaaleriarsinnaaneri taakkua matematikkertariaqalissuugut taava aamma maani. Taanna perusunnanngitsorujussuugaluarpoq aamma Cuba periarfissikkusunnanngitsorujussuugaluarpoq. Imatut eqqarsarama USA imaluunniit Canadakkut Mexicolu periarfissaqarfigineruagut, Cuba takunngikkukkaluarlutigu arsarluanngitsoq kisianni periarfissinneqaruni qanoq qisuariassappat taanna suli takunikuunngilarput taava takoriartigu qanoq pisoqassanersoq. Tassa pissanganarsigaluttuinnarpoq, neriuppugut tassa erniinnaq unamminermi kalaallit USA-mut soorunami ajugaasinnaassasoq qulakkeerlugulu finale taamaalilluni, uku immaqa oqarsinnaavugut holdi allat finalemi inissaat aappaa unammissutigiumaarpaat. Ja. Taava uagut kalaallit uku holdimi suliassartik naammassipaat immaqa anguniagaat siulliuvoq taanna finalimut anngunnissaq uani unammersuarnermi. Ja, aamma qularinngilara finalimut anngunnissaq taanna anguniagaassaaq. Kisianni aamma taama arsarluartigitillutik aamma soorunalimi VM-imut anngunnissaq taanna immaqa sinnattoq qanillattornera taanna qanillattorsinnaanera annertusiartortillugu aamma anguniakkanut ilaasimassooq. Kisianni aamma anguniakkap iluani anguniakkat tassa unamminerit ullut tamaasa taakku anguniagaqarfiusarput. Holditut, Kalaallit Nunaat holditut kiisalu aamma arsartut ataasiakkaarlutik aamma anguniagaqarfigisarpaat. Taanna sumiluunniit takussaasarpoq ullut arsarluarpallaanngiffiusuni arsartumiit arsartumut aamma aallartisinniarneqarnissaanut una unammineq atorluarneqarsinnaavoq. Eqqarsaatigivara iluamik isertitserujussuarnikuunngitsut imaluunniit isertitseriarnissamik periarfissaqarujussuarnikuunngitsut soorlu Nivi J.P.-kkut tuneraalluarnikuupput kisianni aamma uani unamminermi takulluarsinnaagaanni aamma måleriarnerit assigisaalu aallartissinnaagaat soorunalimi aamma Nivi Fly iserluartissinnaagaanni aammalu inuusuttagut taakku arsarluarnikuuvoq. Takoqqikkusunnarpoq Ajaajakkut unammillerluarneritigut qanoq USA-p pillarsinnaatiginerai assersuinerlunneri. Aatsaannguaq tassa takuuk kalaallit kissasserlualeruttorput sulilu minutsit arfineq-pingasut anillannissaminnut baanimut isileraangamik anillattaarami. Qanoruna taanna kissasserneq inissilluagassaasoq eqqarsaatigalugu ila 10 minutsit immaqa oqarsinnaavugut kampi sioqqullugu unikaallattussaapput sungiusimaneqarpoq ulluinnarni immaqa kampi tikiliivinnissaata tungaanut kissassimaarnissaq, kissareernissaq kisiannili uani internationalini tassa 10 minutsit sioqqullugu piareersimassuugut taava 10 minutsit uninngallutik taanna. Ja. Aamma unammillernalaassooq. Tassa sungiunniagassaassaaq aamma sungiusimanagu eqqumeeqqaalaartarpoq nammineq misilittareernikuuara taamatut. Kisianni tassa taamaappoq 10 minutsiinnanngorpat qamunga anillassapput, taqqamani utaqqerujussapput isernissaminnut, atii taajoqqaassapput, taakku nunat imaattui. Inuiattut erinarsuutaat atorneqaqqaassapput, sorpassuit tassa taakkua imaattorneqartarput, tulleriiaarneqartarput, taamaattumik eqqarsartaatsikkut piareersimaneq, eqqarsartaatsikkut isigilaarlugit, visualiserilaarlugit unammineruna qanoruna ilioruma pitsaanerpaasoq, qanoruna ilioruma ilakka ikiornerpaassagikka. Tassaniippoq eqqarsartaatsimik kisianni aamma timikkut piareersimanissaq. Tassa takusinnaavarput aamma ulluni makkunani nunat uku kunngeqarfimmi pingasuusut tassa Kalaallit Nunaat, Qallunaat Nunaat aammalu Savalimmiut ataatsimiikkamik ukiumoortumik Taakku aamma takusinnaavagut aatsaannaq saneqqupput, isiginnaariarlutik aamma soorlu uku qanoq oqartarpat VIP, ja, inissaannut inissikkiartortut. Ja, tassa taanna eqqaalaarnikuuaat, taamatut pisoqassasoq aamma takussaqqaarparput massakkut baanimi qanoq pisoqassanersoq, kisianni eqqareernikuuaat maanngartussaasut piareersimaffigissagigut, tassa massakkut apuupput. Taamaalillutik aamma sissuertorpassuaqarput. Neriuppunga aamma misigilluassagaat una Kalaallit Nunaanni taamatut aamma aaqqissuussisoqarsinnaasoq. Alutoralugu taavalu taakkua oqaluttuat kajumissutsimik suliaqartut. Nunat allat unammillerneri sorpassuit taakkua neriuppunga malugilluassagaat aamma ukua. Pissanganartorujussuuvoq tassa maannakkut siusinaarnerulaarlutik anillassimapput. Tanneq qulit anillattaraluaramik massakkut tanneq quliiluat anillareersimasut unammisartut malunnarput, baani etsimut isaannginnerminni immaqa erniinnaq isernissaat tassa pingajulersimavoq, ukua pilersaarutit allaanerulaarpasipput ullumikkut, ulluni siullerni siuliini naleqqiullugit. Ja, tassa aallartilertinnatta taanna eqqaasilaaraatigut allaanerulaassasoq kalaallit unammilernerat anillajaalaarlutik taava pisoqartilaarlugu baanimi taamaattumik anillajaalaarnikuupput. Aamma arsartumut taakkua malunniuttarput immaqa ilaasa fokusi tammartuulaarlugu imaluunniit ullut siuliini taamatut ingerlareeruttortut allaanerulaartumik pisoqariasaarnera aamma qamani inissikkuminaattoqariasaarsinnaasarpoq. Takoriartigu unammineq aallartippat arlaatigut sunniuteqassanersoq kisianni ilimaginngilara taamaattoqassasoq. Suu, tassa pikani qulaaninngaanniit kamerat maannakkut baanimut sammitissavagut unamminermullu piareersarluta tappikanngaanniit aallartilluta. Qujanaq Musa maani studiami nikorfaqatigilaarama. Uattaaq qujanaq. Mumippata maanga aallarteqqikkumaarpugut. Inussivimmiit unammisussat ullumikkut kingulliit malinnaavigisussanngoppata, tassa tassuugunnguaq arsartussat isaasussaassaapput. Kalaallit Nunaat USA-mut unnuk manna unammisussaassapput, tassalu Kalaallit Nunaat uani unamminermi ajugaasinnaassaguni sapaatiuppat ajugaaniutivinnissaq qulakkeersinnaassavaa. Apeqqutaaginnarumaarpoq kikkunnut unammissanersut. Aajuku kalaallit arsartussaat atii nuitallakkiarlutik massakkut USA aamma nuitallappoq. Tassa oqaatigisinnaavara Inussivik ulluni siuliitulli inoqarluartorujussuuvoq, aappaluttunik kiatillit amerlasoorujussuupput ilumut qanoq nuanneq taamatut unammiffeqarluni. Muusarannguaq, illit misiginikuuiuk taanna landsholdimi hjemmebanerlutit? Misigivinnikuunngilara kisianni truppimut ilaanikuuvunga Islandimut. Islandi inuusuttaanut unammillarmata maani. Ja. Yes, nunarput illersornissaanut neriuppugut. Piareerpugut. Piareeqqasusi aamma ilissi. Uagut piareeqqasorujorujussuuvugut finalimut angunnissatsinnut. Ja, tassa taamaappoq, sulilluartariaqarput, fokusereerluartariaqarput, unammilluartariaqarput, taannaana kanani eqqaallatsiarlugu aamma imatut ingerlalluareerluni unammillernartumik aamma naapitseriasaarneq. Aap. Pikkorinngikkaluanut. Suu. Taanna pisinnaasarmat. Aap. Taamaattumik. Takussuarput kisianni naatsorsuutigivara arsartugut piareersimalluartut. Ja. Sungiusaasuunerit ajugaarusuttorujussuuaat tamaasa, unamminerit taamaattumik naatsorsuutigissavarput pisinnaasannguartik tamaat hjemmebanemi takutikkumaaraat, aamma isiginnaartut tusind pakatsisikkusunnanngitsorujussuupput. Suu, isiginnaartut tusindit Inussivimmi kisiannili aamma Kalaallit Nunaanni immaqa 52.000-it illersuisoralugit tunulequtigivaat. Tassa tusaasinnaasatitut Inussivik massakkut nipitoorujussuuvoq, isiginnaartut Issiavimminniit nikuikaasimapput, sumilu tamaani aappaluttut kiatillit soorlu aatsaannguaq skærmimi takuatsigit qanoq ittumik kiateqarnertugut. Takanna aamma Erik Jensen, kalaallit erfalasorput. Erfalaterujoorpaa, aappaa takusinnaanngikkigaana. Aqqalu Silassen. Aqqalu Silassen, aap. Sisimiormiut, Aqqalu Silassen tassa pania peqataavoq, Ajaja Silassen. Soorunami aamma angajoqqaavi maanga isiginnaariarput taama pisumi pingaaruteqartigisumi angitigisumillu. Tassa tassuugunnguaq unammisussat isaasussaapput. Tassa Inussivinngaasiit nuanneq. Nuanneqaaq. Woo! Qiiaammineq aallartereerpoq. Inussivik kiakkunaraluarpoq kisianni taamaakkaluartoq. Qiiaamminaqattaartarpoq. Isiginnaartut aamma qularnanngilaq misigisarsimassagaat taanna. Ja. Isernissaat utaqqiinnarpagut. Suu. Aniaalaarnikuugami massakkut. Aamma inuit pingaarutillit. Mette Frederiksenikkut kalaallit trøjerne trøjlerlutik takanna isiginnaarput Mutsikkut. Suu. Taakku ukua aamma isermata taamatut pisoqalaarnikuusoq. Alutornarpoq ukua. Ja. Misigititaarnissaa aamma Kalaallit Nunaanni taamatut. Nuannersumik oqimaatsorsiuinnarnatik tassa. Ja. Timersorneq tamanut ataqatigiissitsilertarami. Ja. Kalaallit Nunaat arsartui aakakku. Nuunu Maria siulliuvoq, Andrea, Anja Hallmann, Ajaja Silassen, Sascha Zeeb, Ane Sofiannguaq Frederiksen, Josefina Gadegaard, Aili Pedersen, Nivi Fly, Ivaluk Bjerre, Nivi Petersen, Sandra Rudberg, Rina Møller Lorentzen, Nukaaka Lyberth, Najaja Lyberth, Lisa Luup, Ivana Holm, takanna tassa Amerikamut Miunut unamminissamik piareersimarpasissorujorujussuupput, massakkullu aajuku iserput unamminermut aqutsisussat. Sumiuppamma? Cuba. Cuba. Immaqa ippassaq taakkua apuseripput. Ila. Nuu, nittaangaatsialaarami ippassaq. Alutorsarsimassapput. Suu. Yes. Massakkut Amerikamiut aamma iserput. Aamma alutornavipput nunatsinni takullugu Amerikamiut erfalasuat, meeraalluni soorlu TV-mi olympiadeqaraangat takujuartarnikuullugu nunarujussuaq Amerika, medaljerpassuarnik, kuulterpassuarnik qanoorisut. Tassa oqaatigisinnaavarput Amerika 332 millioner inoqarpoq, Kalaallit Nunaanni 57.000-iinnaalluta. Nunat inuttoorujorujussuarnut unammillerluaqattaarpugut assut kusanartumik. Juliet Taylor. 12, Sanna Wheeler. 14, Katie Timmerman. 15, Beatrice Jenkins Peters. 17, Elizabeth Hartnett. 18, Senna Beddoes. 20, Alicia Martinez. 22, Peter McNamee. 23, Serena Monroy. Henry Schultze, Elena Borsos, Julio Sainz, Taylor Damon. USA ippassaq isiginnaarparput. Imatut immikkuullariissumik taasassaqarpallaanngilagut ilaa. Målimiittuat. Suu, målimiittuat eqqaassanngikkaanni. Ikiorneqarnerusinnaasuuguni suli takutitseruissuarsinnaasutut. Naatsorsuutaagaluarpoq. Aajukulu kalaallit arsartugut ilisaritinneqarput. Aamma tusaasinnaavarsi Ilussivik nippaarissorujorujorujorujussuuvoq. Ja, arsartugut. Ja, inuiaassutsimik erinarsuutit siullerniuteqartarput, unamminerit aallartitsinnagit siulliussat Amerika, USA. Arfineq-marlunninngaanniit ingerlalerput. Paareqateriarmassuk aamma nuannerpoq. Assorujorujorujussuaq. Tassa aallartikkat uani nuissinneqarnitsinni takutilaagannguarpappiaraq erfalasorput. Tassa isiginnaartunut Inussivimmi aamma agguaanneqarnikuuvoq, taassuma pappiaqqap tunuani aamma inuiaat erinarsuutitta aallartaa allaqqavoq. Saperasi isumaqaleritsi VM-imut taanna angullata. Tassa taamaappoq. Taannaana oqaasii kingulleq arsartuulluni oqaatigineqartuni nipitunerulaartuaannartoq arsartuni aamma isiginnaartuninngaanniit. Suu. Qiiammernartuni. Assut soorlu nukissanik. Ja. Tunisisarami ilaa taamatut. Tassa nunani allanut aamma unammisartuuniaraanni imminut piumaffiginngaatsiartariaqartoq ingammik Kalaallit Nunaanni arsartartuulluni, tassami inuussutissarsiutigalugu arsartartoqanngilaq maani, Kalaallit Nunaanni, nunani allani tuulli. Erniinnaq eqqartoqqilaarsinnaassavarput unammineq immaqa takulaariarlugu qanoq ingerlassanersoq. Piareeqqarpasikkunarput. Ja. Aamma takusinnaasara malillugu allannguuteqalaarsimapput isuaniittoq talerpiata tungaani Ane Sofiannguaq aallarteqqaartussatut. Suu. Aamma aallartisikkusunnarami, Nuunu Maria aallartilluarnikuuvoq, qanni. Ja. Aamma minutserpaaluit arsarnikuuvoq målillattaarluni. Aap. Ilumut amigaatigilaarparput Ane Sofiannguaq isuaniittutsinni aamma aallartisinnissaa. Ilaana, Ane Sofiannguaq inuusuttunnguaq. Ja. Pikkorissoq ullugissaaraangami aamma unitsikkuminaatsorujussuusarpoq. Unammineq aallartippoq. Isiginnaarluarisi malinnaatitsilluakutoorumaarpugut. Måliaasiit siulleq kalaallit målerpata nippaarinnissaanut attorsuutigineqassaaq. Nappaavoq. Suu. Oh. Ai. Nivi Fly aamma aallarteqqaarsimasoq. Cornertimik tigunngitsuulaarpaa. Uuminartumik arsaq iserpoq sakkortuallaanngikkaluartumik. Arsartut pingasut, Ane Sofiannguaq, Nivi Fly aamma Sassia isersimaqqaartuupput, siuliini Anja, Andrea, Rina Møller Lorentzenilu aamma isersimaqqaartaraluarlutik. Qularnanngitsumik aamma aallartisikkusussuai Andersip, Kimmip, Jensillu. Suu, aamma maluginiagassaavoq Najaaja 22 kiisilik qeqqaniinngilaq. Arluarpallaartuarpoq Ivalu Bjerre. Ane Sofiannguup periarfissaq tigulluangaatsiarsinnaagaluarpaa. Suu. Pisani, akunnattoorfiginagu. Immaqa aamma pissangalaarsimasinnaavoq ilaa. Soorunami. Tassami. Unamminermi siuliini aallarteqqaartunut peqataasarnikuunnginnami. Aallarteqqaartuuneq aamma pissangatitsilaarsinnaasarami ingammik nutaraalaartunnguanut. Ja. Ilinniutaassapput. Suu. Tassa Josefine suliassaqarpoq, qimaangaatsiartoq angisooq. Suu. Kathleen Darling. Kiisalu aamma nummer 10, una ulluinnarni aamma. Taaka, Ivana. Taaka. Ai. Nivi taamaanna ajoraluarpoq, immaqaana aamma pissangalaartoq. Kananiuna oqaluuserinerani aamma soorunalimi aallartikkusunnarput ukua, kisianni aamma ukua aallartinnermi isersimaqqaartut aallartillugit ukua aamma eqqissinarnerulaartartoq. Kisianni aamma ajunngilaq. Ilinniutaassapput. Tassa aamma USA-miut takutitsinerat tassami. Sukalanerpaanngikkaluartoq kisianni aamma eqqaamasassaavoq ajugaareerluni isertannginnissaq. Aappassaa. Sukkasuumik saassusseriarnermi periarfissat Niviminngaanniit atorluarneqanngitsoorput. Iluatsissapput. Taamaakkaluartoq Nivi aamma kusanavimmi assigigaluarpoq. Ja. Una målinik apuukkunikku. Ja! Nej, ja, ai. Ja, ja. 3 minutsit. 4 minutsinngulersut. 1-0 USA-mut. Isissaqqaarpoq. Ja. Ai, allornerparparparparpar. Tunioraatipallak. Tassa taakkua pressernerulaarsinnaagaanni periarfissani. Sasha. Ja! Sasha Jordaning Zeeb. Minutsit sisamat, sekundillu 25 ingerlareersullu. Kusanavimmik. Apuutiinnakasut. Tassa taanna atorluassuarput USA pressernerulaartariaqarparput. Uternera sukkanerpaannginnami. Suu, taavalu sukkasuumik taamatut qummut kontra. Ja. Takullualaavippaat. Suu. Qeqqa ammasoorami. Ane Sofiannguaq. Ui, kiisami! Ane Sofiannguaq Frederiksen. Isiginnaartui aakakku anorpassui. Sisamat pingasut. Aamma assut arsartartuunikut. Kiisami utaqqisimasartik. Unamminermi suu ilaqutarpassuit takanna. 2-2. Tassa utaqqikatannaveersaarnissaq assersuinermi arriikkujuttutut misinnarsinnaasarami sivisoqqisittutullu USA-p saassussinera taamaattumik utaqqisinnaassuseq. Pingaaruteqarpoq. Ja. Ja, alimarivaat. Assersuisugut nukittukkut una normuni oqinnerpaarpasinngikkaluarpoq. Ai, silataanik. Kalaallit unamminermi siullermeerlutik siuarnissamik periarfissinneqarput. Takoriartigu. Ala. Naja, Naja, ja. Ai! Isingat. Kisianni aamma Naja taamatut qaangiillattaassaguni tassa periarfissaq takkutissaqarpoq sukkagami. Naja unamminerni isertitsinerpaanut akuusanngikkaluarluni taamaakkaluartoq iligiinni pingaaruteqartorujorujoru Iivaluk. Ja, kusanaq. Målertorlu Iivaluk Bjerre målip tunuatungaaniippoq timersornermi illersorti Kim Kielsen nikuilluni nilliarujussuartut takuara. Suu. Immaqa ataataakka kammassuarisimagaa. Assersuisugut sulilluarput assut. Tassa iparajaarnaveersaarlugit, iparajaarlugit uku aamma sanatorlugu countertinnartoq. Suu, tassa dommeri siggarnissaa aamma utaqqineqartariaqarpoq assersuisuugaanni. Ivana Holm. Ivana! Ja! Woo! 4-2. 4-2. Aamma kukkuluttulerput. Ajunngilaq, atorluarniartigit. Ai. Aalajangereeqqalaarami. Aappi, tunissalluni. Nammineq pulasinnaagaluarpoq Najaja. Nivi Fly. Nivi! Ja. Ja! Ja! Ja, ja. Torrak. Ivanaminngaanniit ikiorluarneqarluni Ivalu. Isertitami aappassaa isertillugu Kalaallit Nunaat tallimaqartippaa 5-2. Arriillingaatsiareerput USA. Suu. Aamma Kathleen Darling anillareerpoq. Kisianni taamaakkaluarpoq piareersimaffaarissapput. Ja. Arriissusaat malinnaveersaarlugu nammineq aqutsinniarsaralugu sukkassuseq sorleq atorneqassanersoq. Aappi. Ui! Kusanaq. 23 USA. Suu, tassa taanna imaattoq. Niverik pikkorikkaluarluni Rinaminngaanniit mikinerugami. Taamaattumik uku unammisaasa atorluarsinnaavaa qulaatigut imaattoq. Isertitseqattaarsoq soorlu siornaak aamma kalaallit nummer 2-nngorput. Ulloq sioqqullugu finalerfissat naapikkamik ajugaanikuupput kisianni tassani Rina ima ajoquserami. Taava finalerfimmini qulaatigut unammisaat isaatitsisorujussuupput. Tassa USA-miut ataasiakkaarlutik ilummut pulaniaqattaartorujussuupput. Ja. Assersuisut piareersimalluaannarut tassa. Tunniutipallak, tunniutipallak. Aajuna, aajuna. Nammineq. Ja. Sassi, ai. Nilliinnartumik Ane Sofiannguaq tunigaluarpaa periarfissaannertuungaatsiartoq. Minutsit 12 ingerlareerneranni 5-3 Kalaallit Nunaat siuaqqavoq. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Ja! 6-3. Ane Sofiannguaq! Ane Sofiannguaq! Tassa annerusumik USA arsartuunik nummer 10 piareersimaffiginissaa isersimasuni massakkut. Oi. Kukkulutulaartorujussuup. Isimiippusi. Ja! 7-3. Ullumikkut siulleq kukkunikuugama Josephine Biancomiinngilaq, Nørre Snydimi første divisionimi arsartarpoq. Aap. Sæsonimilu årets spillerinngorsimalluni. Kontrami, Josephine Majorami. Tulliani kontraqqissappat erinarsortariaqassuutit. Ja. Kalaallit assersuisuisa assut tigummivaat. Ja. Sulilluarput. Ja, sulilluarput. Periarfissarujussuaq. Ai. Aamma kalaallinut. Ja, pingaaruteqarpoq periarfissamik peqqissaguni Sascha tassami iluatsinnissaa tulleriit 100 procentit iluatsinngitsuulaaramigit imminut tatiginera ajoqutaassanngippat tullia isertissinnaaguniuk inuttaan aamma iluartorujussuussaaq. Kiisami takuarput målmandi anisillugu siumut. Ja! Misileraarneqarpoq. Fuck. Sascha aamma isertippaa. Tassa qujanarmi misililaaraa aamma. Suu. Siumut Sascha pingaarutilinnik arlaannik atoriasaassappat målmandi anisillugu arfineq-marluk saassussitillugit atorsinnaanerussooq. USA team timeout. One more time, you are completely out the game plan, okay? We don't change the rhythm. You play a lateral and we don't turn around the pivot. We prepare nothing. You don't change the rhythm also. It's so slow, okay? And don't use this dribbler. You have to thinking about this. And the number one is active. What you did in the defense? Start to move, please. Please. We change Sarah with Peyton. And you go back, you change with Zarina. You have to go prepare for the shoot, okay? And change the beat slow and then you change. Okay, please. Let's go, USA, let's go. USA on three, one, two, three. USA! Paasinarpoq. Assersuinermi. Piumasaqaatai. Tassa immaqa oqaluttuarilaarsinnaavatit. Ja, ukua assersuinermi eqqarsaatigalugu sukkanerusumik assersuinermi paarisatik paarilluarnissaat ipariaartaramikkit attorneqarnatik 3 meteri iluani pulasarnerat. Bakkersimaassagunikku sakkortunerusumik imaattussasut. Suu. Iluanut pulagaangata attortassagaat. Attorneqanngikkaangamik periarfissaqarluartarami. Ja, kalaallit assersuinerminni aamma allannguuteqalaarput, Anja Hallmann isertinneqarsimavoq taavalu USA-miut nummer 9 taanna angisoortaat, sakkortoortaat immikkut massakkut paarivaat. Ja, taava aamma Nivi Høy Petersen, Sandra Rudberg qeqqani assersuitinneqarput. Ei. Ja. Ja. Qummukapallalaar. Minutsit 15-it måli pingasuinnaat isernikuupput. Ivalu! Ja! Woo! Aallarluariarami. 9-3. Sukkaq. 15 minutsit ingerlareertut. Ja. Sandra qulaakkuminaalaarami. Sandra Rudberg. Aammalumi isertillugu. 10-3. 10-3. Iliuusissaaleqipput USA. Suu. Aamma unamminerit siuliit takoreerpagut taamatut sakkussaaleqillutillu saassussinermi pisut. Suu, USA-miut aatsaat ukiuni kingullerni assammik arsarneq aallunneriartoramikku takuneqarsinnaasorujussuuvoq aamma pitsaassusaat qaffasinnerpaajunngitsoq. Ja. Kisianni siuarsaalernikuupput ingammik angutit. Ja. Angutit siuarsimangaatsialereerput. Suu. Arnat kingulliulaarput ineriartornerat kisianni pissanganassaaq aamma ukiut tallimat tulleeqanneri nikeriartigisinnaaneri. Ja. Nivi! Nivi. Ai. Tassa taakku aamma ujartulaarnikuusakka silataani måleriarnerit. Anisiffiannguaq. Kisimiipputit. 11-3. Tassani ippassaq unamminerit naareermata Anisiffiannguaq anii imaat issiaqatigiilaaratsigit. Taava tassa. Najartik målingaannilikkersaaramikku soorlu utaqqikatappasilaarlutik ilaa. Ullumikkut pingasoraarikatappoq. Ja. Najaat. Aamma qularnanngitsumik arsangaatsiarsinnaavoq. Taamalu aamma eqqarsaataasinnaavoq sungiusaasuunerminngaanniit. Suu. Anisiffiannguaq. Sandra. Aniartornerani. Qa. Qa. Amigarput. Ja, Sascha Zeeb. Sascha Hjortening Zeeb. Woo! Inissereeruttorlutik aniartupallakkami. Aap. Ataqqinermut immaqa suliassani. Ataqqivallaalaartorluni. Suu, arsarnerup tassa. Yes. Ja. Alma. Ja. Kusanaq. Aamma angajoqqaavit tikinnikuupput. Suu. 13-3. 14 minutsit. Suliassartik suliaralluarpaat. Ja, ilaana. Taava una maluginiagassaavoq, massakkut isersimasut ullut siuliini tassami isersimavallaarnikuunngillat uku ataasiakkaat. Ja. Inuusuttunnguupput aamma qujanavipput isersimatinneqarneq. Ane Sofiannguaq Frederiksen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Ja. Ane Sofiannguup qeqqaniit pressertoq Nivip ikiuuppallaarnermigut periarfissikkamigit ammaassinissamut. Ane Sofiannguup taamaaliortariaqarami. Nivi, illit. Qa! Ja! Woo! Nivi Fly. Tassa Nivi Fly nummer 12-uusarnerani aamma oqaluttuassartaqarpoq, angutini ukiorpassuarni aamma nunani allani unammisartuunikoq Niels Davidsen. Nuannaartorisarsuarigamiuk. Ja. Taamaammat immaqa tassa målmandinngornikuuvoq. Takkua paarlaannerluttunukua ilaa. USA. Suu. Isumaqataavallaanngillat takunnginnakku qanoq ilerpiarnersut. Minutsini marlunni aamma USA-miunut anisitsisoqarpoq. Taava amerlanerussuteqarnermi massakkut målmandi anisimanerani amerlanerussuteqarput. Taava anipallannissaq taanna. Pingaaruteqarpoq. Ja. Taavalu aamma sassarpallaarnaveersaarnissaq. Taamaasilluni. Ai, USA. Qujanaq. Målimiittua Sofie. Gasol. Sukkanerulaartumik imaattortikkusussinnaagaluarpara. Aneqqipallallunilu amerlanerussuteqaqqilaarluni. Aappi. Kisianni ajunngilaq. Aamma una Ajaaja Silassen isertinneqarsimavoq. Aappassaannik. Tamatumuunalu isertillugu. Sophie Fasold. Sumi maannamiuna målmandiusartoq? Tysklandimi. Tysklandimi. Ja. Taava paarlatsissaa Norgemi. Taava aamma nummer 10, Butler. Aamma Tysklandimi, Bremenimi aamma. Ui, ja, kusanaq sukkaq. Tassa pisoqartariaqarpoq taama inuusutsigaluni. Assut ilum. Ja, inissarlu taama annikitsigisoq atorluarnissaa. Tassa taamaassooq. Kusanaq. Nivi. Ja. Qanoq isumaqarpit? Ersarilaarnermut sakannera, timini atoraluarpaa kisianni sakannera arsartut illersussagaanni aamma effektia taama taallugu kingunerisinnaasaa annernissamut annertuppat aamma minutsini marlunni angisinnissaa annertunerusussaammat. Suu. Takunngilara kisianni Sascha qanoq ililluni annernersoq. Soorlu aportissimarpasippoq, ungasinut ippigerpasippoq. Sandra Rudberg ippassaq arsaqataalernikuuvoq, aamma assersuinermi sulilluartorujussuuvoq. Ja, aamma pikkoriffigivaa. Assut. Aamma suli nerisarluariaruniuk massakkut Savalimmiuni misilittaalereerluni periarfissaqarluarpoq. Ilaana. Neriartortuaqqinnissamini. Angivoq aamma tassa. Ja. Ivana Meinke titarnerup killingani siulliulluni aallartikkaluarpoq kisianni sapaatip akunnerata pingasut matuma siornatigut Islandimi, ja, sungiusarnermi seeqquminik equsuutallassimagami. Taamaasilluni seeqqua pullalaaqattaarluni, imatut ajorujussuanngikkaluarpoq, tusialaartut aamma malugaarput, una siunertarinerullugu peqataaginnarniassagaluaruni ima ajortigisumik pisoqariaannaagami ajornerusumik pisoqarluni taava Ivana ukiup ataatsip tungaanut immaqa seeqquujaqqasinnaalluni. Ja, tassa illersorniarlugu tassa taanna ajornerusumik pisoqannginnissaa. Angorusullugu tassa Ivana Sandraminngaanniit taarsertinnikuuvoq. Imaluunniit Nukaaka. Naa, Sandra. Aamma! Ai! Sandra iserpoq, Ivana Meinke. Suu. Nukaaka iserpoq. Unammersuarneq suli aallartinngitsoq. Suu, uffami. Panu P. Aap, talia napigami. Aamma USA-miut nummer 11 sunerpoq. Talini anniaringaatsiarpasippaa kisianni. Julia Taylor anigallarpoq. Ingerlaannarlu ambulancit aggersarneqarput. Aamma ajorpasikkami. Napisimannginniartussaq. Tassa aamma Canadarmiut una unammisioqqullugu unammisut. Kissassernermini målimiittuat equsoorami unammineq naammassimmat aamma ambulanceni ilaalluni nakorsiarpoq. Assut unammersuarneq aaqqissuulluagaavoq ambulance tassa taama piareeqqatigiipput. Aamma eqqissisimanarpoq assut. Ja, aamma nalinginnaasumik nunani allaniikkaangatta, nakorsiaraangatta akiliisinneqartaraluarpugut soorlu. Kisianni una peqqissaqarfik suleqatigalugu una unammersuarneq ingerlanneqarpoq taamaasilluni akiliisariaqarnatik uku tikittut aamma. Aap. Aamma kusanarpoq taamatut. Suu, aalajangerneq. Assut. Kusanaq, Nivi inissilluaqqaaq måli. Nivimut aamma una pingaarutilerujussuuvoq iserluarneq, ila unammineq siuliini marluk uku Rina annerpaartarujussuarnik isersimasuunikuuvoq arsarluni, Nivi sivikitsuaqqamik isersimanikuuvoq. Ja. Naja isertinneqaqqippoq qeqqani aqutsisutut. Ivalu. Amerlanerussuteqarneq atorluanngitsoorpoq. Suu, aamma nalinginnaasumik Ivalu isuaniinneq ajorami. Bakkiusarami. Ai. Ja, sapangikkamiuk. Suu, attorneqanngilaq. Naammassinnikuupput. Anja Heilmann. Anja Heilmann, ja! Ai! Ai! Isumaqarpunga iluaniippoq. Nakasua. Nuannaangajaaq. Ja. 14-4, minutsit 26 ingerlareerput. Måli isertut sisamaannaat, kusanaq. Kusanaq. Tussaaleqeqaat. Suu. Tussaaleqipput. Aamma arnartagut målinik qulinik siuaqqagaluarlutik qasuuminngillat. Ja. Suli tassa ingerlalluartorujussuupput, piumassuseqartorujussuullutik. Kalaallit Nunaat team timeout. Det er lige, Pierre. Rigtig, rigtig flot hernede defensivt. Vi har Sasha Anso tilbage på fløjene. Ayaya er højre bak i begge ender. Sandra, stregspiller. JP, Ejli dækker op sammen med Sandra. Du løber stadigvæk kontraen. Bare løb den op, ligesom vi plejer at gøre. Ellers så bytter du med Najaya, som kommer ind. Når vi ikke har skiftet med Najaya, så dækker vi 5-1 hernede defensivt. Første aftale. Sandra starter op under toeren. Du kommer lidt over. Returbold til JP. Returbold til JP på venstre bak. Minusbevægelse, og så duel eller skud til dig. Returbold til dig. Duel eller skud. Ja. Er du med på det? Kom så, piger. Vi skal godt til pause her. Kalaallit timeouteraangamik sungiusaasuata pikkoriffigisarpaa konstruktiv, tassa imaappoq iliuusissat suut suna sussuugut, qanoq detaljenngorlugit. Ja, ila. Ja, paasinartorujussuuvoq. Paasinartorujussuarnik arsartuminik ilitsersuuserpoq. Imaassuusi, imaassuusi, ugguunaarusi imanna imatut. Pikkoriffigivaa Andersip ippassaq aamma pingaarutilinnik aalajangiilluartorujussuunikuuvoq unamminerup naligiiffiunerani. Pikkoreqaaq misilittagartusiartornera liigani sungiusaasoqataaneq. Ersarissorujussuuvoq. Suu, aallartinnerani una eqqartullatsiagaara imaattoq. Kalaallit Nunaanni nunamut allanut unammisartuuniaraanni. Imminut piumaffiginissaq annertoorujussuuvoq. Assaa. Kathleen Darling. Qamutileqaa. Ja, kiisami. Imaat. Tassami. Tapersersorteqarluarnissaq angerlarsimaffimmi pingaaruteqartorujussuuvoq, tiimerpassuit atorneqartarput taavalu aamma saniatigut ilinniartuusimanngikkaanni, fuldtids tassa imaappoq imaat. Piffissaq tamaat sulisuut soorlu taava nunani allani takukkajuttarparput professionaliusut klubbini akissarsiorlutik assammik arsartartuusut. Taakkua immaqa pitsaanerujorujorujussuarnik atugassaqartitaasarput. Uagut nunatsinni soorlu imaakkajunnerusarpugut feriassagut atorlugu ilaanni aningaasanik annaasaqarluta, pilliuteqartarluta. Ja. Piumassuseq annertuumik pigisariaqarpoq, Kalaallit Nunaannagu, Kalaallit Nunaarmiuulluni nunani allani unammisartuni peqataanissaq. Aamma pingaaruteqartorujussuusarpoq disciplin, sungiusarnissamut aamma naapeqatigiinnermut sungiusarnermilu. Ja, Sascha Zeeb. Sungiusarnerni naapeqatigiinnernilu aamma 100 procentimik ilaanni 100 procent sinnerlugu, takutitsisarnissaq piumassusermik. Tassa piumassuseqarluarneq tunniusimaneq aallaaviukkajuttarpoq soorlu, soorunami aamma pikkorissuseq nunani allani sungiusaasut arsartussaminnik toqqaasarnerat. Uku arsartut imminnut arsaqatigiilluartorujussuusut ullut siuliini takuagut, ataqatigiittorujorujussuupput, tassa taanna aamma sakkussaq pingaaruteqartorujussuaq håndboldimi kinaluunniit kisimiilluni ajugaasinnaannginnami. Ja. Iligiittut ataqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq, suleqatigiinneq, tassa aamma taanna nukiugami angisoorujussuaq. Ukua takutitsilluartorujussuupput aamma taamaappasipput soorlu ippassaq Cubamut ajugaareernermini ilitik, uani massakkut baanimeeqataanngitsut, taartissamaataanngitsut tassa ajutoortoqassagaluarpat, ima taartissamaataasut isernissaminut ornillugit, misigitillugit uani atini ilaanngikkaluarlutik holdimut peqataanerat. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Kalaallit qasseraaleqaat, 16. 16-5. 16-5. 30 sekundiinnanngorpoq. Så, Ane Sofiannguup isertitaa sisamassaat. 16-5. Ja, taamaasilluta unamminerup immikkoortua siulleq Kalaallit Nunaat USA-lu naammassivoq, kalaallit 16-eraaqqallutik siuaqqapput, USA-rmiut tallimaraaginnaqqasut. Unammineq aallarteqqeriarpat, aallarteqqileriarpat maanngaanniit malinnaatitseqqissuugut. Tamatta assigiinngitsunik qingapeqarpugut timersornissamut. Timersornissarlu ingerlatiinnarnissaanut. Soorunami ajugaalluni nuannertuaannarpoq. Kisianni inuiaqatigiit mikisunngaanneerpugut. Immitsinnut nalunngilagut. Immitsinnullu alapernaattarluta. Inuit ataatsimoortarput. Tapersersorneqarnerput malugisarparput. Pingaartumik pisariaqaleraangat. Neruttuaannarpugut isiginnaartusi. Ataatsimoortuaannassasoq ila. Sukataarsinnaaniassaatta. Tamaviaarluta. Qujamusulluta. Aap, tassa mumipput kalaallit USA-mut namminerminni. Kalaallillu siuaqqallualaavipput 16-eraaqqallutik USA tallimaqaannartut, Musa, minutsit siulliit immaqa sisamat aallartinnerlulaaraluarput imminnut nassaariniaqqaalaarlutik, ja, kalaallit kisianni taassuma kingorna ajunngivissumik ingerlallutik. Yes, taamaappoq uku peqqutaaqataasinnaapput pingasut nutaat aallarteqqaarneri kisianni aamma immaqa takoreernikuullunga unammisassaq aamma aallartinnissamut utaqqikatalaarneq peqqutaaqataasinnaavoq. Kisianni qujanartumik sivikitsuinnaavoq taamatut atornera, taava sinnera ajunngilluinnartumik ingerlappaat. Assersuinermi eqqumalluarput, tallimaqartiinnarpaat, kontraqattaarput, amerlanerit isereerput. Taamaattumik isumaqarpunga første halvleg tamaat isigalugu ajunngilluinnartumik ingerlakkaat. Aamma soorlu soorunami muminnermi eqqartugassaqarput aaqqitassaaqqat kisianni isigisarput malillugu ernumanartoqarpasinngilaq immikkoortup aappaa. Ja, ernumanartoqarpasinngilaq, aamma pingaarnerpaannginnarpoq arsartut tamarmik misigissasut arsarluarlutik. Naak immaqa arsarnerlukkaluartut kiveqqilaarlugit qanorluunniit siuaqqatigigaluaruni, tassa tulliinut piareersalaarneq qanorluunniit assammik arsarnermi immaqami aamma timersuutini allani pinngitsoorsinnaanngilarput ajornartorsiuteqalaarnissaq piffissami aalajangersimasumi. Tassa taakkua minnerpaaffissaminiitinnissaat unamminerni aamma tulliini sunniuteqarsinnaasarmata. Tassa soorlu oqarputit aallaqqaammut nutaat pingasut unamminerni siullerni marlunni sanilliullugu isersimaqqaarput. Taakku aamma malugisakka malillugit immikkoortut siullermi uku sinaaniittut Ane Sofinnguaq Frederiksen aammalu Sascha Hjortning Zeeb ajunngivissumik taakku periarfissat inissaqarluarami sinaani Amerikkarmiut malunnarami qeqqata tungaanut assersorniarlugu isorliit ammaallugit isumaqatigiissimarpasipput. Yes, taamaappasippoq imaluunniit arriippallaamik assersuinerput taannaluara kisianni Ane Sofinnguaq periarfissaqarpoq sukkasuumik saassussinissaminut taakku takutereerpai, isuaninngaanniit isertitsinissaminut aamma taakkua takutereerpai. Aamma qujanarpoq kisipajaami isuaniittunik suli aallartivinnikuunnginnami aamma pingasuugamik isuani talerperlermiittut. Aappaani Sascha piffissami aalajangersimasumi unammillernartitaqalaarnikuuvoq, tulleriiaat annaalaarnikuuai, målmandi aamma pikkorippoq. Kisianni qujanartumik aamma qaangerpai. Tassa taakkuupput arsartut aamma inuusunnerit misilittagaqarujussuanngitsut aamma massakkut ilinniutissarpassuarnik pisussaassapput. Qanormi Anders Friis Kimmo Petersenilu oqaaseqassappat muminnermi tamaviaat måli amerlanerpaat imaluunniit eqqissisimaniarsarissappat anden halvleg ajoqusertoqarnersaarlutik to pointit naammagissavaat. Ja, tassa naatsorsuutigilluinnarpara eqqarsaqqissaarneq taanna qarasaaniissasoq aamma Andersikkut Kimmikkut Jensillu. Unammineq taamaakkaluartoq naligiiffiunngikkaluartoq aamma eqqarsarluarsinnaaneq, 60 minutsit tamaat takutitsisinnaaneq, angerlarsimaffimmi unamminermiuna aamma isertut takutilaarlugit aamma taamatut arsarsinnaavugut, ima takuteqqilaarlugu nukittunerujussuuvugut, paarlatsissagut ima aamma nukittutigipput, suaraarpassuupput aamma qarasaanittussat sungiusaasuunerit. Kisianni aamma qularinngilara misilillattaassasoq, siumuusassi misilillatsiarpaa, kiisami takuarput, nalunngilara sungiusangaatsiarnikuugaat, iluatsippaat. Tassa taakkuussapput annikitsunnguit malugineqarpiarneq ajortut misilipallalaarlugit imaanngitsoq misileqattaaginnaavillugit. Aamma uku Amerikkarmiut paarlakaajaatileramik malunnarput appangaatsiarput piginnaasaat, aamma utoqqatserneqaraluarporluunniit oqassalluni ilai immaqaluunniit tassami. Ukununnga allanut holdinut ilanngussinnaasimanngikkalerupput aallarterlaajorpasipput ataasiakkaat Amerikamiut. Yes, tassa siusingaatsiartumiipput fasimi imatut taamatut oqarluaannagit aallarterlaatut isasereerlugu pissuseqariasaartarput aamma taamaappoq suna tamarmi aallarterlaajalluni misilittagaqarpiarani 20-nik ukioqarluni 1200 saavanni angerlarsimasuni unammilluni aamma taamaannassooq. Neriuppunga ukiuni tulliuttuni aamma ineriartorluarumaartut aamma pisariaqartippagut unammilleqatigiinneq suli ineriartoqqissagutta arsartugut unammillerluarneqassappata aamma arsartugut aamma iliuuseqaqqittariaqarput nunanut allanut imminnut misilittariarneri qanoq qaffasitsigisumik inississinnaapput tassa tamakkuararsuupput aamma eqqarsaatigineqarsinnaasut. Tassami immaqa una naammassippat takorloorsinnaavara Amerikamiut immaqa nalileeriarlutik angutitamittulli immaqa Europaminngaanniit taakku ullumi eqqaariikkatit dobbelt statsborgerskabeqartunik arlalinnik immaqa nutaanik imaattornissaat, aallernissaat. Tassami periusissiaq naluara qanoq imaqarnersoq USA assammik arsartartut eqqarsaatigalugu arnartaai aamma eqqarsaatigalugit. Kisianni eqqarsaqqittariaqassapput massakkut uunga killipput taava qanoq iliussappat ukiut tallimat 28 tungaanut suunuku taava aqqutaani anguniagassaassasut. Pissanganassaaq taava iliuusissaq ukiut marluk qaangiuppata qanoq inissisimappat arsartut sorliit ilaaqqippat sorliit ilaajunnaareerpat suaarpassuit taakkua paasisussaassavagut ukiut marluk qaangiuppata anguniulloqaqqilerpat. Suu, tassa pissanganartorujussuuvoq ullut ukiuni tulliuttuni angutitamittulli qummuinnaq ingerlariasaassanersoq tassami taama oqartaraarput angutitaat taamaannikut immaqa uaniluunniit Amerikamiut arnartaat immaqa kinguariarsimasutulluunniit maannamut nalilertariaqarpoq. Ja, tassa kinguariarsimanngikkunik nunat allat siuariarnerusimapput. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq kisianni angutitaasa USA immaqa una qaangipajaarnikuuaa første fase. Tassa immaqa fase tullianut ingerlaannaq pinikuupput unammisartut allanik pikkorissunik peqaleriasaarnikuugamik. Kisianni una naqqanerpiaq aallartitarneqarneq qarpasissimavoq arnat unammisartullu 11-it 12-it USA-miiginnarput. Taanna eqqartorneqangaatsiarsinnaavoq sumiinnerat taavalu sumut killissinnaanerat, killeqarnera. Pissanganarpoq immikkoortup aappaanut kalaallit qanoq taarseraatigisinnaaneraat immaqa naluara pilersaarutaareernersoq. Ukua soorlu isersimaqqaartut eqqaasatit isumaqatigeereersimanersut immikkoortut siullermik isersimaannavilleriarlutik mumereerpata allat aamma immikkoortup aappaani isersimaannarlutik. Ja, naa eqqoriakannersinnaavara nalugaluarlugu qanoq pilersaarutaarnersoq immikkoortup aappaanut. Soorlu Ane Sofiannguaq periarfissinneqarsinnaaguni una 60 minutsiluunniit isersimaffigalugu immaqaluunniit 50 minutsi. Aamma iluassuaq Ane Sofiannguamut, Nunu Maria aallartilluarnikuuvoq, Annia isersimallattaarpoq silataani. Taamaattumik arsartut ataasiakkaat nalilersortariaqassuaat sorliit isersimaqqissappat, sorliit sipaarnerulaassavagut, Sandrakkut immaqa minutserpaalunni massakkut pisinnaagunik Ivana Holm immaqa aamma pausernerulaarluni. Tassa. Periarfissarpassuaqarpoq sungiusaasunut kisianni apeqqutaaginnarpoq sorleq toqqassaneraa. Pissanganarpoq malinnaaffiginissaat takusinnaavugut kalaallit arsartuit isereernikuupput Amerikami aamma isilersut takusinnaavugut taamaattumik maanngaanniit studiaminngaanniit unamminermut malinnaasunut mikrofoni nuutseqqissavarput unamminerlu naammasseriarpat maanngaanniit aamma ilanngutassiiqqikkumaarluta. Yes, Inussivimmiit piareeqqippugut. Unammipput kalaallit aappaluttunik kiatillit unammillugit USA tungujortunik kiatillit. Muminnermi kalaallit 16-eraarlutik siuaqqapput USA-rmiut tallimaraaginnartut. Tassa uani kalaallit ajugaagunik aamma qularnanngilaq. Sapaatiuppat ajugaaniittuinnissamut tassa angunnissaat. Ja. Qulakkiissaaq. Siumutassi misilittarlugu aallartilereerpaa. Andersip aamma. Ajunngilaq. Pingaarutilinnik atulertariaannaavoq ulluni tulliini. Tassa una unammineq aamma tamakkuninnga sungiusarsimasanik misileraanermut atorluarsinnaagamikku. Ja. Målini aqqanilinnik massakkumut siuaqqapput. Ai. Suleqatiginngitsoq una Ivalu utaqqilluinnartoorami paarsaminik. Ane Sofiannguaq. Ai. Sakkortulaakkasikkaluarpoq. Ja. USA-mi aamma angisoortaat anigallarsimavoq. Taava normu 18-imik kiatilik isertinneqarsimalluni. Ajunngivissumik finteraluarpoq. Ja. Nummer 20 USA-mi iserteriarnera pitsaavallaannginnami. Ivalu, ja, paarineqartigigaluaqaluni. Sukkupineq populariataarpoq taamaasilluni kalaallit 17-eraartillugit 17-6. Kusanaq. Ja. Tassa imatut annertunerusumik arsartunik allannguuteqanngilaq Anders Friis Kim O. Petersenillu toqqagaat. Immikkoortup aappaata aallartinnerani. Najai aamma eqqortumik iliorpoq una titarneq killinganiittut tunuarterfigilluinnarlugu. Aamma! Ai! Ane Sofiannguaq. Napingajavippaluppaa måli. Sennerutaa. Ajunngilaq, tullia isertiinnarumaarpaa. Ja. Suu, tassa imaattoq. Panamerikkartarallarmata Panamerikami taama aamma uani holdit pitsaasut akornanni soorlu USA-kkutulli aamma holdeqartaramik ilimini tassami iligiinni allaninngaanniit piginnaasaat appasinnerungaatsiartut. Ja. Eqqaamavara uagut peqataasarallaratta Colombiarmiut aamma tassa imaattoq. Kusanaq! Ai, kusanaruttortoq. Tassa imaattoq. Ivalu Bjerrekkut Sandra Ruth Pederilu maani Nuummi Nuummi peroriartoqatigiinnikuupput imminnullu assut ilisarisimalluarlutik. Torravimmik Ivalup Sandra tunigaluarpaa. Ukiorpaaluit klubbeqatigiinnikuunngikkaluarlutik. Suu, suli aamma imminut suli eqqaamapput ilaa. Ujarsimanngillat. Oh. Yes, pilersaarutaareersimassaaq Andreakkut arsarpallaannginnissaat. Suu. Aqagu ima, aqagu unammisoqassanngilaq. Ja. Tallimanngorpat aamma kalaalleqeerput, arfininngorpat aatsaat imaattumut. Ja, Mexicomut. Mexicomut unammisussaallutik. Ja. Qiimassaalaarpoq Andrea. Tassa målini aqqanilinnik siuaqqaneq taavalu uku USA-miut sukkanerpaajunngitsut teknikkikkut pikkorinnerpaajunngitsut unammillugit ulorianalaarsinnaasarami immaqa aamma qanoq qasuallannissaa ilaa. Ja, malittuulernissaa. Malittuulernissaa. Kisianni assersuisut suli sulilluaqaat assut. Koldit USA-mi timersuutini allani soorlu pikkoriffigisaat timersuutit basketballi allallu kolditimi ingerlanneqartartut massakkut håndboldi aamma eqqunneqarnikuuvoq piffinni assigiinngitsuni inerisaatitut pissanganarpoq aamma arlaatigut. Sandra, aja. USA-miut massakkut. Aha. Ja. Iluani assersuisimasutut nalilerpaa straffemik kinguneqartussanngorlugu. Ja, ajoraluartumik tassami teknikkikkut uani suli utertitsisarsinnaannginnatta takunngitsuukkagut takoqqinnissaannut periarfissaqarnata. Sasha Hjorteling Zeeb. Ai. Atuarluarpaa. Suu, atuarluarpaa. Mållinjittuata. Sanna Wheeler. Tassa Norgemi, HBK-mi ulluinnarni unammisartuuvoq. Immaqaana Cecilia Ligaangarup ilitsersuutilaarsimagaa ilaa. Taamaappoq. Naa. Naa, uumminartorujussuarmik isingajaavikkaluarpoq. Aamma. Naa, Nivi taamaammat ajoraluarputit. Immaqaana pissangalaartoq. Suli. Tassa GM-ini ima nunatsinni pissartanngorniunnermi Nivi taamatut tuniseriartarnera tamatsiit tassamik 100 procentingajammi iluatsittuaannartaraluarput. Ja. Uani unamminermi immaqa pingajussaanngikkunik sisamassaat taamatut tunniussinerluttoortoq takuarput. Tassa suli siumukassaq isiginnaartut maluginiarunikku tassa målimiittorput anisillugu. Stregimi ataatsimik ilaqqilluta arfineq-marluulluta saassussilluta. Ui! Ja. Kusanaq. Sasha Hjorteling Zeeb straffemik isertinngitsuukkani. Immaqa eqqaallaataa kusanavimmi isertippaa. Eqqoriassagukkut assinga ingerlateqqissappassuit Josefinamut vippernissaa eqqoriarpara. Aap. Oqaqqaarpunga. Taava eqquuppat kaagillissuutit. Naamik. Naamik, ajorsarpata. Aap. Kaagillissuunga kalaallit. Aap. Aamma susooruna arnilisoq immaqa. Ikiortittariaqarpoq taamaasilluni Najaaja saassussinermi peqataasinnaajunnaassaaq. Neriuppunga ajugassussanngitsoq sukkununa. Kiinakkut. Suu, aportippasikkami soorluuna aattoq. Tassa. Dommerbordimi taasartagaanni allagartannguit ilineqarpoq. Saassussinermi pingasuni Najaaja isersimasinnaajunnaarami. Tassa inatsit taamaappoq massakkut kinguneqartitsisumik ikiorneqarsimagaanni, behandling ikiorneqarsimagaanni saassussinerit pingasut ilaasinnaajunnaartarput. Tassa taannaavoq inatsit allannguinermi kinguarsaanerit pinaveersaartinniarlugit annertuusaarnerit pinaveersaartinniarlugit suliaasimasoq. Kisianni 2 minutsertitsisoqarsimasuuppat? Ila. Ja, 2 minutsertitsisoqarsimasuuppat taamaasilluni Najaaja isersimaannarsinnaassaagaluarpoq. Suu, aappi. Yes, ippassaq studiami kanani pulaartoqarnitsinni nunani allani unammisartuusimasut Laila Skytte aamma Sofia Lyberth Danielsen imaat pulaartorilaarnerini tassa taanna imaat unamminermi unitsitsiniaaneq aamma ilinniarnikuullugu 99-imi eqqartorpaa taamanikkut inatsisit taakku piunngillat tassa imaappoq taamanikkut ilinniarnikuuarput anneruit Ilitit imernissaminnik piffissaqarniassammata annerpianngikkaluaruilluunniit annerujussuartuusaassuutit. Arsarneq unitsinneqarniassammat. Kalaallit time out. Godt, vi går lige tilbage i 6 mod 6. Prøv at, piger, vi skal lige have fokus tilbage nu. Fokus på banen, fokus på spillet herinde. Vi har Sasha Nunu inde. Vi har Ayaya på højre bak. Vi har Ejli begge veje her. Vi har JP, og vi har Nugaga inde i forsvaret. Hvis Ayaya kan, nej, du løber begge veje. Hvis I kan nå det, så bytter I Ejli ind i midten, så Nugaga dækker venstre to, og Ejli og JP ind i midten. Nu kan vi spille isolering til Ayaya. Isolering. Returbolde med minusbevægelser. Og vi kan få lidt skytter her med lidt krydsspil til Ejli eller til JP. Du starter lige ind i midten de første par gange. Og første angreb, der kan vi bare returbold til Ayaya med minusbevægelse fra Nugaga. Suu, arsarneq tukatseqqagami, taamaattumik sungiusaasuata tassa piumasarivaa unammineq unikkallassasoq, iluarsiissutissanillu aamma eqqartuiffigivai arsartuni. Tassa iluarpoq eqeersimaartumik taamatut sungiusaasuuneq iliuuseqapallannera. Suu. Soorlumi siuaqqagaluarpoq kisianni unamminersinnera eqqarsartuarluni ingerlatitallu ingerlannissai tassa taakkuupput. Taava saassussinermi Ayaya kisimiitillugu inummiit inummut saassussinerit ingerlannissaat taanna ujartorneqassaaq. Suu. Aana. Nunu Maria Lukassen, ai, aamma aatsaat iserami. Neriunniarta Najajap qingaa napisimassanngitsoq, aakanna, ambulancit taakkua, Najaja aavaat. Holdiminut iligiinnut pingaaruteqartorujorujorujussuuvoq Najaja. Imaattoq. Isertitsinerpaajuni ajoraluarpoq kisianni assersuisuni aammalu isertitsiniarnermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Nukaaka Lyberth! Aalisartammaak, aalisartuariarluni målinut apuullugu kalaallit nitteneraartippai. Isertitani siulleq uani unamminermi isertillugu. 19-6. Kisitsinngitsooramik. Ja. USA-miut tunissutisipput. Aamma ajunngilaq. Ikinngutinnersut pilaarniartigit. Ja. Ai. Aallaqqaataaniitarlugu. Ja. Unamminermi aqutsisuusoq. Maa uummataa ekstramik kasuallappoq. Tangalaaramiliuna. Imaallaat paasivarput aamma eqeersimaarluartoq. Oj. USA-miut tulleriiaarilaalerput. Suu, aamma soorlu massakkut baanimi isersimasut siulliullutik isersimasartuunngillat. Aamma malunniutaalaartarami ilaatigut tamakkua. Ai! Kusanavimmigaas qaangiigaluarpoq. Assut USA målimiittuat iserluarpoq nummer 12. Ja. Tassuunatigut nersualaagassaapput uku målimiittuit marluk isersimaqqaartartut kiisalu aamma paarlattaa. Sungiussisimalluarpasipput aamma klubbi ulluinnarni aamma avatangiisigissaarsimassapput. Suu. Aajuna, Nunu Maria. Sukkaq. Ai, qaa! Ja! Ja! Taava. Nuka Kaliberth. Dansk system ateqarpoq utertitsineq. 20-8. Neriuppunga annerusumik. Ja, ja, ja. Annersimassanngitsoq. Suu. Peerittuusulluni tulliini ulapissutigilaavittussaassavaa taamaassappat. Suu. Takussuarput. Kisianni soorlumi avatimigit imatut annerunanngilaq, qingaat nalaani passuppasippaat imaattoq. Aanaarpasikkami qingamigut. Kisianni qingaat napisimassagaluarpat. Immaqami arsarsinnaatitaassooq immikkut illersuummik atortulerneqarsinnaassuugut. Nukaaka isertuataavippoq. Nukaaka Lyberth isertitami pingajussaa isertillugu kalaallit 21-aartippaat USA-miut arfineq-pingasoraaginnartut. 21-8. Ullumikkut ambulance ulapilaarput pingasoriarluta tassa nakorsiaassilerput. Ja. Neriunniartalu. Ja, ja. Kusanaq. Nunu Maria. Ja. Assut taakanngaanniit pissillartavippoq. Isiginnaartut aamma assut uummaaripput, nuann. Ja. Taama siuaqqatigigaluarput. Suu. Tapersersorlugillu. Periaramik. Kalaallit. Ai, ala. Qeqqanut. Qaa. Ja! Aili Pedersen. Woo! Tassa Aili aamma ukiorpassuarni, tassami ukiualunni, assammik arsaqataanikuunngilaq tuimigut ajornartorsiuteqarnikuugami soorlu suliaritippormaa ilaa. Imaluunniit eqqaamanngilara kisianni. Eqqaamanngilara. Isungaatsiartumi sungiusarnikuuaa nukkassarlunilu. Suu, taava massakkut peqataaqqilerpoq tassa. Meeraallunili inuusuttuaraallunilu unammersuarnerni isertitsinerpaanut akuujuaannarnikuuvoq sakkortulluni angilluni nukittugami. Taamatut aamma piumassuseqarluarnini ulluni uteqqinnera nuannerpoq, anniaat qaangerniarsaralugu nammineq iliuuseqarluni. Iluanaasoornikoq. Aj, aj, aj. Inussani ulikkaarpoq. Nunu. Ja. Allaat uanga takuara. Ja. Qinnuteqatit nassarsimavat. Ersinngitsut atigakkit. Kisianni tassa kusanaq kukkulalaaqattaaraluarput kisianni inuusuttut aamma imaallaat misigillualaavippaat, iseqqaartartutit ilaginagit aamma arsarluarsinnaallutik. Ja. Kusanaq assersuineq. Piumassuseq kusanaq. Ai. Tunniunnerlulaalaaramiuk. Nivip Nunu Mariamut riagaa kusanavikkaluarpoq. Neriuuteqarfigerusumik Kathleen Dahlin periarfissaminik silataani mooriarluarsinnaagaluarpoq. Aamma nukittuffigisamik ilarigaluarpaat tassa nummer 9 USA-minngaanniit. Ajaajap Lulu Maria. Lulu Mariamoorsinnaagaluarpaa inissaqarluaraluarpoq. Ja. Kisianni aamma USA. Time out. Ariane, it was better now. You have to understand, okay? Play more with the ball faster, this side, okay? Ariane, you stay. They will play with two pivots, okay? Katie, you are the left. Sarina in the middle. Ashley, Sarah. Right wing. Yeah. In the, okay? So, you will stay here. Yeah. And you're easy. Yeah. Okay, easy. And then we will turn around the pivot. Okay? And run back. Good? Okay, come on. Here you go. USA, one, two, three. USA! Oqaasii tusaarpianngilakka. Kisianni sukkanerulaartumik soorlumi arsarnissaannik piumaffigerpalukkai. Taavalu isumaqatigiissut taktik-tavleerannguamut titartarpasippaa. Takusinnaanngisarput. Ajunngivikkaluarpoq USA-miut tunioraannerat stregi tigulluarsimasuuguniuk periarfissarujussuusimassagaluarpoq. Ivalu, kusanaq! Ja. Ivalu Bjerge. Ippassaq aqqaamatitaaqattaarluta pissangarujussuartitaagatta ullumikkut eqqissiivilluta nuannisarujoorpugut. Ja. Ingerlatiinnaruk Nilip siussaqqaarpaa. Isersimasut suliassat suliararujoorpaat. Suu. Ja. Piffissaqalaarnikuuvugut timeoutitariaqarluta kisianni suliassatik taakkua eqqumaffigiinnartussaassavaat. Suu. Massakkut isersimasuusut Aili eqqaassanngikkaanni tassa immaqa siunissami tassa taakku tigusisussat inuusuttunnguit. Ja. Suli 25-liineqanngillat gennemsnitsi tassami. Ja. Akuaqatigiissillugu ukiua appasingaatsiarpoq. Ja. Sunaaffa aamma USA-miut taamaasisinnaavaat. Ja. Kusanaq. Minutsit quliinnanngortut, 24-9. Inussivik nipi. Statsminister Danmarkimi Mette Frederiksen tassa isiginnaartut akornanniittoq eqqaavat. Ja. Aakanna. Aammalu Savalimmiuni. Suu. Alutorsarsimassapput. Ja. Ai, uuminartumik qiasunngunartumik iserpoq. Ja. Sakkortuallaanngitsumik. Tassa arsaq una sakkortuallaanngitsumik iseraangat taama oqartoortartumik qiasunngunartoq taamaakkulanngikkaluarpoq. Ala, sakkortugaluaq. Inissillualaarsimasuuguniuk isersimassagaluarpoq. Aamma. Ai. 11-24. Suu, Nivi assersuisuni navigilaarpai, aamma pisariaqarami sinittuulaaramik. Ja. Taqqamaarnerulaariarlutik periarfissat takkutissaqqaarput. Suu. Isumaqatigiissutit ingerlallualaarlugit. Naa. Ja! Ja, kusanaq. Ja. Nuunu Maria Lukassen. Nuunu Maria! Minutsit arfineq-marluinnanngornerini. Måli 14-it. Ja, assersuilluarpoq. Suu. Aili. Sulilluarpoq. Tassa Aili qeqqaniillaqqeqigami aamma assersuisuni. Ai! Straffe. Straffe. Naamik. Tigulluannginnami ala. Ja. Nukaaka Lyberth meeraanermini inuusuttuaraanerminilu silataani arsartartuugaluarpoq. Taava aatsaat inersimasuni ikaarsaarnermini titarnerup killinganut omskolerpoq, tassa nuutinneqarpoq. Ajunngivissumik aamma taanna inissisimaffiup nutaaq tiguaa. Ja. Nukittugami uterillunilu assut. Ja, aamma assersuilluartartuugami. Tassa taanna nukittuffiginerpaavaa assimmi arsaarnerup pisinnaasaani Nukaakap assersuineq. Suu. Taavalu massakkut ineriartorluarluni aamma nunani allani massakkut ineriartorusaariarami unamminerpaaluillu pisalereerlugit titarnerup killinganiittartunngornikuuvoq. Suu. Aamma eqqaamasarpara, tassami inuusuttut tapersersorniarlugit museuminitsiugallaratta unammisarnikuugatsigit ilaatigut piumagaangata. Uteriittoq assut ajugaarusuttartoq ajugaaniallaqqissoq. Tassa. Taanna aamma pigigaanni qanorsuaq angorusutaqaraanni anguniaraannilu tassa anguneqarsinnaavoq. Ja. Ala. Eqqumiikkajaarsuarmi. Attorami. Assorneqarmat una arsaq eqqumiikkajaamik. Arriikkajaarsuarmi ilaanni isertitseriartarami Nivimut målimiittunut sumut. Akunnattoortitilaarpasittarpit ilaa. Ja. Minutsit sisamat kingulliit. Ja. Naammassilluariarunikkit. Aqagu arsartoqassanngilaq, arsaq tamarmi friissapput. Aqaguagulu pisarnertitut tallimani aallakaatitsinni aallartissavarput. siulliullutik unammiumaarput. Aamma allattorsimaffiutiga tammaannarpara. Kisianni tassa kalaallit arfininngorpat Mexicomut arfineq-pingasunut unnuk unammisussaapput. Nummer 10, USA. Tallimanngorpat unammineq siulleq USA Mexico. Unnukkullu arfineq-pingasunut Canada Cuba. Suu. Pissanganarsinnaasoq. Aamma aalajangiisooqataasinnaasoq. Suu. Angunnissaanut. Tassa pointitigut naligeeriataartoqassappat, soorlu Cuba unamminissani tallimanngorpat ajugaasinnaagunarpoq, taava arfininngorpat Canadamut ajugaariataarluni. Pissanganarseriataannaavoq ila. Ja, finalissat. Ja. Tallimanngorpat Cuba Canadamut ajugaasinnaagunarpoq. Taavalu aap. Arfininngorpat USA-mut. Suu. Kisianni taava tassa tallimanngorpat Canada ajugaaguni. Mexico qanormaa. Taava tassa apeqqutaalissuaq Mexico suliassani suliarissanerai qanorlu annertutigisumik. Siggajaartuarpoq. Ui! Tassami isorpoq. Ala, isorpoq. Ja, kusanaq. Petersen. Ujartuttattaanikuusarput silataaninngaanniit. Ilumut. Kusananaavillugu. Neriuppunga, ilumut neriuppunga imminut tatiginerulaalissasoq. Ja, nalunngilara qanoq kakkatsigisoq. Ja, timeout, USA. Hey, hey, hey. Okay. Sarah, here. Okay. One and two. Yeah, so, okay. Peyton, here. Number 2, here. Okay. So we will do this moving, okay? Here. Ashley, you will come hard here between the number 2, okay? Katie, attack here, okay? You have be ready also. You will have the both pivot, okay? In the both side. If they don't come, you shoot. If not, you give the ball for here. Hey, you can do it. Okay, go. Come on, come on, come on. Good. Good, good block. Go with the pivot now, okay? Go. USA, one, two, three. USA! Tassa tavlini atorpalunnermik, okay, you go, okay. Ja. Imatut qanoq oqaaseqatigiinneq ilaa oqalunnginnami kinasussavak, sussuugut imaattoq. Ja. Paasinngitsuulaarparput. Aamma soorlumi naammassinissamut. Naammassillualaarlugu nalunngilarput kinguaqqalluta. Suu. Taamaapajaarsinnaavaa aamma. Ja, kalaallit 56.000-iinnarnik innuttallit USA-miut 300 millionit sinnerlugu inulinnut ajugaagaluttualerput. Kusanaq, Angusaq. 1 minut 20 sekund qaangiuppat unammineq naammassissaaq. Ai, ai, ai! Juu, ai! Ai, ai, illuanut nuutsikkusunnalaaraluarpoq. Talerpiulluni taakani inissisimalluni eqarnernerulaartarami. Tassa Inussivimmi isiginnaar tamaavimmik issiavimminit nikuillutik. Nunu Maria Lukassen. Woo! Kusanaq! Kakkaak! Kaa illersuisugut. Nuan. Ja. Sanaammassiin taqqisaaginnarpoq. Naa. Fire, tre, to, en. Tassalu kalaallit 56.000-inngorneq innuttallit, 332 millionit innuttaassusilinnut USA-mut ajugaapput, 27-raarlutik, USA-miut 12-raartut. Uani orninnannguaq unamminermi unammilluarnerpaat toqqaasoqassooq. Malinnaaffigilaassavagut taakku. Taakkua pereeriarpata studiami Finni Muusalu naliliiumaarput. Kalaallit pilluaritsi, finalimut annguppusi. Kusanaq. Imaluunniit imatut oqarama kalaallit pilluarta. Aakakkua Mette Frederiksen aamma qallunaat statsministeriat Mette Frederiksen aamma nunatsinni naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede arsarluarnerpaat tunisisussaallugit piareeqqapput. USA-mi tassa målimiittuat iserluaqigami arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq aamma inissaminiilluarput, takussuarput nunatsinni arsarluarnerpaat ullumikkut kina toqqarneqassanersoq, tassa ippassaq. Ivalu Bjerre aamma arsarluaqigami takutitsilluartorujorujussuuvoq. Saassussinermi aammalu assersuinermi aamma inissaminiipput. Taamatut arsarluarnerpaat toqqagaanissaa. Maanngaanniit ullumikkut qujavugut, tallimanngorpat aallakaatitseqqikkumaarpugut unammisunik, reklame pereeriarpata studiaminngaanniit Finni Muusalu. Tillimmateqarpunga. Uku pinerullugit soorlu meeqqagut uigalu ulluinnaat allannguuteqarpallaannginnerussammata. Soorlumi atagooq napparsimalissagaluaruma ernumanartumik katsorsarneqartariaqartumik nunani allani imaluunniit Danmarkimi. Taava aamma ilagisinnaaniassagaminnga immaqaluunniit aamma akiligassatigut artukkerneqannginnerussagatta. Soorlumi atagooq illorput paariinnarsinnaallugu immaqaluunniit aamma biilit. Tamatta assigiinngitsunik tunngaveqarpugut timersornissamut. Timersornissarlu ingerlatiinnarnissaanut. Soorunami ajugaalluni nuannertuaannarpoq. Kisianni inuiaqatigiit mikisuminngaanneerpugut. Immitsinnut nalunngilagut. Immitsinnullu alapernaattarluta. Inuit ataatsimoortarput. Tapersersorneqarnerput malugisarparput. Pingaartumik pisariaqaleraangat. Naluttuaannarpugut isiginnaartusi. Ataatsimoortuaannassasullu. Sukataarsinnaaniassaatta. Tamaviaarluta. Qujamasulluta. Ja, tassa ullut pingajussaanni unammiffiusumi ullumikkut pingasunngornermi unammineq kingulleq naammasseqqammerpoq, tassa kalaallit oqartariaqarpugut ajugaallungaarput USA-mut, tassa 27-erarput, USA 12-eriinnartut, målini 15-inik ajugaavugut. Anna aamma qularutissaarpasinngilaq, aamma oqarsinnaavoq eqqissiviillutik ingerlappaat immikkoortup aappaa. Tassa taamaappoq, minutsit siulliit allaalaariarluni kisianni sinneri ajunngitsorujussuarmik arsarpaat ingerlaterujoorlugu qularnaatsumik. Isersimasussat isersimatippaat, sivisungaatsiartumik isersimasussat isersimapput. Aamma ajunngilaq sungiusaasut tassa taakkua aalajangigassarivaat aamma paasinarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga unammineq tamaat isigalugu ajunngitsorujussuarmik naammassigaat taamaasillutillu aamma målerparujussuarnik ajugaavaat. USA iliuusissaaneqalingaatsiarpoq. Aamma timeoutinik tusaaneqarsinnaavoq iluamik sakkussanik takkussuinngitsut aammalu iliuuseqarujussuanngitsut. Tassa aamma assammi arsarnermi uku unamminerit nalunngereerlugu ajugaasussaalluni ajornarnerpaasarput. Apeqqutaaginnartartoq måli qassit ajugaanissaq ila taamaattumik aamma sapernartuaannarpoq ajugaarujorujussuarnissaq. Ja, tassa taamaappoq. Aamma unammineq ingerlatillugu sakkortussusaa qaffassinnaasarpoq, apparsinnaasarpoq, apeqqutaalluni qanoq ingerlasoqarnersoq uani takuarput appangaatsiarpoq, aamma taamaattumik målerpassuarnik ajugaagaluartut aamma qaangerujussuanngilaa målerparparujussuit kalaallit. Tassa taamaattarpoq unamminerit naligiinngiffiunngikkaangamik aamma unammisap sukkassusaanut ilannguttoorneq takkussinnaasarpoq taavalu aamma kukkuluttortunik pisitsisinnaasarluni. Suu, tassa oqarsinnaavunga uku kalaallit isersimatitaat nammaginartorujussuupput ajunngitsorujussuarmik takutitsipput aamma immaqa minutsissatik taamaalillutik angummatsippaat taama oqarsinnaavugut. Tassa taama oqarsinnaavugut Nivi aamma unammineq tamakkeriaramiuk fly målimiittuulluni taamaattumik minutserpassuit aamma imaattorpaat aamma kukkuneqalaarpoq soorunalimi, aallarteqqaarpoq kiisami aamma takutitserusunneq ilaalaarsimassooq taamaasilluni aamma kukkunerneq naleqalaarpoq kisianni qujanartumik unamminermut imatut sunniuteqanngillat, tullissaanimut iluaqutaajumaarput taakkua minutserpassuit. Taava uani unamminermi kalaallini unammilluarnerpaatut Ivalu Piava toqqarneqarpoq. Aamma ippassartuulli imatut isaatitsorujussuanngilaq kisianni ippassoorlu Najaja tunioraalluni assersuilluarluni aamma taanna peqqinneqarunarpoq ullumikkut. Ja, tassa taanna akiliutaarpasippoq aamma arsarluartut amerlagamik. Taamaasilluni nalunarsinnaalluni taava aamma suut imaattorneqassanersut. Isiginiarneqassanersut aamma nalunarsinnaasarluni. Kisianni Ivalu arsarluarpoq, fløjimiippoq, silataaniippoq, assersuilluarpoq aamma ajunngilaq. Suu. Aamma unamminerup naligiinngiffiunera isiginnaartunik malunnarpoq ippassartuut nipeqarujussuanngilaq Inussivik inoqartorujussuulaarluni aamma tassa unamminerup, qanoq oqassaanga kalaallit pavaniinnerat Amerikkarmiullu samaniinnerat tassuunakkut ersilaarunarpoq. Ja, erserpoq aamma. Kisianni taamaakkaluartoq isumaqarpunga Inussivik ulikkaarnera nuannertoq. Nipeqarfissaminni nipeqarput. Unammineq naallugu nipeqarfissaminni nipeqarput. Aamma kusanarpoq taamatut aamma tapersersuineq takutillugu. Taamaattumik taama siuaqqatigigaluartulluunniit målit tamarmik aamma nuannaarutigineqartarput. Kusanarpoq aamma taakkua qanorluunniit siuaqqatigigaluaraat atorfissaqartippagut. Taama angerlaruni unammineq takoqqilaarunikku takoqqilaarlugit qanoq qisuariartoqartarnersut aamma taakkua qarasamut pulatilaarlugit, aaqqilaarlugit iluaqutaasarput. Taamaalilluta tassa oqarsinnaavugut kalaallit finalimut sapaatiuppat angutereerput, tassa amigaatigivaat arfininngorpat unammineq kingulleq Mexicomut. Aqagu unamminerit, aqagu unammisoqassanngilaq qasuersaarfiussaammat, taava tallimanngorpat USA Mexico taavalu Canada Cuba. Pissanganangaatsiartussat tassa taakku tullinnguukkallarput, unammineq siulleq ullumikkut immaqa uagutsinnut tupaallannalaartumik Canada ajugaanikuugami. Pissanganarsiussaavoq taanna Canada Cuba. Ja, tassa taamaappoq. Aqagu freeriarunik tallimanngorpat taakku unamminissani uagut isiginnaartuusugut malinnaasugut oqaluttuusugullu. Taanna arsarluartussaassuarput aamma kisilluarnerussagatsigu qanoq inissisimasoqarnersoq, taamaasilluta aamma siumut misissuillualaarnerusinnaalluta suut sinaariaasinnaanersut. Pissanganarpoq. Taava pulaartoqalaassaagut maannamut kalaallit sungiusaasut ikiortaat maanga aggerpoq. Kalaallini sungiusaasup ikiortaa Kipu Petersen, pilluaritsi ajugaarujussuarnissinni. Qujanaq. Aammalu finalimut angunnissinni. Yes. Tassa alloriarneq siulleq finale angunissaa anguarsi. Immaqa oqarsinnaavugut qujanartumik sipaarsinnaallusi unamminerni tamani maannamut, tamaasa arsartusi atorluarpasi, soorlu ullumikkut Nivi Fly målini 60 minutserpoq. Iluatsaat taamatut sungiusaasuulluni maannamut taamatut ingerlalluni. Tassa taamaappoq, arsartut tamarmik aamma piareersarluarnikuunera malunnarpoq. Taavalu piumassuseqarlutik iserlutik nammineq aamma takutitserusullutik isertarneq ajunngillat. Tassa ilissi taanna soorlu oqartunga finalimut angutereerpusi, pissanganarsiallapput ullumikkut Mexicop ajorsarfigimikku Canada taamaalilluni pissanganarsilluni kikkut finaleqatigisaat ajugaasimasaagunik Mexico tassa qularnaat aamma qularnarunnaarpajaartussaagaluarpoq taakkuusussaasoq. Pissanganassaaq aamma ilissiulluni kikkorpiaat sapaatiupput unammissanerisi. Tassa aamma, ja, pissangatigivarput kisianni suli iluamik uku kisitsisit misissunngilagut aamma ullumikkumut unamminissamut piareersarnerit ingerlannikuugatsigit taavalu nammineq una 2 pointi nammineq aanissaa tassami piareersarfiginikuullutigu. Taava uku allat qanoq inissinneri, qanoq inissippata kisianni Mexicokkut taannartaa nalunngikkaluarparput ajugaagunik qulakkeerinneqataasussaasut. Tassa aqagu holdit tamarmik freertussaapput ilissilu maannakkut aamma holdi ataatsip freertartussaammat tallimanngorpat freertussaallusi, ullut marluk freelerpusi aamma iluaqutaassaaq taamatut freelaarnissaq. Ja, tassa iluaqutigilaassavarput kisianni ullut tulleriit freernissaq immaqa unammisartuulluni aamma qanoq uggornalaarsimassooq, ulloq ataasiinnaq immaqa ullut arlaanni nikingasumik freerfeqarsimasugatta allaanerulaarsimassagaluarpoq. Suu, tassa ullumi eqqaavarput unammillernartoqarsinnaasoq iluaraluarluni immaqa timimut tamarsuaq freerluni. Ja. Suummita pilersaarutigivisi freernissami? Assigiinngitsunik pilersaaruteqarpugut, fitnessimiilaartussaavugut, hallimut sungiusartussaavugut, immaqa aamma naluttarfimmiilaarnissaq aamma periarfissaavoq. Hallimi angerlareeriarutta sungiusaasoqatigiit eqqartueqatigissaagut, inissikkannereeraluarpoq kisianni sorliit pisariaqartinneqarnerunersoq apeqqutaallutik inissiumaarpugut. Pissanganassooq aamma ullut tulliit taakku malinnaaffiginissaat tullinnguupput, tassa arfininngorpat Mexicomut nalunaaqutaq arfineq-pingasunuusoraara aamma. Taakkua isiginnaareernikuuasi aamma takunikuullugit arsarluarujussuarsinnaasut aammalu ullumikkut aamma taanna immaqa video piareersaatitit, unamminerit aamma videotai misissussavisi. Tassa unammisassagut tassa ullormiit ullormut piareersarfigisarpagut, tulliit tassa Mexicokkut unammissamaalerutsigit videonik aamma piareersarneq ingerlakkumaarpagut. Hallimilu assigiinngitsunik ammaariaatsinik forsvarimilu inisseriaatsinik misilittaalluni. Tassa tamassi Hotel Hans Egedemi najugaqarpusi, aappaatigullu ilissiulluni Nuummiut ippinnalaassooq angerlarsimaluni. Tassa taamaappoq kisianni iluaqutigeqaarput immitsinnut orneriaannaalluta arlaannik susoqassappat ataatsimooriaannaalluta eqqartueqatigeeriaannaalluta nereqatigiinnerit allallu pisartut tamarmik ataatsimut ingerlateriaannaallugit iluarpoq. Soorunami ippinnalaaraluarpoq angerlarsimaffimmi taamatut. Ja. Ja, tassa illoqarfigisamik taamatut allamik ineqarluni. Aamma holditut ataatsimoornermut immaqa misiginarsuuvoq allamiiginnarlunilu sooq hjemmebaneraluarluni. Tassa taamaappoq. Arnat ataqatigiilluaqaat, aamma assigiinngitsunik nammineq sammisaqaqatigiittarami hotelimiikkaluarlutilluunniit ataatsimut sammisaqartarpugut nuannisartaqaagut aamma. Qujanarsuaq Kimmo Petersen, pilluaqqigitsilu. Qujanaq. Angusaqarnissinni. Qujanaq. Tulliuttuni qasuersaarluarisi arfininngorpat qilanaarpugut aamma. Yes, uagullu. Qujanaq. Tassa oqaloqatigeerparput kalaallit sungiusaasut ikiortaa Kim O. Petersen. Tassa Musa Kimmip eqqaavaa uani unamminermi taakku 2 pointit aanissaat siunertaralugit imaattornikuullugu aamma angulluarpaat ajornartorsiutitaqanngitsumik. Yes, taamaappoq aamma oqariartuutaa ersarippoq una eqqarsaatigalugu ullormiit ullormut. Ullorpassuit siumut qiviarsimanani kisianni suliassat tulleriiaarlugit ingerlaterujoornissaat, tassa taakkuupput aamma oqariartuutigisaat. Aamma eqqortuusoraara sungiusaasutut taamaaliorneq, finale eqqarsaatigilernaggu soorunalimi iluarpoq kisianni aamma tullia suliassap aallartereernissaa aqaguminngaanniit tassa Mexico suliarisussaassuaat piareersarfigalugu, timertik piareersarlugu, eqqarsartaasaa piareersarlugu. Aamma taanna ullumikkut eqqaariigarput uggornarsinnaanera taanna ullut tulleriit ingerlalluarnerup nalaani pausernissaq. Ja, tassa taamaappoq. Taamaalaarsinnaagami arsartuulluni ingammik utaqqikatannartuulaarsinnaagami kisianni iluaqutigissavaat neriuppunga aamma taamaasillutik arfininngorpat piareerumaarput. Maannakkut pulaartoqalaassaagut aamma. Og vi har nu besøg af turneringsudvalgets præsident, kan man sige, Kurt Lauritsen, NSCHC's turneringsudvalg. Dagens resultater, Kurt, med en sejr til Mexico på, nej, Canada på 32-25 over Mexico, og så Grønland, USA 27-12. Det giver jo en, at en af finalisterne nu er fundet. Ja, man kan sige, at Grønland er i hvert fald sikker på finalen. Det kan så være lidt spændende, hvem vi skal møde. Lige nu der har Canada jo 4 point, og hvis Cuba, som jo ikke er usandsynlig, kan slå Canada og USA, så ender de med 4. Og hvis Mexico også kan slå USA, så ender de også med 4. Og i det, så er der jo tre hold med 4 point, så er det målscorerne, og der står Canada jo bedst i forhold til Mexico med plus 7 i forhold til 6. Så Grønland kan jo komme i en situation, hvor de, når de skal møde Mexico i den sidste kamp, egentlig kan have en fordel af at tabe eller sætte point til. Ja. Så hvad er det så? Er det målscoren i alle kampene, eller er det målscoren i de indbyrdes kampe? Det er målscoren i indbyrdes kampe først. Ja. Først pointene selvfølgelig, og så målscorerne. Ja, ja, selvfølgelig. Og så er det højeste plus målscore i de indbyrdes kampe. Ja. Og det må man så sige, at det har åbnet Canadas sejr dør på klem for i hvert fald Cuba. Ja, så man kan sige, Cuba og Canada bliver jo nøglekampe for begge hold. Cuba kan ikke tåle at tabe, og det kan, hvis Canada får point, så er de jo, kan man sige, sikre på. Ja, fordi hvis Mexico havde vundet i dag, så havde Cuba ikke, Så har de ikke haft en chance. Så det, man sige, Cuba spiller jo også, synes jeg, godt i går, så det er jo en spændende hold at følge. Ja, så det bliver nogle spændende kampe. Der er jo hviledag i morgen, og så er der kampe på fredag og lørdag, og så placeringskampe. Ja, altså 1 og 2 møder i finalen, og 3 og 4 i bronze. Jeg må så sige, nu ved jeg ikke, hvor alvorligt det er med skaden, den grønlandske spiller fik, men vi har haft tre, kan man sige, alvorlige skader i dag. Det er lidt ærgerligt, men det er jo det, der sker. Ja, det er en farlig sport. Det kan det være. Ja. Indtil nu er der jo spillet en del kampe, Kurt. Hvordan fra NACHC side, altså selvfølgelig nævnte du lige skaderne, men hvad synes I om arrangementet indtil videre, eller turneringen? Det har været meget, meget godt arrangeret, synes jeg. Det har været det bedste, vi har været til det. Og det er ikke fordi, jeg har farvebriller på, men standarden de andre steder og faciliteterne de andre steder er slet ikke på niveau med det her. Ja. Og efter hviledagen, som sagt, så er der fire gruppekampe mere, og så er det så, altså hvis finalepladserne var afgjort, så var der jo ikke ret meget spænding tilbage, men på håndboldfansens vegne er det jo måske godt, at der trods alt er nogle spændende kampe, der betyder noget, i stedet for at de var afgjort. Ja, det er jo lidt ærgerligt, kan man sige. For spændingens skyld, så er det godt for turneringen. Og for Grønlands skyld er det selvfølgelig godt, at vi er sikre. Ja. Også rent tilskuermæssigt har der jo været fuld hus alle dage. Det må også være godt for forbundet, at der er så stor interesse. Ja, men det er det, og det er også godt for holdet. Altså, man kan jo se, at holdet får godt støtte af tilskuerne, og det kan man sige, er sådan en ekstra hjælp til dem, når de trænger til det, ikke? Vi glæder os til efter hviledagen med de kommende kampe på fredag, så når det begynder at snærpe til med den anden finaleplads, skal vi nok invitere dig herop igen for at få det officielle på plads. I er velkommen. Ja. Tak. Tusind tak. Musa, tassa Kurt Lauritsenip NACHC-mi unammersuarnermut immikkoortup siulittaasua tassa oqarpoq ullumikkut Canadap ajugaaniarta kingorna Mexico periarfissaqalerpoq holdit pingasut 4 pointersinnaanerannik uani arfininngorpat taanna ammarpasippoq. Ja, tassa taanna aamma eqqartulaarinngarput taassuma Kurtip NACHC sinnerlugu qanoq pisoqarsinnaaneranik eqqartuilaarpoq, taamaattumik pissanganassaaq tallimanngorpat unammineq. Tassa taanna aalajangiisussaassooq sinneranut qanoq inissisimasoqarneranik, eqqortorlu isaasalerlugu ajugaappat suli aamma kisitsinerit suli ingerlanneqalersinnaassapput målertat. Pointigut naligeeriarunik målertat taava qanoq inissisimaneri. Taakkua pissanganarput aamma Cuba arsarnerluartoq arsarluarlaareertorlu halvleg ataaseq eqqarsaatigalugu tallimanngorpat qanoq pissanersut pissanganarput aamma. Neriuppunga tigulluassanngikkaa taanna periarfissaq, Isak kalaallit saaninngaanniit. Kisianni aamma unammillerluarnerit ilagisinnaavaat Cuba Kalaallit Nunaat aamma taanna assammik arsarnerup isaaninngaanniit aamma taanna aamma orniginarsinnaavoq. Naggataani ajugaagutta naammapput. Tassa taamaakkami. Soorlu aamma eqqaavaa maannamut NACHC-minngaanniit unammersuarnerit naammagisimaartorujussuuaat, allanigooq unammersuartitsisarnerni naleqqiullugu pitsaassuseq qaffasissorujussuaq maani aaqqissuussami uani atuuppoq. Tassa taamaappoq aamma unammiffiinnaanngitsoq kisianni aamma ineqarneq, nerisaqarneq, sorpassuit, sungiusartarfiit, assigiinngitsorpassuit tamapajaat immaqa isigalugu aamma taanna oqariartuutigereerpaat nalinginnaasuminngaanniit qaffasinnerni atugassarissaartitaapput unammiat, nunani allani assigiinngitsuni ilaalaarnikuuvunga misilittalaarnikuuara Mexicokkunni assigisaanilu Puerto Ricomi. Tassani aamma allaanerusarpoq aaqqissuussaq aamma nunamiit nunamut assigiinneq ajorpoq qanoq ingerlariuseqarnerani. Kisianni kattuffiup ataani NACHC ataani maleruagassaqarpoq taakku malinneqartuaannarput kisianni qaffasissusaat assigiinneq ajorluni. Tassalu una aaqqissuussaq NACHC-nngornerata Pan Amip kingorna siulliulluni aaqqissuussaq una siunissaq eqqarsaatigalugu soorluuna taamatut ingerlaannassappat una sapaatip akunnera ingerlalluarluni aaqqissuussap, soorlu takorloorsinnaagavit neriuutigalugulu siunissami aamma unamminerit allat angutit imaluunniit aamma inuusuttut anguniunnerit aamma maani nunatsinni ingerlassinnaanerat. Tassa taannami neriutaavoq aamma qanillerivissoq aalajangiunnagu immaqa soorlu paarlakaajaattariarmata nunat aalajangipajaareerlugu qaqugu periarfissaasinnaava naggataanilu immaqa qanilliartortillugu aatsaat aalajangivilluni ilumut tamaaniissanersoq. Aningaasarpassuarnik aamma naleqarsinnaasarput taamaasilluni aamma ajornalaarsinnaagaluartoq maaniinneq neriuutiginnartarpoq, ukiorpassuit utaqqinani angutit misiginikuuvagut arnat massakkut misigivagut inuusuttut misigisinnaagunikku qaquguugaluarnerput aamma allaalaassaaq. Kisianni sinnattuupput aamma neriuutaapput kisianni aamma piviusoq isigisariaqarpoq aningaasanik naleqarpoq. Ja. Taamatut immaqa aamma siumut ukiut arlallit, soorlu ullumi Christian Heilmann oqaloqatiginerani taanna siumut ukiorpaaluit takorluuisinnaaneq aammalu anguniagaqarsinnaaneq siunniussinnaagaanni taamatut anguniarlugu aamma immaqa anguneqarsinnaapput. Yes, taamaappoq aamma sanilliutissagaanni unammersuarnerit assigiinngitsut ingerlasartut soorlu AVG. Naluneq ajorparput Kalaallit Nunaat qaqugu tulliussanersoq. Taamaattumik taamaappajaartumik pilersaarusiorsinnaappat NACHC kattuffik. Aamma kattuffinnut imaluunniit nunanut assigiinngitsunut pilersaarusiorsinnaanerit nalunngipajaareerlugu ukiut marluk qaangiuppata uaniissuugut taava aamma nalunngipajaarissuaq aaqqissuussaq qanoq angitigivaa aningaasartuutit qanoq annertutigippat. Taakkua qanillattorsinnaagaanni ajornaallisarlugu nunanut aningaasassarsiornermut assigisaanullu aamma iluassagaluarpoq. Pissanganarpoq aamma tamakku siunissami malinnaaffiginissaat. Taamaalilluta ullumikkut juunip arfineq-aappaani unamminerit malinnaaffigisagut tamaanga naammassivagut. Aqagu soorlu oqaatigereerput unammisoqassanngilaq, qasuersaarfiuvoq. Taava tallimanngorpat juunip qulingiluaani nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut USA Mexico malinnaaffigeqqissavarput. Ullumi tassani unammineq siullermi taavalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Aatsaannguaq eqqaareerikkat pissanganartoq semifinalepajaaq Canada Cuba aamma malinnaaffigiumaarlugu pissangalluta qilanaarlutalu malinnaaqqissaagut. Ullumikkut qujanaq, neriuppugut malinnaalluarsimassasusi. Sapinngilagut sassalerutta. Qununngilagut arsalerutta. Qimalluta unammilerutta. Kalaallit Nunarput sinnerlugu. Suminnarluta ilisimavarput. Ilunngarluta angorusoqarput. Tamattaalluta siunniutarput. Unammisunut akussalluta. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Tarneq aamma anersaarsukkappat timini ilungersorluni. Nukinnik pilersitsilissaaq unitsinneqassanani. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Nå, kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Tja. Jo, ansvarligt, altså. Ja, hvad vil det egentlig sige at investere ansvarligt? Ansvarlig investering handler grundlæggende om at forholde sig til tre ting og forbedre dem. Et, miljøet. For eksempel at få virksomhederne til at udlede mindre CO2. Stop svineri med spildevand. Eller hold op med at dumpe affald. To, sociale forhold. Det kunne være at afskaffe børnearbejde, sikre ordentlig løn og sørge for gode arbejdsvilkår. Tre, selskabsledelse. Her kan det handle om at bekæmpe korruption, bestikkelse og den slags. Eller arbejde for flere kvinder i bestyrelser. Du har lige set tre karikerede eksempler på adfærd, der strider mod danske og internationale normer og god virksomhedsledelse. Ingen virksomheder er perfekte. Derfor handler ansvarlig investering om at anerkende, at virksomheder kan stå over for små eller store udfordringer inden for miljø, social ansvarlighed og ledelse. Og som investor i Sparinvest er du med til at påvirke virksomheder af både ind- og udland til at skabe et godt afkast og gøre verden til et bedre sted. Så synes du også, ansvarlig investering lyder som en god ting? Valget er dit. Hvad siger I? Kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Ja. Selvfølgelig vil vi det. Tænk ansvarligt, når du investerer. Det gør Sparinvest. Vi tror på, at vi kan påvirke virksomhederne til at tackle deres udfordringer og se muligheder, og sammen skabe et bedre afkast og gøre en forskel. Vi går ind for åbenhed og gennemsigtighed i vores arbejde med ansvarlig investering, så du kan se, hvordan det stemmer overens med netop dine værdier. Problemerne er ikke løst i morgen, men over årene kan vi påvirke udviklingen i en mere bæredygtig retning. Sparinvest. Afkast, gennemsigtighed, værdier. Tamatta assigiinngitsunik tunngaveqarpugut timersornissamut. Timersornissaat ingerlatiinnarnissaanut. Soorunami ajugaalluni nuannertuaannarpoq. Kisianni inuiaqatigiit mikisunngaanneerpugut. Immitsinnut nalunngilagut. Immitsinnullu alapernaattarluta. Inuit ataatsimoortarput. Tapersersorneqarnerput malugisarparput. Pingaartumik pisariaqaleraangat. Naluttuaannarpugut isiginnaartusi. Ataatsimoortuaannassaasusilu. Sukataarsinnaaniassaatta. Tamaviaarluta. Qujamasulluta.